Malɛ, malɛ, duɔr ciɛ na nɛnɛ. Nɛnɛ ni nambär. Malɛ. Malɛ, malɛ. Malɛ, ciɛ na. Ciɛ na, ciɛ kɛ bä kä na bä. Ciɛ kɛ na. Nɛnɛ ni nambär na. Malɛ, malɛ, nyakuɔr, malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, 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 ciɛ malɛ, malɛ, yɛn Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ mi di̱i̱t, malɛ mi gɔaa. Ɛn a malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, ɛn malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ yɛn Nuäri diaal, kä malɛ yɛn i̱ diaal ti ciɛ guic ti ciɛn bä kuɛn i̱ ciötkun. Ɛn a malɛ, Yɛn 10 people ti te guamɛ ti cɛ yɛ lar malɛ. Malɛ mi gɔaa, malɛ mi di̱i̱t. Ɛn nyimandun buk kä Rebecca Nyirkeriek. Ɛn canɛ but kɛ mal, canɛ ba kɛ mal, canɛ thiaŋ kɛ mal. Kɔn Nuɛri diaal around the world. Malɛ mi gɔaa ruacɛ mɛ kuɛɛnɛ mɛ ciɛn kuɛn kɛ Nuɛri diaal. Kuɛɛnɛ jɛ kɛ gaat tin cɔal i̱ gaat Nathir. Jɛn kuɛɛnɛ jɛ kɛ jam. Nɛy ti cɔal i̱ gaat Gua̱a̱ŋ kɛn gaat Jiök. Kɛn nɛy ti ruacɛ kɛ kui̱diɛn. Yɔ bia päl kä jɔwdä di̱ŋ di̱ŋ ɔ cɛ kɔc. Kɔn ni lät kɛ wäär pa ɛrɛ jiɛc tɔ̱ɔ̱cä. Bia päl kä ni ɛn ta̱a̱m dä bä cɛ kuɛ̈ɛ̈k kɛ ɣöö ca tuaal ɛ ruëdi. But la ran a lar lat ni mi tɔt. I̱ yɔ bä wä luɔc lɛ mi di̱i̱t. Ɛn ti latdä latdä kɛ kɛ ji̱ dhɔaara tin cɔal i̱ gaat Jiök diaal kɛnɛ gaat Gua̱a̱ŋ kɛnɛ ti ruacä kɛ mi cieŋ tëëk raan dhɔaara dɔ̱diɛn bä mathin. Ba ɣöö tëëk kɛ riet ti ŋuan ti cä guic kɛ media ti bä loc ti bä ruac jɔɔdiɛn. Ani yɛn nyiri diaal ti cä nɛn te ɛn guamɛ kɛ yɛn nyiri dhɔaara kä Calgary, malɛ, malɛ yɛn diaal, malɛ mɛrɛ, malɛ Nyalul, malɛ, malɛ mi gɔaa yɛn diaal. Cɛ gɔaa bä kuɔ kä ruacdä mɛ latdä. Ruac in nhiam ɛn bä kɔn lat. Bä ruac kɛ Governor Malakal. Min gat Nathir, min ci ben kä Nathir. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruac rɛy riɛn ikɛ tin cɛ lat. Nhɔakä jɛ bä. Ko̱o̱ŋ gua̱a̱ mɛ canɛ ben thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱ la duɔl kɔn thi̱n. Mi tëëkɛ mi go̱o̱ri bi lat. Biɛ bɛ lat gua̱a̱ mɛ. Governor Duɔl Rut. Ci bi cɔl i̱ Dollar. Bi cɔl i̱ Duɔl Rut kɛ ciöt in daap kɛ ji̱. Ruacni ti ri la ruacni kɔ la yɛn ka guic. Ruac mɛ bä lat i̱ wëë kä ji̱. An ta̱a̱ kɛ question ni ti bi thiec kɛ kɛ. Mi cieŋ cikɛ bi luɔcä. Bä yi go̱r bi thiec. Kɛ ɣöö ruacni tin la yɛn ka lat. Sometime la yɛn a bä cia hyper. Bi raan rɔɔdɛ ben ŋa̱c kɛ riet. Ti dɔ̱ŋ cikɛ bia thuɔ̱k. Päth buɔl bä ruac kɛ ji̱ ciɛn a bä lar in ɣöö nyin ku diaal in ci lat i̱ jiäk kɛn diaal, but min ci lar cɛ riet ku diaal ja jiäk. Mi nhiam bä ji̱ thiec kɛ ɣöö raan mi dap kɛ ji̱. Ala dhɔrun dap kɛ ji̱ thi̱n. Ɛn a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tëë ram la dhɔr yɛn lo̱k. Dhɔr guur kiɛ dhɔr in ca mɔ dap thi̱n. Ɛ kɛn dhɔr da̱ŋ rɛw rɛy tɛ̈kädu. Kɛ mi ci ɣöth dhɔr guur bi ɣöö dhɔr in dap kɛ muɔth thi̱n. Dhɔr da̱ŋ rɛw ti la gɔw kɛ rɛy tɛ̈kädu. Ti ci jaa nhɔk yi ɛn ɣöö tëëkɛ mi dee tuɔɔk mi dee kɛ jäk. Ala question dee min bi thiec kɛ jɛ. Thiec ji̱ kɛ ruac in ci lat. Bä kulɛ ben kä kɔn ji̱ Nathir tɔ kɔ. Ji̱n ciɛ kui̱c in ɣöö nɛnɛ mi nhiam. Kaŋ col ɣöö cɛ wä kuäärä kɛ thiäŋ män. Mëë ci ben dhɔran kä Nathir. Cɛ lɔth cɛ kɛ bul mana rɛɛ kä kuany lual thɔni jäli thin jäli wi̱i̱ muɔ̱n. Nɛni ti ca näk kɛ kaŋ col. Ani cɛ tëë nɛy ti ci luɔrä kän kɛ thuɔ̱k kän diaal. A jɛn a kulɛ lar nɛnɛ ani ciën ŋäc diɛŋ a luɔrä number mi ciɛn ɛmɛ mɛ kulɛ luɔr ni ɣöö dɔ̱ŋ bi na ben jek cikɛ thuɔ̱k. Kiɛ luɔr ni ɣöö bi na jek cikɛ jiɛn. Ɛ question ni nhiam. Question ni rɛwdɛ. Ji̱n ciɛ lar ci Gaa Gua̱a̱ŋ ci kɛ cɔl, ci kɛ thur wɛt. Ciɛ lar ji̱n, ɛ ji̱n gat Gaaguaŋ. Mi dap kɛ rɛy Gaaguaŋ kä thärɛw. Tëëkɛ wut mi ci cɔl. Ciɛ jiök ŋäc yɛn a gɔaa. Ni mëë kua piith rɛydun. Piith kɔn kɛɛl. Mi cɛ duɔl lar. La ba thuɔ̱k. A yɛn Gaaguaŋ. Mi wä yɛn ka̱a̱ŋ makan. Wä yɛn i̱ ja wi̱i̱ kä thärɛw. Dhɔr Gaaguaŋ bä dup kɛɛliw. Ala ni tin bi kään thi̱n. Bikɛ wä ni ro̱l buny. Riet ɛmɔ ja̱ jɛ gɔaa ni ji̱n gat Gaaguaŋ mi dap kɛ rɛy Gaaguaŋ gat dämaar. Mi laarɛ dhɔr in dap kä ji̱ thi̱n. I̱ dee rɛy dup amäni gaat. Mi ciɛ ku dup. Kɛ kuäär la nyuɔ̱ny ŋäni thokdun ciɛ dam la lar kɛ ko̱mɛ dan cäŋ nuäärä la thok tëë ni ti la nyuɔ̱k kɛ thokdiɛn kɛ ri̱ŋ ba thok ran cuɔ̱ny ni. Ba yuɔth jɔk. Kɛ kuäär la nyuɔk kɔn ni thokdun kɛ jɛ mɔ. Dhɔr Gaaguaŋ mi ciɛ ku däk run ma gaat kɛ cikɛ näk ma gaat kɛ ma kɔk. Mi ci thuɔk kuäär di wi̱ny wuni. Ɛ kuɛth ciɛn dämɛ dee thiec ji̱. Dhɔr Gaaguaŋ mi ci kɛ ku näk ma gaat kɛ a ma kɔk kɛ. Mi ci kuäär ku thuɔk. Diri ku lo̱ nyuuni kä ci kac kac in ɣöö nɛnɛ. Mi cä ben ciɛ lar ciɛ läŋä mi cä ben kä yɛ. Kä cɛ thil ram mi ciɛ luɔr kä ka̱n a nhɔk. I̱ ba kuäär ba luɔc thäl pa. Mi kuuc jɛ lar ɛn ɣöö bi dhɔr Gaaguaŋ bi ɛ dup bɛ thiɛ kɛɛl. Ma ɣɔ̱kɛ ma gaatkɛ. Cieŋ ci thuɔ̱k, where you go? Kɛ kɔn ji̱ na thɛr in kɔŋ ci ni dee nhɔk. Mi thil Gaaguaŋ. Duɔl, let me tell you. Mɛ bi kuäärä. Thil ram ci ruac kɛ kui̱du. Kɔn ni ti kɛ kɛn kɔn ni te ruac jɔk wut ɛmɛ cɔl kɔn. Kɔŋ thil ma ken i̱ ciöl ma kuoth ɣɔran kä kuany lual thɔn i̱ cuŋ thi̱n. Mëë cɛ gaat kɔn i̱ cɛ kɛ näk. Gua̱a̱ny cuŋ thi̱n. Mëë ci kɔaŋ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä group biey. Ci ca kɛ cɔl ma man waŋ. Kɛn kɔaŋ tekɛ, kɛn kɔaŋ kɛn ɛ thiek man kɛn ɛ kä bäl. Ca kɔaŋ woc ɛ thäl pa. Ji̱n ciɛ kulɛ kui̱c ɛn ɣöö yɛn Gaaguaŋ ɛn kuoth ɛnan ɛn cɔal i̱ wiɛw. Mɛn te ro̱o̱l an kɔn i̱ din cɔal i̱ Gaajiök. I̱ ti dhɔrun. Mi wä nɛ jiɛɛn ɛ bi nɛ i̱ ciöl wiɛw yɛ ma bi nɛ i̱ ciöl ma. Dollar. A lat yɛ ɣöö nɛnɛ deri thorow, deri jikä, deri kɛ pinic. Dee Gaaguaŋ, dee kɛ wä nɛnɛ kɛ Gaaguaŋ ni thorow buny. A la ɣöö ji̱n ken yɛ ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ ji̱n ci thorow ɛn Gaaguaŋ. Ci thorow ɛn entire. Dhɔran kɔn i̱ tin cɔal i̱ Gaaduany. Ko ma dee Gaaguaŋ näk ɔ thilɛ kɔn. Kɔn i̱ tin kulɛ ben ciɛ min cuŋ rɛɛ kä Nathɛr. Dee ni i̱ thil tin kɔn Gaajiök diɛɛl. Di Gaaguaŋ di kɛ näk kä peth a bikɛ thiɛ kɛɛl. Kä thorow. Kä bi nɛy te nyuur a bakɛ biɛt. Ni ɛn ji̱ dee ben piël pɔrɔɔdɛ mi ci Gaaguaŋ thukɛ ci nɛy kɛ ku pal i̱ ci kɛ ku näk. Di ben nyuuni. Okay. Tëëkɛ wut cieŋ gua̱n gan kä mi ka̱ŋ kɔn ka̱ŋ mëëdan. Kɛ ɣän cia liŋ a ɣän nɛnɛ. Daa bi my brother rukun puɔc. Tëëkɛ wut mi ci kɔn, cɛ kɔn ɣöö dhɔr ciek mi dieth a gaat. Ciek cɛ dam ni gaat inyin ŋuan. Ciek a luɔmdɛ kɛn ɛ kuɛn. Cieŋ ɛ cikɛ gaat kɛn a luɔm. Kä cɛ ɣöö dhɔr luɔmä ni kɔ ɣɔɔkɛ diaal. Kɛ puɔ̱ny man mi cɔr jɛn i̱ cɛ cieŋ jek. Cieŋ ɛ cikɛ gaat kɛn a luɔm. Cua tuk cieŋ kä pa yaŋ dieth kä man cɔr. Cieŋ ɛ yɛ cop wi̱i̱diɛn. Cɛ na jiök i̱ dak luɔmä i̱ thilɛ nääm köli jɔk wec. Mi dee yɛ lar dee gaa guaŋ di kɛ thuk kɛ ɣöö nɛnɛ tɔ̱ŋ tëëkɛ guur cɔal kun puɔcɛ ci nööŋɔ. Ɛ bi ben ɛ guic yiɛ mi ci gaa guaŋ ci kɛ thuk ɛ näk bi ben pit. Dhɔr ciɛn thiɛp. Gar gua̱a̱th dhɔl lomä. Ala gua̱a̱ny ca i̱ dap thi̱n cäŋ dap ji̱ lakä. Ala dhɔr guur in ca muɔr kuɛn thi̱n. Ɛ jal a dhɔrun. Ma nööŋ ji̱ ma ca ji̱ nööŋ kɛ kɔn ci in bi cök. Nööŋ ji̱ kɛ level gaa guaŋ mi cäŋ nööŋ ni in guur kun puɔcɛ wä yi nööŋ dhɔran ɔ. Nööŋ kɛ ji̱ kɛ level gaa guaŋ. I don't think a duɔ̱ɔ̱r di ben pit. Dhɔra. Kɔn i̱ ti cɔal ci mi cök ba i̱ la̱th kuäärä ji̱n gat lumä ma dap kɔn i̱ ji̱. Dee ji̱ cɔl i̱ gat lumä kun puɔc dhɔra. Kä ba ji̱ cɔl i̱ gat gaa guaŋ i̱ dhɔrun. In ca muɔr kuɛn thi̱n. Dee ji̱ jiök riet in ci lar. Rɛy tëkä du cɛ nyin ku diaal tin ci lat kä Nathɛr cɛ kä ŋa̱r ŋa̱r cäŋ a kɛl kä dhɔn nuäärä kɛɛliw. Ji̱n mëë bi nɛy mëë bi̱i̱kɛ. A kɔn bi tekɛ ciɛny. A kɔn ji̱n bi tekɛ ciɛny. Kɔ ji̱n young man. Mi dɔ̱ŋ lɛl di ni kɔaŋ col kä ji̱. Min dɔ̱diɛn. A kɔn ji̱n bi learn kä mistake ëë ci kɔaŋ la̱t. Ci dhɔran ci bi ben nyɔk mi däk yɛ. Ɛ jɛn ɛ bit kɛ nɛy. Ɛn tekɛ bia kui̱ yɛn gaat i̱ ɣöö caandun ala caan dhɔaran kɛ ɣöö kuäär cɛ ben dhɔran. Ɛ ɣöö cia ŋa̱r ŋa̱r ɛn tekɛ bia kui̱c. Kɛ ɣöö ji̱n kɔn Nathɛr thil ram mi lo̱k nɛy thi̱n kä yɛn gaat Nathɛr. Tin te rɛc ɔ. Ɛ duŋ mi ci ben ɛ gɔaa. Bi ben cɔl na ci ɛn gua̱a̱r la na nyieny. Ko̱r mi ci na nyieny la pi̱th la ja latkɛ. Ɛn tämɛ bia dhɔran kɛ mal. Luɔ̱ny jɔk. Luɔ̱ny cieŋ dhɔran. Ji̱n cur ben ruac ji̱ ciɛ kɛ ram mi ci maath kɛ kɔaŋ. Ci giɛt ɣa̱c pär. Okay. Mi kuac ji̱ thiec. Kɛ thiec in dɔ̱ŋ. Ciɛ ruacni diaal tin lɔt i̱. Ji̱n ciɛ lɔr. Ɛ ji̱n tëëk kɛ ŋɔɔk. Ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ti ca näk. A gaat. Ala yɛn ciɛ jiäk rɔm yɛn gaatkun kɛ nyi nath. Yɛn i̱ den cɔal gaat gaa ji̱ käny kiɛ wala gaat gaa jiök kiɛ gaat duany kɛn diaal. A gaat ti ram kɛ kɛ nyi nɛn kɔ̱kiɛn cikɛ bi tuk. Kä yɛn ma ŋot yɛn tëëk mɔ. Kä tin cam yɛn kɛ a riɛm gaat ni kɔn a tekä Nathɛr. Kɛnɛ Wulaŋ. Ɛ kɛn cam yɛn kɛ tɔ ko̱ la ŋak no̱o̱ŋ kɛ bɛ bɛ näk. Ba ŋak luɔc jɔk bɛ bɛ näk. Ala ji̱n ram mi näk ni ji̱ dhɔaarun. Kɛ ram mi wä rat diɛn näk kɛ ɣöö ca kɔn näk. A ŋa̱t dee Kuoth a päl kä mɔ. Kɛ gaat gaa jiök mɛ naŋ kɛ ro̱l ja̱a̱ni. Kiɛ gaat tin cɔal gaat duany. Ɛ ɣöö ca nyinkiɛn ca kɛ bɛ naŋ kɛ nhiam. Ci kɛn jiɛɛn wä kɛn nyinkiɛn wä kɛn kɛ luɔr. Ɣɔk mëë ba kɛ bɛ naŋ ciɛ läŋ. Yɛn diaal te yɛn kɛ ji̱th. Liŋ yɛn ɛ ɣöö ca kɛ naŋ ni ɛ puɔ̱ny kumɛ kä Makal ca yɔt kä. Ɛn ɣöö kɔk kɛ tɔ̱ kɛ luɔc kɛ jɔk. Ala kuäär ba liet cɛ ŋun lar. Cɛ lar i̱ ɣöö thilɛ i̱ tɔrɔ kɛ nyin ɣa̱li. Ɛn tämɛ mi cia ku jiäk ɛn South Sudan i̱ tëëkɛ kui̱ny mi gɔaa kɛ kui̱ny mi jiääk. Tëë kui̱ny mi ci lia̱a̱dɛ bɛc kɛ kui̱ny mi bɛc lia̱a̱dɛ. Ɛ jɛn ɛ thilɛ kɔn mal. Bä la̱t i̱ brother Dollar. Ɔ gat amar. Bä la̱t i̱ gɔaa. Dhɔran in daan thilɛ kɔn mal thi̱n. Ni yɛn. Weth yɛn i̱ taamdun. Ɛ käc i̱ ka̱ny in ɛn ɛ ɣän i̱ ba kiɛ nööŋ ɛn ɛ mal. Tɛ mal mi jiääk mi dee raan ba lat kɛn lat ɛnan lat yɛn ɛn ɛ ba gaat Gaaguaŋ. I̱ bä kɛ näk ɛ thɔrɔw. Dollar riey nhialun cɛ bo̱k. Ma ji̱n pay jiäkni pay puɔn kɔrɛ. Ri ciɛn läŋ lɔɔth jɛ kɛ jɛn pay ɛmɛ kɛɛliw. Pay yɛ pay thuɔ̱k amäni pay ɛmɛ. Ti bok. Mäni ri ci yɔl. Ɛn ŋot ɛ te na thi̱n ɛ. Ala ɣöö yɛn cia rɔ̱dun kulɛ jek. Ku yɛn kɛ nɛy tin kɔn ɛ näk yɛn kɛ kä cam yɛn kɛ la yio̱o̱kun. Kä wa yɛ lur ɛ kɛn. Ala gat in tɔt. Kɔn tëk tëk ciɛ manidan ti kä cuɔ̱ɔ̱ŋ kä wä bi ruac kɛ ruac inan nhiam wuni tin kɔn ɛ bi kɛn tetkiɛn pat. Gaa Nathir. Ɛŋu cia thil luɔt ni mɛn yɛn tin kɔn in ci wä rɛɛk tin wa dɔl lɔ lur. Ni ɛn ɣöö pat yɛn tetkun. Kɛ wut mi lan i̱ ɣöö nɛnɛ bɛ yɛ näk. Diw yɛn ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn ni dɔ̱ŋ kɔn cia te cia bä kä thorow ciɛ mɛn cɛ lar bä yɛn kä thorow. Ɛn thorow lat kɛ ba näk. Wec yɛn ɛn ri̱i̱c nhial in ca nööŋ dee yɛ ŋi̱c. Ɛn i̱ cia liŋ kä kuäär ciɛn lɛŋ ɛ duac kɛ dhɔl cäŋ. Mëë cɛ bä rɛɛk kä Wulaŋ bɛ gat wec Kulaŋ bɛ lor. Mɛ cɛ raan bä, mɛ cɛ na bɛ lor ɔ. Ca jiök jiɛni wä luny dhɔl jɔk. Gua̱a̱ny cikɛ wä kä Mamori thi̱n in gaŋ mi liip kɛn ja̱a̱ŋ thi̱n. Puɔ̱nydɛ cɛ wä mëë cɛ cop rɛy dhɔl i̱ ya riɛny piny ca duäc. Ma ca duäc ɛ cɛ bä ri̱i̱ŋ. Ala ɣöö jɛn bä ri̱i̱ŋ nhial bän cɔl ɛ cɛ nɛɛkɛ tin te wä Wulaŋ yɛ kɛ yɔt kä tin kua̱r kɛ tin la na ciöl kɛ ri̱i̱ŋ nhial. Mɛ ri̱i̱ŋ nhial bän cɔl ɛ ya ben bo̱k ni luaatdɛ ci ɣɔɔk ɛ waaŋ. Ca ɣɔɔk ɛ näk. Kä ŋu? Kɛ ɣöö ŋa̱t kɔn ci kɛn wä go̱r, ci kɛn thilɛ kum mä go̱r kɛn. Cikɛ kɛn tɔ jiɛn tɔ a ba na wä näk. Mi ken ja̱a̱ŋ mi ken kɛ ben a ka̱n kä bɛ näk. Jɛn lät kɛn rɔ beny. Dɔlɔr ji̱n puɔ̱nydu. Di rɔ ku ben tɛŋ wec gua̱a̱r. Ɛ kuäär mi loc jiɛ jɔk, loc ni jɔk ci nɛy lo̱k kɔn ci kuany dual thua̱a̱n diaal. I think di yɛ wä jɛ mäni ɛn kɛ nɛy tëë kɔn tëë nyuuth nhiamdu. Tëë cam jiɛ tëë ci wä rɛɛ kudu. Di yɛ wä jɛ bɛ tɛɛ nɛy ti bi give up. Kɛ ruac jɛ ci kuɔn. Mi luc yɛ thäl pä, luc ni yɛ thäl pä ci nɛy lo̱k mani ɛ kɔn i̱ takä North America te. Bi ji̱ nhɔk ni nɛɛku tin kɔn i̱ cam yɛn yio̱w yɛn kä kɛɛl. One thing ɛ gar gua̱a̱r. Ni tin kɔn tin cuŋ nhiamdiɛn tin nyuth buɔ̱mdu kiɛ gaa guaŋ tin ku puɔ̱ny, ku pin gir puɔ̱ny tin. Dɔlɔr mi kɔn näk ni kä Makal kɔn ni ti takä Perth World ti. Mi kɔn lä ni jɛ kä ji̱ Makal ci dee jäl thin tomorrow. Mi ŋa̱r yɛn kɛ ji̱ dhuaaran tin kɔn tin ci can tin ca ŋɔc kui̱cɔ ba wä jiäkni riɛk ciɛ mɛ thuk na kɛ lia̱a̱. Kä kɛmdan in ni wän pay na wä thi̱n. Ji̱n ɛ tɛŋ ni rɔɔdu ta̱a̱rä kä kuany luaal thua̱a̱n mi jäli ni juac wi̱i̱diɛn. Dɔlɔr cäŋ ni yɛn ci yɛn dee la car ɣän mi ruacä. Dee wecä näk dee thɔl cam dee ŋu mi ci nɛy tɔ̱ ku thiep power. Tɔ diaal tɔ̱ ci yɛn ka car dee kɛ happen kä raan. Mi kui̱ yɛn guic. Ji̱n ruac inan ci lat. Ci nɛy lo̱k kɛ jɛ ma malu kɛɛl. Thilɛ malu mi go̱o̱r nɛ yɛ. Puɔ̱ny wut ɛmɛ naan cual i̱ Thälpä. La yɛn tin la nɛy kɛ la yɛn ka liŋ. Ala problem in dɔ̱ŋ dan ci nyɔk a no̱ŋ nɛy. Mi go̱o̱ri ni ɣöö bi Nathɛr bɛ gɔaa. Thilɛ ram mi ci no̱o̱ŋ. Dɔlɔr ci Kaŋ Col in dɔ̱diɛn ci nyɔk a luc jɔk. Min dɔ̱diɛn brother kun Puɔc. Ruac ɛmɛ bä kuëni. Ko Dɔlɔr wa no̱o̱ŋ ji̱ lo̱k yɛ cäŋ i̱ ko ɛn South Sudan ti yɛn kɛ power ti go̱o̱l. Puɔ̱ny gatdu ɔ gat lumädu. Maybe ciɛ luäk. Di ruac jɛ. Ko puɔ̱nydu ji̱n kun Puɔc ma kuɛ da̱k ɛn South Sudan la thok dua ti̱i̱di kɛ ti la di dhɔran. La bi̱t ni biɛtdu. Thilɛ riet ti la yur na. Rɛy tekädu cäŋɛ ni a kɛ ruaacni tin kɔn la wa lat gua̱a̱ li̱thni tin la tin diaal in jiäk tin kɔn wa lat kɛ thi̱n. La dak tin jiäk tin latdi. Mi ci dɔɔr lɔr mi ci ɛ ku jek ɛn ɣöö bi nööŋ dɔɔran. Ciɛ luäk dee riɛ la̱rä ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö ji̱n ti latdi titkɛ. Ko ji̱ raan la jɛ lo̱k kä ti latdi. Ca lan kä Baibol wa duer kɛɛl mi di̱i̱t. La tin gɔw diaal in ci la la ka ŋar ŋar. Dɔ̱ŋ lɔr bee bä ruac pan. Kɛ ruacni ti jiäk ti kuɛ ben thruɛn ni kɛ nɛy tin jɛn ni nɛnɛ bee kä mal kä kɛ. Ɛŋa dee mal ɛ accept? Thilɛ ram dee mal ɛ accept. Dɔ̱ŋ lɔ ti ruac la di ci ni kɛ lo̱k. Kä Gak Gua̱a̱ŋ tin ku thruɛt. Mi pith rɛydiɛn. Ni tin cɔal i̱ Gak Gua̱a̱ŋ thok duëlan kɔn ni tin cɔal i̱ Gak Duany. Ci ram mi jäl kɛ ciök kɛ da̱a̱ rɛw ciök kɛ dee thruɛt. Ɛ ji̱n gatdiɛn, ɛ ji̱n gat mi bä raar. Dhɔran in daan. Mi tëëkɛ ni ti lar kɛ bum ti tekɛ power. Ci Gak Gua̱a̱ŋ cikɛ dee thil thi̱n. Kä ka̱ŋ makanɛ mi lat inɛnɛ i̱ ka̱ŋ makanɛ i̱ ciɛ bi wä. Kä thärɔw. Puɔ̱ny ka̱ŋ makanɛ mi kuay i̱ guic kɛ puɔ̱ny mi naan i̱ ci ku cuɔ̱ŋ. Ɛ cieŋ jiɔk ni yɛ nyieny ɛ tet kun da̱a̱ rɛw. I don't think ɣöö dee yɛ lar ka̱ŋ makanɛ ɛ cu wä kä ŋa̱t. Yɛn ɛŋu la yɛn ɛ ruac kɛ ti ba yɛ dhɔl kɛ käda. Kɛ ji̱ raan mi latdi mi ba ji̱ dhɔl thi̱n. Kä mi latdi mi ci bi succeed. Ala ɣöö lar kɛ jɛ käci ka̱a̱cni. Ji̱n puɔ̱nydu käci ni ka̱a̱cni. Riec nhial bi biɛ nööŋ puc ɛ ben i̱ ben bök ciɛ mi la but ɛ wi̱i̱ naath kä Mandɛɛŋ, kä Mandɛɛŋ ken a ɣöthin. Mandɛɛŋ na thi̱n ɛ ta̱a̱. Biɛ luɔ̱ny kä thorow. Thilɛ gua̱a̱p bi Kuoth in cɔal i̱ Kuoth Ki̱i̱r biɛ lany thi̱n. Kuoth in cɔal i̱ Wi̱i̱w thilɛ gua̱a̱p biɛ lany thi̱n. Ɛ dɔ̱ŋ cieŋ ɛ dɛl kiɛ cieŋ ɛ jiath cɛ bi tööl kä thorow. Nɔ̱ɔ̱ni ɛn kumɛdu. Puɔ̱ny ka̱ŋ makanɛ mindan. Mi jiɛn döŋ kɛ ji̱ kɛ jɛ mɔ bi kuäär lo̱c jɔk kɛ ken yɛn naŋ kä Jubɛ. Päri ɣöö kɛn gaat in kɔn in cɔal i̱ gaat dhɔaaran. Ba lät kä yɛ yɛn gaat ti te rɛc ɛ bia nɛn kɛ waŋdun kɛ kumɛdun kɛ Kuoth dhɔaaran dan. Dɔ̱ŋ lär cur ku ben. Ni ɣöö puɔl rɔ a ba i̱ ku cɔl dɔɔlɔt ji̱n wut in tom tom in di̱i̱t naan. Kɛ kui̱ ŋɔaŋni. Ni ji̱ ram mɔ dee i̱ kuany ci ciën ni dhɔl in kɔn ya wi̱cdiɛn gek. Ram i̱ cɔl kɛ dɔɔlɔt. Kuɛ la ɣöö cɔal ji̱ duɔl wa i̱ cɔl dɔɔlɔt kɛ jɛ mɔ kiɛ ɣöö di. Okay. Dee ji̱ jiök diŋä gat dämaar. Ma luth thilɛ mi ci lat ci baŋ nööŋ kä kuany lual thɔn. Riet tëë ci lat ciɛn läŋ ka̱n kɛ ŋa̱c ka̱n kɛ liŋ. Kä ni tin kɔn ti ci ku nyuuth nhiamdu. Mi ci buɔth ci kä yic. Cikɛ ku ben. Ni amäni kɛl kɛl in kɔn tin ki̱t. Kɛ kui̱ ŋɔaŋnidiɛn. Dɔny kɛn wäm mɔni gaankiɛn. Tëë pay thuɔ̱k kä Nathɛr. Bi rɔɔdu bɛ liak nhiamdiɛn. Ji̱ Nathɛr in thuɔ̱k ka̱n thi̱n. Ka̱n raar kä ɣaak a thaay. The Nathɛr. Duɔ lar nɛy can rɔ bi näkä. Mi ci nɛy tin thil, tin te piny mi cikɛ thil power, ci nɛy thil power. Dee kɔn rɔɔda luɛth inɛ. Gua̱n ni yɛn kun in jäl yɛn thi̱n ni kɛ ɣa̱r rɔth ni kun kɔn kɛɛl dee raan bä rɛ ɣa̱r rɔth. Lar ni ɣöö dhɔran canɛ bä ŋa̱r ŋa̱r. Kɔn in diɛ ni diaal ci ka jäl kɛ duɔ̱p kɛl. Mi ca inööŋ ɛ kumɛ bi dhɔran bɛ ruac kä ci ben kɛ thok mi gɔaa. Thil i̱ riɛk di mi̱th ciɛ mëë ci nɛy biɛt cieŋɛ. Mëë ci ben cakɛ biɛt kä nɛy lar ci nɛy dɔɔlɔr go̱o̱r kɛ ŋu cakɛ biɛt. Ɛ kɔn i̱di yɛn mi lät yɛn lätkun la̱t kɛ bi nɛy lät kɔ bi nɛy kɛ la̱t. A ji̱ lar nɛ mɛ ɣä mi ɛ duŋ ŋɔɔk lual yak. Tin kɔn tëë ci ben dhɔra tëë ci kɔk bä naŋ ci gaat kɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. I̱ kuur rɔɔdu lɛ lɛl i̱ ca ji̱ jiök ciɛ mɛn wa ca ji̱ jiök i̱ wiaa. I̱ wiaa ja̱l ɛ dho̱rkun i̱ bia mal wä luɔc thi̱n. Duɔl dhäl i̱ ɣöö nɛy tëë cäŋ i̱ tëë jiäk ji̱n kä Makal yɛn ɛ neeku. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ jak gaat tëë kɔn, tëë kɔn. Wi̱i̱ kɛ ja̱a̱n nakä kɛ. Cäŋɛ kɔn dɔl i̱ thi. Cäŋɛ ɣöö di wee thori. Cäŋɛ ɣöö di wee di. Thil duɔ̱ɔ̱r. Mi kuäc ji̱ thiec ɛn. Yɛn gaat duaar a tin kɔn ɛ yɛ kuäc thiec. Ma la bi ben gɔaa ni ja̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɔ. Ɛ gɔaa ni näk man jur. Ɛ go̱r kɛ ka̱a̱ŋ makanɛ ti mi di̱i̱t mi ci ka̱a̱ŋ makanɛ jɛ la̱t ci ka̱a̱ŋ makanɛ cɛ man jur. What about Tɔ̱ɔ̱r? Tɔ̱ɔ̱r kuäär White Army. Mëë ca näk. Ci yɛn a jek nu ciɛ human mi ci jiɛɛr idun. Ciɛ kuäär. Tëë kuäär, tëë kuäär jiɛk ɛ kuäär gɔaa. Dee na ben ŋɔ̱ŋ kɛ man jur mi to̱r ɣöl mi duaŋ. Mi näk ni yaŋ, gar mi yaŋ. Mi dee ti ŋuan dee kɛ la dhɔran kä Nathir. Duɔl duŋ Tɔ̱ɔ̱r ala yɛn a bäl a bia guic ni duŋ man jur bɛ dhɔran pen wä bɛ gɔaa Nathir cɛ bi gɔaa. A lar ji̱ gɔaa. Kä thilɛ gan Nathir mi bi nɛy nhɔk mi bä kä Jubɛ ɛ bi nɛy lar i̱ yieth. Mi ba bee kɛ riet i̱ jiäk ti pɛn i̱ thok dee ciɛ mac. Bi nɛy mac du nyɔk kɛ mi dɔm nɛy. Liɛŋɛ a gɔaa. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi leny Tɔ̱ɔ̱r. A dee wä gɔaa ni ja̱ŋ. A bi yɛn a ben a lar ɛn ɣöö nɛnɛ yieŋ wa näk ni ŋɔɔkɔ. Kɛ ŋɔɔk ti ci ben ti ci na bɛ näk. Mëë ruac kɛ cieŋ ëë ciakɛ guic. Mëë kɛn bä kɛ rɛy da̱a̱ bikɛ ben bi nɛy bɛ ruac kɛ thok thokdiɛn. Ci yɛn kɛ guic. Tɔ̱ɔ̱r ku man jur a lɛ leny kɛ ŋu kɛ Tɔ̱ɔ̱r mi te guɔ̱r mi ci ma ɣaal mi jiɛn wi̱c. Ɛŋu la gɔaa ni, ɛŋu la gɔaa ni kuäär jiäŋ ɛmɔn kä kuäär nuääri, nuääri. Ɔ yɛn gaat tin cual i̱ gaat kuany duath. Ma cia rɔ̱du liɛm, ma cia rɔ̱ liɛm, ma cia däk, a cia kui̱ny ni jɛ ci dhɔrun cɛ däk. Ɛ lɛ ŋu kɛ jɛ. Ɔ let me tell you duɔr wut. Malu kɛn ɛ accept. Nɛ ku tin yuɔt yuɔt in cuel kä kuany dual thuan tin cia than yɛn cia dec ni cia kä dur wɛth. I̱ bia kä ben cɔl i̱ kɛ gaa jiöŋ ni ɛn diit in kiɛt kɛ. Mi kɛ diit Nathir tin, mi kɛ ji̱ Nathir kɛ ti kɔn kɛn diaal dee kɛn kɛ kɛt kɛn diaal. Diit in la gam nɛy da̱ŋ diɔ̱k mi thil yɛn ɣöö ci dec ni ci kä dur wɛth. Päri ɣöö kɛn kua̱r diaal in kɔn kɛ kɛn i̱ diaal tëë ci thiay. Tëë ci luɔc rɛɛk ɛ kɛn ya wä kuany ya ɣä dur wɛth kɛ bieyni. Cu yɛn a lar inɛnɛ ɛ curi kac kac inɛnɛ ɣän i̱ ca ŋä luɔr kä kuany lual thuan, kuany lual thuan diit tin kɔn ti kiɛt kɛ. Kɛ diit gaa jiök diaal thil ram kui̱c kɛ mä gat mä tɔt mi pay dap. Kä gam kɛ nɛy da̱a̱n di. Ɛn ɛ gam kɛ nɛy da̱a̱n diɔ̱k kɛ ɣöö jɔc ɛ kɛn tin diaal in jäl kɛ bi̱i̱n te ruɛt tin kɔn kɛ di̱cni. Ciɛ ka̱k ni kiɛn ka̱m raar i̱ biɛ lar i̱ ca ji̱ lor. Ɛ diit ɛnan i̱ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ diit gaa gua̱a̱ŋ kɔn diit gaa jiök. Kɔn diaal diit kɔn ŋäc kɔn kä ni ɛn puɔ̱ny ni diit gaa gua̱a̱ŋ diit kɛ kɛt. Ciök gaa gua̱a̱ŋ ti la kiɛt kɛ ŋa̱cä kɛ diit kɛ kiɛt. Wi̱i̱ kac kac tɛŋ rɔɔdu kä kuany lual thuan loc ni jɔk kɛ malu ci nɛy malu lo̱k. But gaa gua̱a̱ŋ thilɛ gua̱a̱ bikɛ näk thi̱n thilɛ nɛy thi̱n kɔn gaa jiök. Mi dee lari rial ni rɔɔdu kä gɔaa. Päri ɣöö ja̱a̱ŋku, ja̱a̱ŋku, ja̱a̱ŋku tin cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Bɛ kööt in te mɛn piny. Wä tɔ̱w kɛ kä Makal läthni kɛ gek ɛ du kä Makal. Köömi bia nɛy näk nhial kɛ riey nhial thilɛ gua̱a̱ bi ja̱a̱ŋ nɛy läny thi̱n piny kɛ ciök. Thilɛ pi̱th. A päna thilɛ pi̱th mi cia ruac ji̱ jiääk mɔ kɛ riey nhial wun ala yɛn a luny nɛy mi cia bi päl thilɛ pi̱th kä a päna. Kä a päna thil mi thilɛ pi̱th ala ri thilɛ pi̱th kä South Sudan. Kɛ bi buɔth kɔn näk thi̱n in South Sudan kä banɛ rɔ näk thi̱n. A jɛn in dee lar yi gɔaa thar kä ma ci yɛn a ŋäc jɛ mi tëëk kɛ gaat kɔn ti ci li̱w. Ci yɛn ka cɔl i̱ kɛ na. Wi̱i̱ tuɔl pa̱a̱r ni ŋɔɔk bi na ben kueth ɛn nɛy di ram kɛ gaatkiɛn kä puɔ̱nydu ji̱n cam jiɛc mi rɔm rɔɔdu kɛ riɛm. Ji̱ gaa jiök diaal kɛnɛ gaa gua̱a̱ŋ. Min cam mi kä Makal a te bi ci cam ni riɛm gan kuany luath thɔ̱nä. Ci kɛn cam tɔ duɔl. Cu riɛ ben lar inɛnɛ i̱ gaat Gaajiök wä kɛ wa ŋa̱t i̱ gaat Duany wä kɛ wa ɣɔ̱m no̱o̱ŋ kɛ ɣöö ba gaatkiɛn bɛ rɔm kɛ i̱ gaat rɔm kɛ kɛ nyin ɛn kɔ̱kiɛn. Mɔ rɔm kɛ yɛ kɛ nyin, mɔ rɔm i̱ gaatku kɛ nyin ɛn kɔ̱kiɛn. Ɛŋa lär ji̱ bi ben kueth ni nɛy. Kä bi nɛy ben threat. Ma gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ rɔm kɛ na ɛŋu tëk yɛn ɔn kä rɔm kɛ yɛ kɛ nyin ɛn kɔ̱kiɛn. Koni ɛ guurikun puɔc ɛ no̱o̱ŋ ji̱. Mɛ nyieeny na kɛ jɛ kä Makal. A mɛn kiɛ ti ci kulɛ wä li̱w kä Makal. Gaat kɔn. A mɛn gaat jiök kiɛ gaat Nathɛr ti ci wä li̱w kä Makal. Kä ŋu ŋot ɛ tëëk ma gaat kɛ mɔ. Mi dee gaat kɔ dee kɛ bä li̱w kɛ ɣöö ca nyinkiɛn wä luɔc jɔk. I̱ ma gaatkiɛn. Kɛ kɔr wet kɛ ji̱ thil pi̱th. Cä thuɔ̱k kä ji̱. Mɛn dɔ̱diɛn. Tëë ni ti ŋuan ti nɛɛn a ruac kɛ duŋ dhɔaran bä wi̱cdä ku ben nyɔk ri̱t yɛ. Ci ɛn gua̱a̱r ti cikɛ ji̱ Nathɛr diaal an tëëkɛ two people ti cɛ nɛn ci ruac. Ko dhɔra banɛ rɔɔdan lat ŋɔak. Ɛn mɛ ruac ɛ yɛmɛ ɛn yɛ cieŋ kuɛ kä cieŋ bi cök. Ruac ɛmɛ bä luɔc gat col rɛɛt kɛnɛ dho̱o̱l. Mi la dho̱o̱l yɛn bä kɛn cieŋ waŋ mi ci nɛy ruac kɔn jɛ gat ɛmɛ tɔt biɛ nɛn ko cia pɛrɛndä. Ala dhɔran ɣän gɔaa ɛ. Dhɔran ɣöö bɛ jal kɛɛl kɔn gaat in cɔal gaat kɛn ɣän gɔaa. Cɛ jiɛk. Politic kɛnɛ kumä kɛ different. Kɛ different kɛ ciaŋ cieŋ. Ɛn kumɛ, ɛn ku politic, ɛn ku ala lat kɛ ɣöö ji̱n mi ti kä kumɛ, ɛ ji̱n raan politician, ɛ ji̱n politic. Ala cieŋ, ɛ cieŋ. Cieŋ kɛnɛ kumɛ kɛ different. An dee yɛ thiec, gat col rɛɛt, ji̱n my brother, dhol in dɔɔt nan gat amar. Tëëkɛ ruac mi lat yɛnɛ kä media. Ruac mi ci dee mɛr gɔaa. Kɛ mi ci riɛk mi cɛ ben cieŋ. Ca thɔl kɛn a mac dɛ la na lueek ni rɔɔdiɛn. Tëë mi ci tuɔɔk kam kɛc ŋuth. Kɛnɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Gatluak Lɛw. Ɛn tämɛ lat inan in ciɛ ben mi lat yɛn kɛ jɛ. Ciɛ lat mi dee dhɔran dee jɛ luäk. Ɛ lat dee dhɔran dee rɛ moc riɛk. Ɛn mɛ ruacɛ yɛmɛ. Nathɛr ca ŋä dap thi̱n ɛ thuk duël i̱ da̱ŋ rɛw. Gua̱a̱r ëë wut ciaŋ kɛɛc. Mar nyi ciɛ la̱ŋ. Kɛn thuk duël i̱ da̱ŋ rɛw ɣöö ni kä kɛ Nathɛr. Include ɣöö gaatkä kɛ ciɛ la̱ŋ. Mi ciɛn a dee nhɔk a ɣöö dee ciɛn a rädä dee ciɛn gua̱a̱r lät kä mi jiääk kä ciɛn gua̱a̱ri ci kɛn ciɛn a rädä dee lät kä mi jiääk. Ciɛn a dee nhɔk. Kɔn ɛŋu la kɔn riɛk a nööŋ cieŋ ɣɔn kɛ cäŋ däär. Ba mi ci rɔɔdu lot ba lat. Mi bä kɔn kä kɛc ŋuth. Kɛn ɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Gatluak Lɛw kamdiɛn ɛ far. Kä kɛn tekɛ kä ŋa̱t tekɛ kä kumɛ mi cɔal i̱ kumɛ ɣa̱c ɣöö kɛɛl kɛn diaal. Ɛ mi tëëkɛ mi cikɛ guäc. Kɔn in kɔŋ. Mi cɛ wä ben kä ɣöö nɛnɛ ŋäc kɔn ɛ cikɛ dëëcni kɛn tɔ bi nyieny tɔ. Ɛ bi nyieny ni kɔn in tin cɔal i̱ ji̱ kuany lual tha̱a̱ŋ. Ci kɔn dee lat kɛ lat ɛ lat yɛn ɛ jɛ ci ŋuaar. Ko̱r riɛkdun ɔ mi cɛ tuɔɔk kä tɔ̱ kɛɛc. Näk raan ci la̱ŋ, näk raan ci waŋ, näk raan ci kuek, näk raan ci thiep, näk raan ci yɔl, näk ɛn raan. Thuk duël yɛ kɔn diaal ma gak waŋ. Kä bä yɛn ɛ bä lat kɛn lat ɛnan ɛn ɣöö lat yɛn ɛ i̱ Gatluak Lɛw. I̱ cɛ thiay. Duŋ mi kuac yɛ thiec ɛn te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Te yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi cieŋ lɛ yɛn ŋɔak lɛ yɛn ka lat jɔk. But ŋa̱cɛ jɛ yɛn ɛ ɣa̱c ɣöö mɛ lɛ yɛn a käp cieŋ dhɔranɛ. Mi thil ɣöö tɔ dhɔran kɛ Kuoth. Ciɛ pan kä jɛ. Ci kɔn dee ŋuɔ̱t kä ruac in tɛm dee tɛ ni ti te lul ti ji̱ gaat cin jiɛn dhɔran. Kä ni ni dee rɔ kɔn tuɔɔk kä kɛ kɛ kɔn ni ti ti cɔal i̱ ciem bi ciök tɛ. Ɛ jɛn in bi in ɣöö bä ruac thi̱n ɛ mi tëëkɛ gat ciem bi ciök mi tëëkɛ mi latdɛ kä ci rɔɔdɛ luɔt dee la̱rɛ kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ run jiäk ji̱ jäk ŋa. Wut ɛmɛ cɔal i̱ Gatluak Lɛwä. Kuany wut cɔal i̱ Riɛk Macar mëëdan i̱ te Nathir tëë te dɔ̱dɛ. Ca nööŋ ala commissioner kä Nathir. Ci wut ɛmɛ cɔal i̱ Kɛc Ŋuth ca lɔ kuany wutdun dɔ̱ŋdan. Ciɛ nööŋ i̱ ji̱n wali. Mi kuɔn lɛ guic mi nööŋ problem. Ala ɣöö kä Kɛc Ŋuth kɛnɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Gatluak Lɛwɛ. Mi bä raan bɛ ruac go̱o̱rɛ jɛ di yiëë kɔn a ŋäc ji̱ ɛŋu cause the problem. Ɣän ram ɛmɛ ruac nɛ yɛ. Gatluak Lɛw cä ruac kɛ jɛ. Cä jiök ɛŋu pen i̱ Kɛc Ŋuth ɣöö riet ɛmɔ kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛ wëë kä wëë cieŋ la̱ŋ. Cɛ lar i̱ jiɛn kɛ thokdɛ ɛ ɣöö Kɛc Ŋuth ka̱n ɛ pen wä cieŋ la̱ŋ. Ka̱n ɛ pen wä kɛ rɛy yiëër kä ka̱n ɛ pen wä kɛ raar. Min dɔ̱diɛn cia lar nɛnɛ Gatluak Lɛw i̱ cɛ thia̱a̱c. Ɛ malɛ, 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 Nyajɔn malɛ. Cia lar Gatluak Lɛw i̱ cɛ thia̱a̱c. Gatluak Lɛw a riɛk in ci tuɔɔk kä Nathir. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱ raan mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ŋäcni ɛ li̱eŋ ɛn ba wä liŋ jɛ yɔ. Ba wä liŋ i̱ di kä ba ja̱c i̱ di. Bä ruac kɛ yɛ ji̱n dho̱l in tɔɔt inan, in gat dämaar in tɔɔt inan. Yɛn my brother. Ni rɛɛ col. Lar yɛn ɛ Gatluak Lɛw i̱ cɛ thia̱a̱c. Gatluak Lɛw wä riɛk inan in ci tuɔɔk kä Nathir. Ko̱r ɛ tɛɛr kɛ kä Nathir tëë thi̱n Gatluak Lɛw jɛ la kuäär ɛmɔ. Ko̱r ɛ tɛɛr kɛ kä Nyaaŋ tëë thi̱n Gatluak Lɛw. Ko̱r ɛmɛ mɛ pay tɛɛr kä group biey ci gaat kɔn thuk ɛ te Gatluak Lɛw tëë thi̱n. Gatluak Lɛw la kɔn a liŋ kɛ ji̱ dhan ɣöö kɛnɛ ka̱ŋ makanɛ go̱o̱r kɛ kɛ kɔɔt mi. Mɛ te kä Jubɛ mi. Ɛ malɛ, malɛ. Bi cɔal jɔk, bi cɔal jɔk i̱ yɔ cɛ thuɔ̱k. Ŋäc yɛn nɛ ɛn ɣöö kɔɔt mi te kä Jubɛ mɔ. Go̱o̱r kɛ Gatluak Lɛw thi̱n. Ɛ mi cieŋ cɛ wä kä Pa̱a̱r Kuɔl ca dee päl. Gatluak Lɛw kɛnɛ ka̱ŋ makanɛ mi ji̱ kɛ kɛ. Cakɛ dee päl kä Jubɛ. Kä lar yɛn ɛ Gatluak Lɛw cɛ thia̱a̱c. Gatluak Lɛw cɛ thia̱a̱c weni. Ɛ duŋ mi lɛ yɛn ɛ la lar Gatluak Lɛw cɛ thia̱a̱c cɛ wä kä kumɛ ni tin kɔn ca top raar. Derɛ wä lɔcda. Yiëë yɛn ɛ Gatluak Lɛw cɛ thia̱a̱c cɛ wä kä Pa̱a̱r Kuɔl. Gaan maar. Ɛŋu la yɛn mac dhɔaran diaal dɔp ni cäŋ däärɔn la yɛn juac kɛ la yɛn ka yɔc thi̱n. Mi thil i̱ ɣöö la Kuothdan la bee bɛ mac dee yɛn. Mi guic ɛ guic yɛn ɛ kuɔ te yɛn kɛ cuɔ̱ŋ yɛn ji̱ ɣaac ɣöö ti̱i̱. Kɛ kuäärun ni wut ɛmɛ cɔal i̱ Riɛk Macar cuɛ jiɛn kä jiɛl kä South Africa. Cuɛ rɔɔdɛ ben nyɔk ɛ cuɔt kä jiɛl kä South Sudan. Guic yɛn ɛ dee Gatluak Lɛw. Derɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ jiɛn ciɛ kɛ Riɛk Macar wee rɔɔdɛ cuɔt kä jiɛl kä Jubɛ. Kä ciɛ dee ŋa̱c ɛ ɣöö Riɛk Macar ɛ Riɛk Macar kä Gatluak Lɛw, Gatluak Lɛw. Gatluak Lɛw mi ŋot ko̱o̱r kɛ na kɛ ja̱a̱ŋ mäni ɛn täämɛ. Ala ko̱o̱r ɛ kapɛ dhɔl kɛɛl. Ni ɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱n ti ri ti pay deth kä wi̱c ɛmɔ tɔ. Tëë pay moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ ben dhɔl imɛ pay kɛ luny jɔk. Aŋa naŋ kɛ kä kööp ɛmɔ dee yɛn a lar aŋa ko̱o̱t kä mɔ. Mi ciɛn yɛn ɣöö Gatluak Lɛw i̱ tëëkɛ lät ti lätdɛ. Okay, mi thiec i̱ yɛ. Gatluak Lɛw cieŋ ɛ ca woc ɛ wut i̱ cɔal i̱ wi̱i̱ yɛtdä. Mëë ca lar i̱ ba Gatluak Lɛw i̱ ba woc. Thuk duel i̱ kɔn diaal ala payam ni kɔn ni tin cɔal i̱ Gaajiök kiɛ ni tin cɔal i̱ ji̱ Nathir diaal ama Gaaguaŋ. Ani canɛ gɔ̱a̱r kɔn diaal. Kɛn payam ni kɔn diaal cikɛ gɔ̱a̱r ca Gatluak Lɛw woc. Tɔt cuɛ yɔt kä ta̱a̱ kä ŋa̱t. Gat gan cuɛ yɔt kä bi yɔt kä gat ama. Bi yɔt cä thuɔk. Gat Lua̱a̱ Lɛw mi la ko̱r ɛ tɛɛr kɛɛl kɛ dhɔl, ɛ jälɛ kɛɛl kɛ dhɔl, ɛ go̱r jɛ kä kɔt kä Jubɛ. Kä la raan ɛ kɛ thokdɛ kä media gua̱a̱mɛ cɛ Gat Lua̱a̱ Lɛw cɛ thiay. Ciɛŋ gua̱a̱r. Dhɔrä. Cuanɛ lɛ wee mä dop kɔn ɛ mac. Kä mac in dɔ̱ŋ ji̱ ni bi. Min dee la̱r yɛ ruaacni tin kɔn te lat yɛn kɛ. Ciɛ yɛn ji̱ dhɔaarani, ciɛ yɛn Ciɛŋ Waŋ da̱a̱r rɛw tin cɛ nɛn. Mi tëë raan Ciɛŋ Waŋ mä dɔ̱ŋdiɛn mi te thi̱n. Kiɛ yɛn ji̱ dhɔaarani Ciɛŋ Waŋ. Lueekɛ ciɛ manä da̱a̱n te kɔn. Ciɛ Gat Col Rɛɛt kɛnɛ dho̱l in tɔɔr in naan ruac ro̱o̱l buny. Go̱o̱rɛ jɛ bia ruac kɛ kɛ. Ko̱o̱m mi bi dhɔaaran näk cɛ guɔ. Gat Lua̱a̱ Lɛw cieŋ yɛ mëë ca lar i̱ ca woc. Mi kuäär mi jiääk. Thilɛ ram dee thok dee lɛp thuk duël yi kɔn diaal dee kɔn biɛt kɔn diaal ini. Ɔ Gat Lua̱a̱ Lɛw cɛ thiay, a Gat Lua̱a̱ Lɛw cam i̱ yow, a Gat Lua̱a̱ Lɛw cɛ thiay cɛ wä kä tekɛ connection kɛnɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Kɛnɛ Gat Wec Jiɔak. Ɛ luɔm ɛ Gat Luɔm ɛ Gat Wec Jiɔak yɛ jɛ la ŋa̱t i̱. Ni ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Gat Wec Jiɔak puɔ̱nydɛ. Politic ci ni diaal ɛ jäl kɛɛl. Ni ɛn puɔ̱ny gat ɛ dee kɛ jal kɛɛl kɛn Gat Lua̱a̱ Lɛw kä dee nyieny kɛ na kä Nathɛr. Kä dee wut na, dee Gat Wec Jiɔak dee tɛrɛ kä Nathɛr. Kä cɛ ca dee bɛ lo̱k nɛnɛ Gat Wec Jiɔak a ci jäl kɛ na kɛɛl kɛ ɣöö gua̱n kui̱ thäl pa. Gamar yɛn nyɔk yɛn mi ciɛ mɛ yia gat kɔn juɔc dɔɔr kä Pagak kɛ jɛ wä. Ko dhɔr ɛmɛ. Dhɔran ɛmɛ mɛ ciɛ lep ji̱ bin tiɛ wä. Wut ɛmɛ mɛ ci thar ɛ piɛm piny kä wi̱c ɛmɛ cɔal Addis Ababa. Mɛ cɔal i̱ yiey dakä. Tëëkɛ dho̱l mi tɔt mi ci mi gɔaa lar mi na. Cɛ lar inɛnɛ ram mi ley kɛɛl. Kɛnɛ ram mi waŋ kɛɛl. I̱ ca ka kuany kɛ. Dhɔran tëëkɛ nɛy da̱a̱r rɛw ti däk cɛ ti waŋ kɛɛli. Ala kɔn canɛ jek ɣöö nɛnɛ gaat kɔn bi kɔn gat mi gɔaa. Ni ɛn kɔn col ɛmɛ mi bä dhɔt bä däk ɛmɛ dan juɔc jɛ tet. Kä juɔc ɛ ŋa juɔc ɛ kɔn pua̱ny kɔn kɛ kɔn tëë juɔc ɛ. Kɛ ɣöö yɛn cia bi la̱a̱ny kɛ kumɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Riɛk Macar ɣa̱c ɣöö ci col ŋa̱t jɛ a kuäth baaŋ. Kuäth jɛ kɛ reason. Kɛ ɣöö mi ŋäc yɛn ɛ cɛ tëë gat mi gɔaa mi lät dhɔran mi rial dhɔran kä. Bia ben nhial. Ba tharun ba döm mac guamɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Wut ɛ jäl kɛɛl kɛnɛ wut ɛ cɔal i̱ yiey dakä cä ciötdä pa̱r wee duŋ tëë ram mi te guamɔ mi ŋäcɛ. Dee riɛ gɔ̱a̱rä. Ala ɣöö tharkä min tɛɛrkɛ dee yɛn ɛ kɔn ŋa̱c yɛ ŋu la problem. Min däk dhɔran. Gat ti kɔn ti tekä Addis Ababa. Tin ci rɔɔdiɛn jek. Ala wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ yiey dak ɛmɛ dan. Ɛ jɛn ɛ joc kɔaŋ col ɛ jɛn ɛ joc gat ɣöth gat kuɔth. Tëë joc kɛ rɛc. Kɔn dee kɔn ku dhil lät lät ɛ ɣöö bi gat dhɔaar mi dɔ̱ŋ. Ba bee bɛ kɔn ben jiök kä gatdan mi gɔaa mi lät kɔn kä mi cɛ te mi cɛ lo̱k kä jɛ i̱ wuɔcɛ jɛ. Kɛ ɣöö jiök kɛ Gat Lua̱a̱ Lɛw. Tɛ̈kä dan tɛ̈kä kä group biey. Lam ni ja jiäk kä nɛy bi nɛy ben cam kä hotel kä Addis Ababa. Cuɛ mi̱th gaat ɛ tɔ̱ tɛ tɛ̈r kɛ ko̱r cäŋ mɔ. Gat col rɛɛt. Yio̱w tin jiäk Gat Lua̱a̱ Lɛw kɛ cikɛ yio̱w ti bä rɛɛk kä kuany luaal thɔ̱a̱n kä Gat Wec Jiɔak kä cikɛ yio̱w ti bä kä Jubɛ. Ɛ tɛ̈k in te kä group biey. Ɛ jɛn kuäär la kän ɛmɔ ba kɔk bɛl mi thil yio̱w ti ci kɔn kɛ jäkä kɛ ba kɔk bɛl bi gaat ɛ te jɛ cam kä mi tëëkɛ gat mi te buɔt ba tui̱ thi̱n. In ku lut ɛn dee jun ɛ gɛt gɛt ɛnan ɛ te kä Makak. Kɛnɛ jiŋ mer. Mi̱th kä ŋa? Mi̱th kä Gat Lua̱a̱ Lɛw. Mi̱th kä Gat Lua̱a̱ Lɛw kɛ nyin wec. Mi̱th kä Gat Lua̱a̱ Lɛw kɛ tɛ̈k ɛnan ɛ te kä group biey. Mi go̱o̱ri gua̱a̱ bä yio̱w thi̱n. Yio̱w cikɛ bä kä Jubɛ kä yio̱w cikɛ bä kä rɛɛ kä ŋa̱t kä Gat Wec Jiɔak kamdiɛn kɛnɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Gat Lua̱a̱ Lɛw. Kɔn raan la ruac ko̱o̱ŋ kuäär puɔ̱nydɛ Gat Lua̱a̱ Lɛw ɛ wä pen ni cieŋ ji̱n yɔt yɛ kän ta̱a̱n dee yɛ jäk. Ɛ mi nhak kɛ Gat Lua̱a̱ Lɛw tëë thokdɛ. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ tɔ̱w ciɛ kɛ kua̱r diaal iti tin la raan ruac cot piny i̱ tëëkɛ mi nɛɛni mi ciɛ go̱o̱r la ruac ji̱ jɛ ben i̱ kuën mɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk cäŋ. Kɔn media guamɛ ci kɔn bi ben nyuuth thi̱n banɛ mac dhɔaaran banɛ ban dhɔl. Gat Lual ɛ wä ca nyɔk kɛ joc dɔɔr ciɛ kɛ kɔaŋ col kɛn ɛ wut ɛ cɔal ɛ gat Ruoth gat Kuɔth bi gat ku la wä luny jɔk bi kɛn cieŋ ben däk. Ni a gaat dhɔaaran duŋ thil ɣöö la ben a nak kɛn a gaat kɔn a la näk kɛn i̱ kɛn yɛ ba ben li̱ny ni yɛ yɛn i̱ te kä gaa ɣöö thil ram dee riet. Gaat kɔn i̱ buɔ̱m buɔ̱m dee kä ku ben i̱ juɔc kɛ gat mi jiɛn dhɔr mi dɔ̱ŋ. Ɛ bɛ jɛ ben a laarɛ mi cɛ tëë mi cɛ lo̱k kä gat ɛmɔ ɣaa woc rɔɔdɛ banɛ riɛŋ kɔɔrɛ. Ciɛ mëë ko̱o̱l kɔaŋ col rɔɔdɛ la ben a diaap ben a nak a kuac luath thɔan kɛn ɛ wut ɛ cɔal ɛ duet tuutɛ. Juɔc kɛ ŋa̱ juɔc cɛ yiey dak. Yiey dak mëë cɛ ben ɛ jɛn nyuurɛ kä kööbɛ ca lo̱k ɛ lɔw ko̱o̱l lɔw liŋ kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci kɛn a lar ci kɛn a go̱o̱r dhɔriɛn. Kuɔkɛ nɛy ti ŋäc kɛ ŋɔak. Mëëdan ëë ci wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Riek Machar mɛ ci kɛ gak kɛnɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ. Mëë cikɛ nyieny kä Magɛɛnik. Kɛnɛ gat wi̱c duel. Cɛ na cɛ Lɔw Kuɔth i̱ pul i̱c majority. Ci Lɔw dee pa̱r wee cɛ ka̱n yiec da̱ŋ nhök nyuur wi̱i̱diɛn. Kɔn ɛ kɔn i̱ pɛl kɔn kä ba dhɔran ba ben ŋa̱ŋ ŋa̱ ba gatdan mi gɔaa ba yɛ ben i̱ juɔc kɛ raar gat luaal lɛw dee ri jiäk di. Wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Kɛny Ŋuthɛ. Ɛ buk teŋ in yɛn ɛ ci Kɛny Ŋuthɛ cɛ dee te jɔw wec. Ɛ buk teŋ kɛnɛ wec mɛ cɔal i̱ Makaka. Ɛ jɔw wec ɛ dhɔriɛn kɛn ciɛ läŋ mi go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö bɛ wä dhɔr ciɛ läŋ mi thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r Kɛny Ŋuthɛ gɔlä. Min dɔ̱diɛn ka̱n ɛ pen ja̱l kɛ ɣöö kɔn ci nɛy ruac ci nɛy lar ɛ wut ɛmɛ. Nathɛr la nɛy tekä lany nikɛ ci ruac ni nɛy baaŋ ɛ bä nɛy ben bi ben kä media gua̱a̱mɛ bi bä ruac tin diaal ɛn tuɔɔk cieŋ thɔŋ mi la raan kɔn ɛ kän puundu. Bi ɛ go̱r ram min wa lät duɔ̱ɔ̱r ɛ bi ɛ jiäk ɛ bi ɛ thiec min lät nɛmɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ yiël ɛŋu. Kɛny Ŋuth dee päl dee pen ri yiër. Mëë ci nɛy liŋ a ɣöö ca lar i̱ Kɛny Ŋuth i̱ ciɛ wä a wä kɛ raar ciɛ yɔl kä a wä nɛnɛ kɛ dual da̱a̱m mi te pi̱w. Ci nɛy yɔt kä kuɔr ci nɛy jiön ɛmɔ lät rɔɔdi. Cɛ lar i̱ kɛn tuɔɔk. Kɛny Ŋuth kɛn riecdɛ kuany ɛ bɛ wä kɛ ri yiër kɛ ɣöö thilɛ ram jäl kɛ raar ɛn tɛn dhɔran ŋot i̱ pi̱w. Ɛ ba kulɛ wä luɔc jɔk. Kä cɛ jiäkni jɛ bëë kɛ buɔ̱m bëë kä Mandɛɛŋ kɛ buɔ̱m. Kä cɛ te ken kɛ rɔɔdiɛ liŋ. Kɔn dhɔr cuanɛ macda cuanɛ kɛ cäŋ däär. I̱ bi kɔn gat dhɔaadɛ diɛn i̱ bi kɔn kulɛ ben a kap kɛ wi̱dan ciɛ ma ruac ni Riɛk Macar thokdun. Riɛk Macar ja̱a̱ŋ kä jiɛɛl kä ruac ni jɛn thokdun. Ala raan a lar inɛnɛ i̱ ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ jɛ kɛ kui̱ Riɛk Macar. Kɔn Nathɛr mɛ tɛɛr jɛ ci duŋ Riɛk Macar. Kɛ Riɛk Macar thim i̱ cɛ lät kä kɔn kä Nathɛr. Ni ɛn jɛn a ɣöö la wa kueny ni kɔn gat mi thok cuɔl mi bi ŋɔak bɛ lat jiäk ciɛ mɛ ruac dɔlɔr jiäk dɔlɔr mi cɛ ben kɛ mal cɛ lar ji̱ Nathɛr bikɛ luny kä Nathɛr. We don't care a ɣöö a ŋa̱t ruac Nathɛr. Ci ni care Nathɛr ruac a ɣa̱c ɣöö pek ni kɛ gat Nathɛr mi gɔaa mi bi dhɔr naan bɛ rial kä bɛ biël bɛ ŋu lɛl. Bi gat Nathɛr bikɛ nyuur cik bi li̱w. Ca na dee ŋɔŋ kɛ Riɛk Macar mi dap kɛ ni kɛ Bentiu dhɔr yɛn ja ciɛ Bentiu ja ni ta ji̱ ka tɔ̱ jɛ kɛn diɛl. La ram a wä kä kɛn gaat Bentiu luɔr kɛ ni jɛ kɛ kɔɔl i̱ diaal da thiäŋ ɛn wecɛ bɛ thiäŋ bɛ thiäk kɛn. Ciɛ mɛn guɛcä nuɔ̱ɔ̱ri i̱ yɔc ca duɔl la ram a cu raar kɛ video di. Riɛk Ga̱a̱c mɛ tëë kä ŋa̱t kä wi̱c ɛmɔ cɔal ŋa̱t cieŋ i̱ thok na ni kuɛm kuɛm. Ciɛrkɛ ni kɛ video ni kɛ thil mi ca lar. Mɛ ci Taban ɛn gua̱n nyuɔɔn mi di̱i̱t cɛ wä kä Bentiu kiɛt kɛ käp naan i̱ leydiɛn thil raan mi ci bɛ raar. I̱ yɔc cɛ tuɔɔk kä Nathɛr. Bi nɛy diaal nɛ la ram a cuŋ raar kɛ video di cuŋ ram a raar kɛ video di. Ba duŋ Nathɛr ba bɛ lat ɛ nɛy diaal. Bɛ tɛ gaat dhɔaar mi dɔ̱ŋ mi bi dhɔr Nathɛr bi ɛ ben däk gat luaal lɛw ciɛ nyɔk kɛ joc dɔɔr ciɛ kɛ kɔaŋ col kɛn ɛ wut i̱ cɔal gat Ruoth gat Kuɔth. Mi liŋ kɛn ɛ kɛn gaat tin cɔal gaat Gaa-jiök. Kɛ Kɛny Ŋuth kuany kɛ jɛ yiëë kuäär Makal ci Makal wec mɛ cɔal Mandɛɛŋ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn dholi ci yɛn cieŋ waŋ ti ruac. Ɛ ci mɔ a cieŋ waŋ diaal. Dhɔr in dan ci dhɔrun yɛn kärɔɔdun a dhɔran kɔn diaal mi wëë ben in liaarun li̱w thuk duel yi kɔn diaal kɔn ni tin cɔal i̱ cieŋ bi cioŋ mi lotdɛ ni dhɔr cieŋ bi cioŋ. Kä lotdɛ ni dhɔr cieŋ ɛ liɛth kɛ li̱w kä li̱w kɔn kɛɛl kɔn diaal ca dee pal yɛ. Kɔn lat ni jaak go̱o̱nɛ banɛ thuɔ̱k lat. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ thuɔ̱k banɛ lat. Min gakä kä Nathɛr ca gaŋ ni ɣöö tëë gat lual lɛ mi ci thia̱a̱c. Gakä ni ɣöö nɛnɛ i̱ tëë tɛ̈k kan mi wä tɔ̱ɔ̱c kɛ na kä Addis Ababa. Ɛ Dɛm Bum. Wut cɔal Dɛm Bum ɛ jɛn däk dhɔran ɔ. Min ci rɔ̱diɛn wä nyuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ yiëëcda kä wi̱c ɛmɛ cɔal ɛ Addis Ababa. I̱ tëë tɛ̈k mi tɛ̈k kɛ kä group biey mi görkɛ dee dhol mi ja käm kɛ mi thilɛ mi cɛ jek. Derɛ nyin ɛn te kɔ̱kiɛn tin kɔn i̱ ci da̱k derɛ ka kɛnɛ tëëkɛ thol buŋ mi dee ka̱n dee ya käm kɛ kɛ. Yiëë dak lo̱k wä dhɔriɛn kä Bentiu. I̱ bikɛ rɔ̱diɛn bɛ ruk kɛnɛ Dɛm Bum mi ba dhɔr ben däk kɛn. A lat yiëë gɔaa Addis Ababa ɛ duun ɛmɔ mɛ cia jek i̱ däk yɛn dhɔr a thi̱n ɛ bakɔ duundun bakɔ lath lät. Cuarɛ wee yɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Dɛm Puɔt bi yɛ go̱o̱r kä ruaadɛ cä kɔn la̱r yɛ cieŋ i̱. Ɛn tämɛ welcome ji̱ ram mi ci ben ɔ mi ci cak bä rɛc. Liŋ yɛn tääŋ. Ya liŋ ji̱ ken yɛ tuany ŋa̱t i̱ tuany kä mara. Ɛ cɛ tuany ɛ ruɛt. Liɛŋ kɛ ji̱n tääŋ. Ana. Okay. Nyɛ kiɛr a rɛt kɛ luɔk ruac ji̱. Liɛŋ ji̱ cä ji̱ ŋa̱c nööŋä ji̱ tet a ŋa̱c kɛ cin. Okay. Cä lacdu cä thaŋ piny cä guic cä ti latdi cä kɛ liŋ. Kɔn diaal kɛ kɔn ji̱ Nathir. Ɛ ji̱n ciɛk ɛ ji̱n gat ni ti thokdu kɛ riet ni lar. Deri lar. Ji̱ ram mi di̱i̱t di̱i̱t mi nhɔki guic mɔ kɛ waŋdu deri lar. Ɛn bɛ tin bɛ ri̱t bɛ loc ni ti ciek ciek cɛn bɛ loc ni ruac di̱i̱t mɔ kɛ liw. Gatluak Lɛw ca kuany. Wuɔc kɛ ni jɛ duɔl kun thiɛn. Kɛc ŋuth kanɛ kuany te ni Gatluak Lɛw ti ri̱c. Mi dakä wec dakä jɛ tɛtɛdɛ. Jɛn commissioner da̱a̱ wec kɛ Nathir. Thilɛ mi ca lat. Ca na juɔc raar cɛ wec nyuur kä Mandɛɛŋ gua̱a̱ndɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö thi̱n. Mi tɔ̱ dee mi ca kɛc ŋuth mi ca kuanyɛ. Ca kuanyɛ la commissioner, kuanyɛ jɛ la governor. Mi canɛ Makal jek dee kɛc ŋuth dee wä thi̱n. Min kula my question. Dee kula thiec dee kɛ ji̱. Governor kɛnɛ commissioner tekɛ kɛ different parts. Ba lɛt kɛ kɛɛl kɛ cɛ rɛ ran kɛnɛ assistant dɛ. Matic kɛnɛ wali. Lɛt kɛ kɛɛl report ni kɛ dee kɛ kam ram mi ca kulɛ kuany jɛ la governor. Min gak kɛ gat di kamdiɛn, min gak kɛ Gatluak kɛ kɛc ŋuth. Ɛ ɣöö ci kɛc cɛ dee bin ŋä Mandɛɛŋ kä cɛ dee bin ŋä Kuɛrɛŋgɛ. Kɛ ɣöö ci lar i̱ te yɛn kɛ lany kɛ Gatluak Lɛw yɛn ruac kɛ jɛ. Ɛŋu pen ɛ bin dee wec ɔ kä Mandɛɛŋ kä ca kuany kumɛ. Okay. Mandɛɛŋ ɛn ŋäc ji̱ ciɛ Makal ɛ dhɔran. Ɛn i̱ dhɔran ruac. Ya, ɛ Matɛkɛ kä kɔn ca lɛl ɛ la Matɛkɛ. La wee ma lar ban ruac kɛ wec. Ɛ jɛn ɛ. Gatluak Lɛw ɛ kuäär wec. A kuäär mi ca nööŋ kä Nathɛr ala ɣöö a kuäär wec mi kääp ni kɔn ji̱ Nathɛr ciɛk. Cikɛ nɛy diaal cikɛ ciɛn läŋ. Kä cikɛ ji̱ dhɔaran ni kɔŋ ti gaat ki̱i̱r kɔŋ ruacɛ ni kɔn pua̱nydan kɔn ji̱ Nathɛr ciɛk. Ala ɣöö wut ɛmɛ mi cɔal i̱ Kɛc Ŋuthɛ. Mɛ nöŋ kɛ problem kɛnɛ Gatluak Lɛw, lo̱k Gatluak Lɛw wee kä Mandɛɛŋ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r jɛ dee raan ɛ kɔn ɛ ŋäc ɛ ŋu la problem. Kɛc Ŋuth cikɛ gua̱c kɛnɛ Gatluak Lɛw. Ɛ ken nɛn ɛ lar ɛ bɛ ben kä Mandɛɛŋ. Ɛn ci kɔn ɛ liŋ ni kɛ kɔr pänh tëë ci wä. Kɛ Kɛc Ŋuth mëë ca kuany ɛ wut ɛ cɔal i̱ Dɛm Bumɛ kɛnɛ ɛ wut ɛ cɔal i̱ Yiey Dakɛ. Ca jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n bi Gatluak Lɛw bi ɛ wä woc. Kɛ Gatluak Lɛw ca rɛ liŋ kɛnɛ gatdi. Kɛ ri kɛ nɛn ca lat in ci liŋ. Okay, Gatluak Lɛw mi cɛ ku lar in ɣöö Kɛc Ŋuth ci nɛy ku gua̱c kɛ ɣöö ken nɛy rɔɔdɛ liŋ. Ci kɛc ŋuth cɛ ben cɛ nyuur kä Makak gua̱a̱n te wäl col thi̱n. Ɛŋu pen kɛc ŋuth nyuur kä Makak kä ka̱n rɔɔdiɛ liŋ kɛn Gatluak Lɛw mɛ dee ben nhɔk ni wä ben a ben nyieenyä kä thim mi la very important kä Mandɛɛŋ. Kä Mandɛɛŋ a wec Gatluak Lɛw wä ruacɛ. Ɛŋu mɛn dee ga̱a̱ŋ nööŋ kä kɛc ŋuth ni piek ɛ ɣöö dee nyuur ɛ gua̱a̱ dee nyuur thi̱n dee nyuur ɛ buk tɛŋ dee nyuur ɛ Makak ɛŋu pen nyuur thi̱n. Okay. Ciɛ kuɔr Mandɛɛŋ a kuɔr ŋa̱t a kuɔr mi dee wä ka Upper Nile. Ko dee kuɔr gua̱a̱n te dee ni kɛ thi̱n ko dee ni cikɛ te kä Makak te cikɛ te kä Mandɛɛŋ te kä Makak kä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ gur kɛ jiŋ ŋi̱i̱r. Ɛŋu pen inyuur ɛn gua̱n tɔrɔ. Okay. Ɛ ji̱n mi ca jiɔk i̱ cu ci bi ben kɛ ɣöö Gatluak ɛ jɛ la kuäär ɔ dee rɔ moc kɛ gua̱n nyuur thi̱n. Ya dee nyuur ɛ dee nyikɛ mɛn. Derɛ mɛ lip ɛmɔ, derɛ mɛ lip ɛmɔ, derɛ lip gua̱n cɛ nyuur thi̱n. But mi ci Gatluak ɛ nhɔk i̱ bi kä Mandɛɛŋ derɛ bin. Mi ca jiök ci bi bin. Derɛ nyuur ɛn ɛ wɛɛr gua̱n nhɔk ɛ derɛ nyuur thi̱n ɔ. Derɛ nyuur thi̱n. Okay. Mandɛɛŋ ɛ headquarter. Kɛn gat dee da̱a̱r ɛ wä mi thilɛ mi te kamdiɛn, thilɛ mi dee kɛ rɔɔdiɛn lo̱k kɛ jɛ. Kɛ commander diɛn ni wut yɔl i̱ Wäl Col. Dee kɛ nyuur kɛɛl kɛ da̱a̱n diɔ̱k. Wut ɛmɛ cɔl i̱ Kɛc Ŋuth. Thilɛ power kä Mandɛɛŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nathir kɛ lät wut mi cɔl i̱ Gatluak Lɛw. Go̱o̱rä ni mi camɛ la puɔ̱nydɛ only kä Gatluak Lɛw jɛn dee go̱o̱rä. Cäŋɛ i̱ ni la raan a thiec i̱ bä dee lɛ wä ja̱l dee ji̱ dhɔaar wä guil dee thiec ni Gatluak Lɛw, dee Gatluak Lɛw jiök ɛn go̱o̱rä wä bä la kac raar bä ji̱ dhɔaar wä guil wanɛ mɛnɛ. Kiɛ bä wä ro̱l buny bä wä gua̱a̱ mɛnɛ. Lät diaal tin la̱t kɛ thaa Nathir tin la̱t kɛ rɛy Nathir kɛ nyin Gatluak Lɛw. Thilɛ mi go̱o̱rɛ mi dee a lar. Unless cɔl a Gatluak Lɛw i̱ bɛ luäk ɣän ɛmɛ. Ti mi dhal thi̱n i̱ bi ɛ luäk kɛ jɛ. Okay, mi kuac i̱ thiec kä mi ciɛ ku ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ thilɛ mi lät i̱ thi̱n. Kä cɛ tec ka̱n rɔɔdiɛ liŋ kɛn ram mi la kuäär wec ɛ cikɛ gua̱c. Ɛŋu pen ɛ ɣöö derɛ nyuur gua̱a̱ mi cɛ nyuur thi̱n ɔ kɛ ɣöö päl ɛ ɣöö headquarter ciɛ headquarter kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö ɛn tämɛ. Ala dec jɛ mi la dec jɛ te tha̱a̱ŋdɛ kä group biey te tha̱a̱ŋdɛ kä Makak kɛ gat col i̱ wäl. Mɛn kuc inyɔk ɛ nööŋ kä Mandɛɛŋ ɛ leŋ wä kä ka̱n rɔɔdiɛ liŋ derɛ cop pek kɛ gua̱a̱ mi cɛ nyuur thi̱n. Mɛn tɔ̱diɛn ca kac kac inɛnɛ ca piɛn wä kɛ ri yiëër riec jɛn i̱ wëë ciɛn läŋ. Ɛŋu thilɛ ri yiëër ya piɛn ja̱l kɛ jɛ. Jɛri ja̱l. Tuɔ bat ɛnan ka̱n i̱ piɛn ja̱l thi̱n. Ala ti ri ti lat kɔn kɛ ti gat col. Ban kuat kɛ käp, kap ni kɛ ciɛk ɛ köön thiec jɛ ni ɛn gua̱a̱ mɔ bä kulɛ wä wä. Kö ɛn ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mi cɛ ben ɛ puɔ̱nydɛ ɛn kɛc. Cɛ Gatluak dee ben jiök ɛ bä lät ti la lät ku bä kɛ la̱t. Kö jɛn ca kuany ɛ governor. Kɛc ciɛ kuany jiɛc dak. Kuany ɛ ram ëë la ba̱a̱c Riɛk Macar i̱ cɔl i̱ Wi̱i̱ Yet, jɛn kuany ɛmɔ. Luni ɣöö thilɛ yiey dak, thilɛ bi dɛr wä go̱o̱r puɔ̱ny wut mi yɔl i̱ Kɛc Ŋuth mi dee wä wä inɛ mɛ bi threat kɛ ɣöö nɛ wä lɛl Gatluak Lɛw wä lɛl ɛnɛ cɛ rɔ dɛl wä. Yiey cɛ Wäl Col leny, cɛ Thok Col leny. Te ni gatdɛ kɛ power kä jɛ, but kɛ ɣöö ca ram mi ka̱m latdɛ. Ca ka̱m wut mi cɔl i̱ Kɛc Ŋuth. Ca duŋ Nathir, ca ɣöö Nathir kä muɔthini Nathir, ca kɛ ka̱m wut wi̱i̱ a Gatluak Lɛw. Duŋ mi thiec. Gat dit kɛ kua̱r kuur. Okay. Ɛn cä duɔl lar. Cä ruac thi̱n ɛn ɛmɛ. Cä ruac wi̱c kä cä ruac thi̱n ɛ wi̱c ɛmɛ kä America. Cieŋ ëëdan ëë ci duɔɔr tuɔɔk ëë ca Gatluak Yien mëë ca wee ca wut yɔl Gatluak Lɛw ca woc. Ca wut yɔl Gatluak Yien bɛ ca kuany. Mëë ca Gatluak kuany ɛn cä thiec kä kua̱r. Cieŋ waŋ ti wi̱c cä kɛ jiök Gatluak Lɛw mɛ wuɔc kɛ jɛ mɛ wa Gatluak Yien kuany ɔ. Ɛ leny na mi ca la̱t kiɛ ɣöö ca lar ba Gatluak Lɛw woc. Ca wee Gatluak Lɛw wee lo̱n ɣöö ci Wi̱i̱ Yet cɛ warɛga gɔ̱r cɛ lar ɣöö ba Gatluak Lɛw ba woc. Gatluak Yien bɛ cɛ ruac jɛ cɛ jiök Gatluak Yien na ca wec ɛ da̱k kɛ cäŋ dɛr. Mɛ gaak Kɛc Ŋuth ɛmɛ kɛ dee wut yɔl Gatluak Lɛw ci yɛn thar ɛ ciek ci yɛn ŋäc. Gat da̱a̱r rɛw lɛ rɛw kumɛ ni wän. Gatluak Lɛw ɛ raan ma däth ɛmɛ lɛ dee duel wal. Wut ɛmɛ cɔl i̱ Kɛc Ŋuth ɛ ram kɛɛl kä ji̱ IO tëë la̱t ɛ bä mi rɔ̱ŋ kɛ jɛ mëëdan ɛ tɛnɛ mëë tekɛ wi̱c. Gat da̱a̱r rɛw tëë mi röm kɛnɛ. Mi ci yɛn bi kulɛ ŋa̱c. Ci Kɛc bi lar kä ci Gatluak bi lar. Ji̱n puɔ̱nydun ɛmɛ cu rɔɔdu dal thi̱n. No. Ji̱n Gatluak Yien. Gatluak Yien na mi wec dee ji̱ kuany. Mi gɔ̱a̱r dee ji̱ kuany. Mi ɛŋuɛɛt dee ji̱ kuany. Wä rɔɔdu thi̱n nɛmɛ mɛ ral na thi̱n ɛ cu tɛt cuɛ leth. Ci Gatlual yɛn cɛ nɛy liŋ kɔn nɛy dee ci ruac kɛ jɛ cɛ wä gar ɛ nɔmɔ cɛ te ca duŋ rɔlɔ. Cɛn bi wä thi̱n ci Gatlual yɛn cɛ nyuur. Again ca nyɔk ɛ tuay ca wäl ca yɔt kä ca jiö wäl. Ɛŋu lat gat da̱rä ɣɔ? Mɛ lat kɛ ɣöö dee na nyieny kɛ jɛ ci kɔr wut mi yɔl Gatlual Lɛw cɛ tekɛ ŋuɛ̈tni ti kuëë support. Ci wut yɔl kɛc ŋuth cɛ thar a wee riet di ji̱n kumɛ a lɛ wee kui̱c ɛn support. Ɛŋu nhɔk yɛn ɣöö dee na nyieny jɛ dee wecɛ kä ko̱ri jɛ nɛy tekä kuany lɔl thɔn? Why? Ci wäl ɛ lar ɣöö ɛn Gatlual Lɛw cɛ cɔl kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö min lo̱k kɛn dɛ kärɔɔdiɛn go̱o̱r ɣöö dee bɛ liŋ. Ba lo̱k Gatlual Lɛw lo̱k ɛ ben. Kɛc ja̱ŋä buk tɛŋ dee wec pith thok. Ɛn ta̱a̱ kä Makak. Bäkɛ kulɛ jek di kä piny tëëk pi̱w. Mi ci rɔ luäŋ ɛ cä wä ɛ yɛ Gatluak jek ŋuɔ̱t ɛ bi kɛc bɛ ben nän. Kulɛ gua̱a̱n i̱ ɣöö dee ben ikɛn dee kɛ ben luk gua̱a̱ kɛl. Dee raan mi lo̱k kä ŋak dee rɛ bɛ la̱t cɛ pak. Okay. A kua ben kɛ ɣöö nɔmɔ ca lɔŋ history kɛ tukdɛ ca tok kɛ te nɛy diaal thi̱n, but ca liŋ kɛ ɣöö lɛ na ruac kɛ ciɛ mandan kɛ kumɛdan. Mi rɛwdɛ täämɛ wut yɛl kɛc ŋuth täämɛ ŋäci gua̱n cɛ wä thi̱n. Ciɛ dee thiec ŋäci gua̱n cɛ wä thi̱n ɣän ruac jɔɔk kä ɣöö a ɣän kɛc ŋuth a ci wä kä Mandɛɛŋ mi ci man mi ci. Okay. Okay. Kɛc ŋuth täämɛ, kɛc ŋuth mɛ te ruac thokdan täämɛ. Kɛc ŋuth mɛ te ruac thokdan täämɛ. Cɛ lar ɣöö thil ram bi gaak. Kɛn dholi ciɛ waŋ kɛɛc, kɛn dholi ciɛ lɛr thilɛ mi tɛɛr kɛnɛ. Gatluak mi cɛ lo̱k wakä Mandɛɛŋ a bi nɛy wä te kɛɛl kɔn jɛ ɛn bɛ jiɛn. Bä wä kɔn ɛn tɔ̱ te liep ja̱a̱ŋ tɔ̱ thar ma kal bä wä te kɛɛl kɛ. Gatluak Lɛw cɛ jiɛɛn thilɛ ram mi ciɛ lar i̱ ca pi̱n i̱ ca wä wi̱i̱ kɛ rɛy yiër, rɛy yiër mi dhek wä jɛ rɛy kiɛɛr dee wä kɛ jɛ. Dee käp ɛ ji̱ kumɛ tin te kä kuany lɔl thɔn. Luni ɣöö cɛ jiɛɛn kɛ riecdɛ cɛ wä. Ja̱a̱ny cië lɛŋ ɛmɛ te ruac thokdan ɛ tɛmɛ. Ɛ Gatluak Lɛw thilɛ mi lo̱k kä kɛc ŋuth wala thilɛ mi lo̱k kä kɛc ŋuth thilɛ mi bi kɛn lɛ la̱t. Ci kɛc ŋuth ɛ lar ɛn bä wä. Ɛmɛni ɛ wäl cuɔl bä ɛ jɛɛl wi̱i̱ kɔɔr. Ciecɛ. Ɛ ji̱ kua̱ thiec brother kɛ ɣöö nɛn ba bɛ loc ni duundu. Ciɛ lar Gatluak Lɛw wä thia̱a̱c. Ɛn tämɛ yɛ raan kum. Bä ben thi̱n, bä ben thi̱n. Ciɛ kanɛ päl ba thi̱n ɛn nyuɔth jɔth ni jɛ ti kɔn ilɛ rɔɔdiɛn. Mɛni wäl cuɔl bä wi̱i̱ kɔɔr, wi̱i̱ kɔɔr kɛc ŋuth. Ciecɛ. So luni ɣöö Gatluak mi kuäär mi dee ruic. Ɛ ruac ɛ wecni wen luni ɣöö bɛ ku duɔth thil lar mi bi kɛn lɛ gaak. Kɛc ŋuth mi ka̱n ɛ woc kiɛ ken ɛ lo̱k ɛ gɛbɛnɔr bɛ lɛ wec jɛ gua̱a̱r mi cɛ jɛk thi̱n ɔ. Min lat kɛ mi ruac kɔn diaal thi̱n, ruac kɔn kä ɣöö thilɛ gaat ti nyak kɛ kuuth. Nikɛ yɛn ji̱ köör. Ɛ ji̱n Gatluak Lɛw go̱o̱r ɣöö di nyieny na kä ji̱n kɛc ŋuth di ɣöö di nyieny na gat wec jɔak jɛn ɛ tekɛ gɔ̱ŋɛ wiaa bia wec yath mac. Ɛ jɛn ko̱r wiakä wun bar kɔw kiɛ wiakä no̱o̱ dɛɛŋ kiɛ wiakä kä ŋa̱t ciɛ jɛn. Ɛn a kua̱ ben kui̱c ɛmɛ. Ɛn min bä ŋäk lany duɔ̱ɔ̱r. So biɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ kɔn ciɛ min cä lar i̱ wecɛ wecdan kɔn diaal mi tëëkɛ mi go̱o̱ri di lar ji̱n ciek ca i̱ bi dhɔl bi duni bi lar. But then mi ruacɛ ŋa̱cɛ bi latdä. Cɛn dee ruac kɛ mi ɣöö thilɛ mi ŋa̱cɛ mi latdä. Cɛn dee ruac kɛ ɣöö wä naak la TV i̱ ɣöö bä mɛmɛ bɛ wä lar. Dee wä kä la TV kɛ mi ŋa̱cɛ ɣöö nɛmɛ ɛŋu lot mɔ. Ay ɣöö mɛ tëë wi̱c ɔ ciɛ duŋdan ɛ public. Ja̱ŋ ɛ thi̱n, tɛt ɛ thi̱n, whatever ɛ thi̱n, ciɛ duŋ nuɛrä. Ɛ duŋ nɛɛni diaal. Cieŋ tëë ram mi nyir yɛ rɔɔdun luni ɣöö ciɛ dee jiök cɛ ruac di go̱r. Di ruac kɛ mɛ nhɔki la latdi. Ciɛ jɛn mɔ. Ji̱n ciɛ lar ɣöö nɛnɛ min bɛ ji̱ kä lany. Ɛ ɣän ɛ dho̱l mi ci ruac kä Addis Ababa. Mi kuël a kɛn kɔn da̱a̱rɛ wä kuël ciɛ lar inɛ ciɛ waŋ da̱a̱rɛ wä. Ɛn min ba kä lany ba kɛ dɔlɔr ba ciɛ lar gat col rɛɛt. Ɛ jɛn ɛ dhol mi ci nɛy ruac cakɛ ruac kɛ thuk kɛ cɛ te kä Addis Ababa. A jɛn a bakɛ dun ŋuɔk piny ɛn min di lari. Ruac la TV ɣä ti ŋuan ti yɛrɛ. Cäŋ ram mi thil mi yien rum la ya moc mi ti mi bi yɛ rum. Ko yɔ dɔŋ bi wä kɛn raar kɛ duunu mi ciɛ jɛn ma lon nɔmɔ jɛ. Bi ciö ram mɔ bi wä lath thin. Ram mɔ mi latdɛ dɔŋ ŋäcɛ yo mi latdɛ lot ni mɛnɛ. Wun mi cual a Gatluak Lɛw. Thilɛ mi dee lo̱k kä jɛ ca kuany la kuäär ruacɛ Nathir, gat Nathir. The same wut mi cɔal i̱ Kɛc Ŋuth i̱ ca kuany derɛ Nathir kɛn Wulaŋ derɛ kɛ ruac. A gat Nathir. Kɛ ɣöö jɛn kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw cɔal kɛ Nathir kɛn diaal ca da̱a̱k ni ka̱n ni. Ɛn tämɛ gat So ɛn cɛ lar ɣöö dɛn liŋɛ cɛ lar Gatluak Lɛw. Mi lo̱k ɛmɛ tëëkɛ thar, tëëkɛ bi go̱o̱rä kɛ ɣöö ruac ɛmɛ ca tuɔɔk gua̱a̱th mi ci bɛr ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu lot Gatluak Lɛw ɛmɔ? Ɛn cä gat in tekä Mandɛɛŋ ni wen. Cä kɛ yɔt kä Gatluak Lɛw. Cä kɛ jiök go̱o̱r ɣöö bä ruac jɛ ca wä wifi i̱ jiäkɛ. Ca ŋä moc kɛ tam. Mi lɛ kɛn wä gua̱ wifi ɛ jɛ. Gatluak Lɛw cä telephone yɔt cɛ kam nhial. Ruac jɛ jɛ te nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n ti dholi ciɛ waŋ. Kɛnɛ la̱a̱t tin lɛt kɛ kɛɛl. Te gat thok col ni luak, luak thok col. Lɛt kɛ kɛɛl ti thi̱n. Cä jiök Gatluak Lɛw ɛ mɛ jak yɛn gaat jaak bi kɛ rɔɔdiɛn näkɛ. Kɛ kamdun yɛn ɛ wut mi cɔal ɛ Kɛc Ŋuth. Ŋu luk yɛn ɛ kɛ rɔɔdun ɔ? Kɛc Ŋuth ca kuany ɛ la walɛ ji̱n ca ji̱ kuany ji̱n commissioner ji̱n ji̱ ram mi kɛp Nathir. Headquarter SPLA kä Mandɛɛŋ ɛ ji̱n ɛ latdu. Kɛc Ŋuth ciɛ lar mi wee ben kä Mandɛɛŋ bɛ yi woc. Ŋäc jiɛ di. Cɛ ŋäc jiök ɛn ɔ cɛ ni bi tɛ̈ ba lar. Kɛc. Cäŋ cɛ dee ben ko̱dɛ ŋä bɛ woc. Ca kuany kɛ threatening. Ala ɣöö mi cɛ ben kä Mandɛɛŋ thilɛ mi dee bɛ la̱t. Kɔn ɛ dho̱o̱l ɛ cɔal wi̱i̱ yɔ̱l lual tuc. Dee nɛy ben jiök ɛn ɣöö nɛmɛ cia bi la̱t, nɛmɛ cia bi la̱t, bia la̱t nɛmɛ, bia la̱t nɛmɛ. Kä nɔmɔ cɛn ɛ go̱r. Cɛ jɔɔk okay. Kɛc Ŋuth bɛ te yɛn rɛy kumɛ kä ɛn täämɛ ŋäc yɛn rɔɔdun ni wen. Tëë wec mi ci yɛn mɛ cieŋ thi̱n kɛɛl. Cɛ wee ci nɛy cieŋ kɛɛl ɛmääth. Kä Ayot. Luni ɣöö cua ŋual jiɛn. Ci jɔɔk kɛ thilɛ gua̱a̱r diɛn cɛ wee thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee ra jɛ rɛw dee nɛmɛ mɛ ca giir kä Nathir ɛ. A ca kuany la governor. Cɛ jɔɔk kɛ cɛ jiök kä guic in guic i̱ kä ɣöö dee gaat rɔɔdiɛn näk te dee dun. Ɛŋu nhɔk thi̱n ɔ? Cɛ ŋä jiök cɛn dee thi̱n cɛn dee lar ɣöö nɛnɛ bi na nyieny. But kɛ ta̱a̱ kumɛ ŋäc jiɛ kä ɣöö sometime la tëë ram mi bi na ben threat lätni kiɛt kɛc guɛc jɛ la ɣöö jɛn dee ŋä ben threat lätdɛ. Cɛ jiök kä jɛn nɔmɔ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r tëë mi te thi̱n mi te. A wanɛ mɔ cɛ ku jiök kɛc Gatluak, cɛ jiök ca i̱ diɛw ni ti ŋuan. Ji̱n ci cieŋ la IO. Cieŋ i̱ la ɣöö ji̱n IO wur mi la cɔal i̱ powerful. Mi ti wi̱c ɛ tɛm guɔmɛ. Ɛ jɛn i̱ lo̱k yɛn rɔɔdun yɛn ɛ kɛc. Kɛc ɛ jɛn i̱ raan IO kä Riɛk Macar. Ji̱n ɛ ji̱n i̱ ji̱ raan IO kä wut yɔl powerful. Ya lat yɛn jɛ. Gakɛ. Ɛ ɣöö mi lat kɛ mɔ ɛ kac ni wen min go̱o̱rkɛ ɣöö dee na te problem rɛy wec Mandɛɛŋ guɔmɛ. Cɛ ŋu jiɛ gɔaa powerful. Mi cä wä kä kumɛdɛ. Kumɛdɛ guɛc jɛ ciɛ kumɛ kɛ ɣöö kɛnɛ Gat Macar kɛnɛ woc. Thilɛ bok mi cɛ ɣoth. Mi cäŋ tëë ram mi kuëë support dee support ni jɛ baŋ. Kiɛ dee support ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ just ɛ wut Nuɛrä. Inɔnɔ mi tëë ram ciɛ lar cä wä kä powerful dee wä thi̱n bä, but ɛn kan wä thi̱n. Cɛ jɔɔk kɛ yɛ kɛɛl. Ji̱n a wa ti kɛ liŋ kɛ Gatwec Rɛɛk kä Nathir. A la ɣöö tɛk in tholi ca ŋuuk dɛr. Mëë la jiäk kä Burbiey ci yɛn lɛ jiäk ɛ tɛmɛ ca duŋ kumɛ kɛn kumɛ jɛ. Dɔ̱ŋ kɛ nɛy tin lät wi̱i̱th ɛn Mandɛɛŋ ti tɔ̱ kɛ ji̱ mi̱i̱r. Dɔ̱ŋ kɛn di gua̱th jek thi̱n ɔ wä jɔk kɛ wä kä Makak kɛn buk tɛŋ. Dɔ̱ŋ jɛn di duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n ɔ. Gat Col pɛn ni ruacdu yɛn tɛm bi tamdä bɛ thuɔ̱k kä puɔ̱n li̱w. Okay, a kɔ ben diɛ. Gatluak Lɛw mëë lar jɛ ɣöö cɛ thiac. Gatluak Lɛw cɛ thiac. Lakin kɛ ɣöö lɛɛt kɛnɛ la na. Cɛ thiac cɛ wuni. Ciɛ jɛn. Gatluak Lɛw cɛ thiac. Kɛnɛ wä kä kumɛ kɛ ɣöö kumɛ ŋäcɛ jɛ ɣöö tëëkɛ problem thi̱n mi cɛ wä dee käp. Cɛ ruac jɛ lat kɛ pan ɛ wut i̱ cɔl Dollar. A kɛn nɛy dee ciötkiɛn tin ca just kä court dee naŋ court. Okay, kä mɛ kui̱ la la cɛ wä powerful. Wait, wait, wait. Li̱bä. Jɛn kɛ ta̱a̱ naan in ca guic a ci ɛn kä ruaadä. A raan powerful. A raan powerful, lakin kɛ ɣöö thilɛ powerful, powerful thilɛ base. Cuni Nyakiɛr, powerful kɛ ɣöö thilɛ base. Derɛ lip. Ciɛ jɛn. Derɛ lip amäni ɣöö yi powerful mi jɛ tekɛ base. Derɛ declare dee wä thi̱n. Ciɛ jɛn. Ɛn cä gu ruac ɛlɔ̱ŋ mi naarɛ ɣän dee thiec ni yi̱k ti ciek ciek. Rɛwdɛ mi dee nyɔk mi mat jɛ thi̱n jɛnɛ. Ruac ɛmɛ mɛ lat kɛ mɛ mi dee ku lar puɔ̱nyni ji̱n Nyakiɛr. Puɔ̱ny ciötdä dä mi ruacɛ ɛ tëëkɛ mi cä la raan. Mi ɛ wut ɛ ciɛ ciek. Cu ciötdä cuɛ nyɔk kek. Ala ruac mɛ lat kɛ mɛ ciɛ ruac kit gua̱a̱ŋ ɛ kuëë na thi̱n. Ciɛ liba liba ciɛ ruac kit gua̱a̱ŋ ɛ gak na thi̱n. Kɔn ɛ kit gua̱a̱ŋ kɛ kɔn kɛ kɔn. Kɛ kɔn kuëë thɔ. Cieŋɛ ni ɛ lɔw tëë la. Nyakiɛr liba liba please. Please cuanɛ bi guac cuanɛ bi guac kɛ baŋ. Liba a lat ji̱. Jiök ni ji̱. Jiök ni ji̱. Jiök ni ji̱ Nathɛr. Nathɛr. Nathɛr mi ruac na mi ruac na kɛ tin. Mi ruac na thi̱n. Nyakiɛr ɛ. Nyakiɛr. Nyakiɛr bi kɔn guac bi kɔn guac thi̱n walɛ ruac ɛmɛ kä go̱o̱r ɣöö dee kat cɔt ɛ thia̱k. Ciɛ jɛn. Cuarɛ guac cuarɛ guac cuarɛ guac. Liŋä liŋä bi kɔn guac mi wi̱i̱ wä lat kɛ lat ɛmɔ ban guac walɛ kɔn ji̱. Mi jiɛ gɔaa. So ɛn min bä lat i̱ min bä lat i̱ min bä lat i̱ tin kɔn i̱ lat kɛ dee wec. Tin kɔn i̱ lat kɛ dee wec. Mi ram mi let mi jiääk ba lar ɛ ba jiöt ɛmɛ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Mi ram let mi gɔaa ba jiöt ɛmɛ gɔaa kɛ ji̱ ko̱o̱l ɛ diɛɛr. Ciɛ jɛn. Ji̱n Gatluak Lɛw Gatluak Lɛw ɛ wut Nathɛr ciɛ gatdu Gatluak Lɛw ciɛ gatdu ɛ wut Nathɛr mi tëë mi jiääk i̱ let ɛ dee latdɛ. Okay. Ji̱n puɔ̱nydu mi dee lar i̱ dee luäk ni ji̱ ɣöö nɛnɛ ɣän ruacɛ kɛ wutni ti kɔn tin guic ɣöö dee kɛ rɔɔdiɛn näk la ruacɛ kɛ 24/7. Gaat ti nakä kɛ ŋa̱ni. Ŋa̱cɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ciɛ jɛ ji̱ gaat ti nakä ti. Ciɛ jɛn. Gaat ŋa. Ji̱n min bä la̱r ji̱ mëëdan kɔn ji̱ Nathɛr kɔn kɛ rɔ canɛ rɔ yany kɛ duŋ Kit Gua̱a̱ŋ kɛnɛ IO. Cuɛ nyɔk kɛ mi loc yɛ thil right now. Mi cä ruac ŋa̱cɛ mi latda. Gatluak Lɛw bä ruac jɛ. Wut mi cɔl i̱ kɛc ŋuth bä ruac kɛ jɛ. Mi tëë ram mi lät mi jiääk mi go̱o̱r ɣöö bɛ gaat Nathɛr jek bä jiök mɛ lät imɔ cɛ rol. Okay. Ka jɛn ji̱n puɔ̱nydu. Video cien bä luɔc thi̱n. Video cien bä luɔc thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱c ɛmɛ latdä but min bä la̱r in täämɛ. Dee jiök ni ji̱ mi ci ŋä nɛn ɛ cä ruac kä lany. Cu bä kä lany kɛ ciötdä. Cu bä kä lany kɛ ciötdä mi ŋäc ji̱ ŋuak kɛ ji̱th kɛ dɔ̱dɔ wi̱i̱di tɔɔl liŋä ni ɛ tääm. Okay. Kɛ ɣöö Gatluak Lɛw Gatluak Lɛw ciɛ gatdu. Gatluak Lɛw ɛ wut Nathɛr. Mi ruac ni General Nathɛr kɛɛliw cɛ ruac ni ji̱. Duŋ ruac ni ji̱ is okay. Diri ɛ lar Gatluak Lɛw ɛ kuäärä. Okay. Kɔŋ Cuɔl Kɔŋ Cuɔl a lɛ̈ mëë jiɛn ɛ ciɛ juuc yiëë dak. Gat ɣöth gat kuɔth mëë jiɛn ɛ ciɛ juuc yiëë dak. Rat ti diɛn ci rɔ nyɔk jiɛn ɛ ciɛ juuc yiëë dak. Okay. Okay. Kumɛ mɛ bɛ ciɛ kumɛ kucieŋ. Ciɛ kumɛ kucieŋ min bä lar i̱ liɛŋä. Nɛmɛ ciɛ kumɛ kucieŋ. Ɛ Nyalul cuni. Ciɛ kumɛ kucieŋ ɛn ɛmɛ mi kua support kua support ni ɣöö nak Nuääri. Mi ti kɛ tɛr kɛ ji̱ kuecieŋ kɛ ni macdu wer kɛ bikɛ wä yɔat mac. Okay. Kä jɛn kä jɛn kä jɛn ji̱n kem rɔɔdu cuɔ̱ŋ kem rɔɔdu cuɔ̱ŋ cu ciötdä cuɛ nyɔk kɛ kek lueek ni ji̱ lueek ni ji̱ ciötdä cuɛ nyɔk kɛ kek. Bä ruac thi̱n ɛ ruac ni ŋän kɛ wut ɛ Nathɛr ci ruac ni ŋän kɛ mɛ Nathɛr ruac ni ŋän kɛ wut Nathɛr bi luek right now. Cuɛ cu ciötdä cuɛ nyɔk mi kɛc yɛ. Okay, kä cu mi jiäk nyɔk a lat mi bi na näk kä Nathɛr. Nyakiɛr. Nyakiɛr. Mi guur mi guur ŋä. Ɛn la raan a jek a thiak kɛ la mi thiak thiak biɛ jek a thiak. Gɛr Gatluak. Okay. Bä lar biɛ jek a thiak. Gatluak Lɛw. Ciɛ gatdu kä ciɛ cɔwdu kä ciɛ kuääru. Ɛ kuäär Nathɛr. Ɛ? Nyalul yɛ, ɛn cɛ luk ni ruacdu, Nyalul, ɛn cɛ luk ni ruacdu, lo̱k ni ruac jiäk ɛ kuok Nyakiɛr thi̱n ɔ, lo̱k jɛ, cɛ ni go̱r. Ji̱ ŋa̱t ci wec dee däk a thokdu kɛ wä na li̱w run ci bi li̱w ni ji̱n kä ruacdu. Däk ni rɔ raar kä video dä. Ɛn ɛ jɛn bä lar in ɔmɔ ɛn ciötdä a cɛn nyɔk liɛŋ. Ɛ diɛ nyɔk bi. Ruac bi päl, cien ciötdu bi päl. Mi ci ruac bi jiääk bi päl. Cien ciötdu bi päl. Nya lulɛ ɣän i̱ ji̱n kɔn ben kɛ nhiam tɛ ram mi ci ben. Okay, tɛ ram ni den i̱ ben, ya jɛn gua̱a̱ mɔ dee ben kɛ jɛ mɔni. Ɛn gua̱a̱ bay pay ɛn mɛn a disagree thin yɛn gat Gatluak, gat Gatluak. Kɔn kɛ kɔn ji̱ cieŋ. Kä leadership bä ci di̱n ɣöö kɛn yɛn wuni kɛn yɛn dee lat mi tëëkɛ duer mi lar ya̱a̱n ni. Kiɛ cäŋ tëë mi cä lar ɛn nyɛ yieen kä ken yɛ nhɔk di ben di yɛ ben correct. Cin dee wi̱c jiö gat Gatluak i̱ why you went on live video ku mi naan cä lat i̱ ku yɛ correct because the way ci guic jɛ. Dɔ̱ŋ ci jɛn wɛy nan guɛy jɛ. The same as Nyarik Batu ɛn kan video du mi ci lat pan kan nɛn ci jɛn. Mi nan ci a ben kä ŋaŋ nɔm guɔm kä ci lar ko i̱ Gatluak i̱ ram i̱ ci thiay. And then ci cu guic ko nɛn a barɛc Batu ko ŋɔak kɛ nyin dhuaran. Ɛn mi wä ji̱k biɛ thɔɔl kɔn kɔn cɛ lat yɛn mëë dan mëë nɛk ni mëë kueth na gat Gatluak ni wä ci nɛ go̱r bä kä yɛn ɛ di di dhɔra ko bi nɛ kueth kɛ yɛn. Ɛn ɛ kueth kärɔ. Gat col rɛk kan bɛ lar mi jiɛk. Yeah, I know. Yeah, a kuala cɛ gua lɔŋ ko biɛ go̱r ko nɛ di yɛ lar di yɛn kɔ yɛn nyɛ kiɛ lɔ. Nɛ ga kɔn ciek de lat ɛ ruany ni tɔrɔwɔ. Bi a pä tam pay män kueth a ŋä kueth ɛn cä bi päl rɛɛt mi kuɛ ŋä kueth ciɛn a bi päl. No, wala kueth kɛ män a ciɛn a dee jiök la ruacɛ kɛ wuni. A bi a kueth kɛ män cɛ nhɔk. Bi nɛy la̱thi̱n cäŋ a dee jiök nɛnɛ ɣän a ruac ni ɣän kɛ wuni kä Nathɛr. Nathɛr ta̱a̱ kɛ gua̱a̱thi̱n la̱tdä thi̱n. Mi ci na li̱w run cɛ dee te ŋa̱t cieŋ waŋ ɛn cieŋ kuek tekɛ kɛ different. Dee wec ɛ cuath kɛ thok ba gat dhɔaar mi dɔ̱ŋ ba ɛ niɔŋ ba gat Nathɛr ben juɔc raar kɛ jɛ. Ka lual lɛw ciɛ cɔwdä kä ciɛ gatdä kɛ kɔn gat Nathɛr kɛɛl ciɛ ma rɛɛ col ɛ gat Nathɛr ciɛ ŋä. Mi tëë mi näk na kä Nathɛr li̱w gatdä ma li̱w gat nyimathin cien bi biɛt. Okay, gua te mi dɔn dɔŋ le kurini. Okay, kana finish bä kulɛ nyɔk kam ji̱ guɔ̱t tɔt mɔ. Ya ci ji̱n Gatluak ca, ci ji̱n gat Gatluak ca Nyarik bi jiök nɛnɛ mi tiɛk mi ci mi tiɛk mi ci lat mi dɔŋ dee dhɔran nuŋ riɛk. I̱ bɛ kän cɛ i̱ mention. The same as you too. Mi tiɛk mi ci lo̱k bɔ mi ca lat ɛ Nyarik biɛ ŋuɔt bä bi ciöt biɛ mention. This is how the politics work. Ɛn ɣöö banɛ rɔ kɔn mɛn dictate cä gɔaa. Mi tëëkɛ mi cɛ nɛn mi naan ala ɣɔk ɛn lat ɛn cɛ kɛ ruac bɛ ko̱o̱t I was busy. Gua̱a̱ nɔn cɛ ciöt mention thi̱n ciɛ jɛn. But mi wä na kä the reality. Ɛ ji̱n i̱ wut ɛmɛ cuali kɛk ŋuth ɔ dee ben dee bä liɛp i̱ tëë mi liɛp kɛ ɛŋa wä kä ma kaal ɛmɔ ɛ ɣöö ba bän tɛr ɛ kuɔc lɔ thän. Ko ai ɣöö cɛ move kä Bentiu. Ai ɣöö cɛ move anywhere i̱ ben rɛy lɔɔkä. Ɛ kɛn kɔn ba bi na ben guiy kä kuac luɔth thɔn guiy kɛ ɣöö bi na ba Makal jek. Gat ci kɛn gak ni dhɔran bi kɛn wä gak ni ai ɣöö gat cuɔth. Ala gat kɔn kä ji̱ thuk kɛ duŋ nɛn ɣöö kɛn kä thuk kɛ ɣöö gaŋ kɛn kɔn. Ɛ kä ji̱ thuk kɛ duŋ ai ɣöö ai ɣöö a kɔn move gua̱th te kɔ̱kiɛn ti. Mi wee move gua̱th te kɔ̱kiɛn ti wä kɛn capital city ni kiɛn käp. Ca yɛ pen ɣöö nɛnɛ bia capital city duni ba käp. But ɛ ca bi käp kä ɣöö ba näk ni gat Gaa-jiök kɛ ɣöö ni ɛn kɛ ŋuth mi jɛn wëë kɛ kiɛ ram nɛy ti te kä ai ɣöö bi thuk ni gat Nathɛr. That one is not working, gat col. Kɛ ŋuth mi kuany kɛ jɛ ɛ wi̱i̱ yɛt kɛ jɛ kɛ, you know, it doesn't make no sense. Kɛ nɛy ti go̱r ɣöö bi dhɔran bɛ rɔ ben destroy. Because thilɛ ram mi dee kuany ala governor raar. Ɛn wut cual wi̱i̱ yɛt ɛ ciɛ Kiir, ciɛ president actually. Kä wut cuali Gatluak Lɛw ɛ tëëkɛ rac bä mi jɛn jɔny ɛ wut cuali di wut in dɔ̱diɛn dɔ̱n. Dol pan gak bä. Parkul ɛ racdɛ, but I don't think so is truth. Ciɛ thuɔk ɛn mɔ ciɛ jɛn ko cɛ rɛ mi cɛ ruac kɛn ɛ bä ni̱n di pay wä ti. I don't think so ko dee rɔ high because ɛn ram mi ku ŋak mi support ku kɔn la ŋäc ni wän ciɛ jɛn. Ala wä Gatluak Lɛw guɛc jɛ. Kän thiac ko cin jɛ thiac wä thiac wek kä ai wä ai wä ŋu bia na disturb ciɛ ma. Ko mi wä thiac bä wun nyɛ Parkul mi ai wä. Kɛ ŋu bä ɛ ai wä Gatluak Lɛw ɛ ai wä. Why bia dhɔran bia jak ba destroy ai wä kɛn. Ŋu na kä the reality. Kɔn pay nɛ kɛ kui̱ gan kɔn kɛ rɔ kɛ kui̱ dhɔran kɛ dignity dhɔran dan ciɛ duŋ ai wä. Because ai wä ca dee tɛɛr one side. Wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn puɔt kɛ ni bol thi̱n thilɛ kɛ riak kɛ kumɛ. But ba go̱r wä kɛ ŋa̱a̱n a thɛr i̱ kɛ duɔr a näk tɔ kɛ ŋuth. I don't know mi wi̱i̱ gui̱i̱ kä Makal because thilɛ gaat i̱ bi ji̱ naŋ gaat tɔ bikɛ gak ni na kɛ dholi kɛ dholi ŋɔɔk. Mi wä kɛ ben bikɛ dhɔr yɛn gaŋ ci gaŋ na ni gaŋ kɛn jɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ba ji̱ naŋ kä Makal by force by fire, no, because kui̱ nɛ gɔaa ben mec kun thi̱n ɔ kɛ cäŋ ni mac wäth gä kän kuäärun ɛmɛ nööŋ. Ɛn ba ka̱p cuɔ̱ŋ gua̱a̱m ɔ gat col wut kɔn kɛ kɔn gat kuany luath thuan ba rɔ kɔn ba rɔ kɔn correct. But mi tiɛ mi ci nɛn kɛn ɛ ba ti kɛ rac kɛ bi nɛ correct, but ci nɛ go̱r kɔn nɛnɛ ba bi nɛ kueth kɛ yɛn gat cɛ gɔaa. Kɛ yɛn nɛy di̱t di̱t nɛy nɛy kueth kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin ci yaŋ tin thiee kɛ nɛy, but ci nɛy go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛy wä kä stage mi dɔ̱ŋ dee nɛy kueth kɛ nɛy ti di̱t ni kɛn kä nɛy ti dee nɛy cross back cɛ gɔaa mi ciɛ nɔmɔ jɛ nɔmɔ dee ɣeer ɛ kɛ ɣöö cu jɛ go̱r kɛ ɣöö ci mi wä nyɛ kiɛ do̱r nɛn tomorrow ɛ wee ji̱ mɛn thi̱n cɛ gɔaa kɛ ɣöö nɛnɛ bia rum kä Nyarik bä cäŋ wee wi̱i̱ jɛ mɛn thi̱n bä the same. But gaŋ nɛn ni dhɔran guɛy nɛn ni wee banɛ gak dhɔran a i̱ ɣöö ca bi ben biël kä Nathir, we are tired of it. A biël kɛ kä Bentiu, a biël kɛ rɛy Lɔkä, a biël kɛ rɛy Pa̱a̱t Gak. Ca bi wä käm ni Makal kärɔa a wa käp ɛ ŋa̱t ɛ cuali di Jɔ̱ŋlɛy a käpkɛ. Ɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn mëë Unity State a käpkɛ ca bi ben guic ni Makal kärɔa dɛ gat ti dee kam thok meny mɔ i̱ kɛn ba thuk tɔni. Ci wut cuali Tut Kɛw cɛ kä na rac mɛ jiök kɔn ɣöö kɛ yɛn nɛy ti nhiam kä gɔ̱a̱r kä tämɛ cia duɔth jɔk. Because why we have to let people using us when they are living okay? Dhurikiɛn jɛn ɛmɔ dee mat tɛɛr ram mi jɛn ri̱t ɛn ni na ri̱t kiɛ cikɛ jiɛn kɛ niɛth. Ram mi ci ram mi jɛn ri̱t cɛ rɔ lɔk rɔɔr. Don't worry, Nyalul. Ala gat col rɛɛdä thilɛ mi ci ni mi rum. Mamɛ jiɔŋä i̱ nyin kuäthä Kit Guaŋ kɛnɛ ŋa̱t ɣän ciɛ ɣän raan Kit Guaŋ. Mëë la kɔn jiɛl kɛɛl mëë te yɛn kɛ Kit Guaŋ. Cuɔl jäkni rɔ kuɛɛdu. Ŋa̱c jɛ politic. Ɛ mi ciɛ mi la tɛɛrɛ na thi̱n mi la jäl ji̱ kɛ kɛɛl bi na ruac. Ciɛ ŋa̱ raan Kit Guaŋ mëë cä jiɛn kä ŋa̱t kä ɣa̱c ɣöö. But ɛn gat col ciɛ ŋä dee jiök ŋän ruac ni ŋän kɛ wuni. Tin latdä kɛ gaat Nathɛr kɛɛl ca ŋä leny ɛ kɛn. Ta̱a̱ kɛ contribution mi di̱i̱t kä Nathɛr. Ni ɛ ran rɔ̱diɛn dɔ̱ŋ la cuŋ ni rɔɔdɛ ruac ni jɛn. Kɛ ŋa̱t i̱ dee mi yɛ kiɛŋ nhiamdɛ kui̱c kɛ ɣöö i̱ bɛ na jiök i̱ lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ. Dɔ̱ŋ thilɛ contribution mi lätdɛ. Nathɛr ɛmɔ ni mɛ yɔ̱a̱t kɛ dɔwdɛ cäŋ ɛ niɛn ci, you know, ŋäc kɔ, ŋäc yɛ. I̱ yɔ bi raan bɛ lööŋ kɛ video dɛ ni ɛn ji̱ buɔ̱ɔ̱n i̱ ɣöö cikɛ teti, cikɛ teti. Thilɛ mi ŋäc raan ithin ɛn ɣöö bi bɛ ruac gua̱a̱mɛ. Kä dɔ̱ŋ thilɛ mi läti kɛ tetdu. Thilɛ luɔt. Gat col cäŋ a dee jiök ruac ni jɛn kɛ wuni. Gaat ti nakä kɛ gaat ti da̱a̱ män kɛ cikɛ gaat ti da̱a̱ wuni kɛ kärɔ̱diɛn. But kɛ cia bum cäŋ a dee jiök mi tëë mi lo̱k kä ji̱ Bentiu. Ala ɣöö mi tëëkɛ gat Bentiu mi ci duɔ̱ɔ̱r wä ruɔm kɛ gat Nathɛr bik ji̱ kɛ wä riɛn kɔɔrɛ la ɣöö pal kɛ jɛ. Thil ŋa̱t yiey dak kɛnɛ gat kɛnɛ dee bum ca dhɔr dee däk kɛnɛ ba rɔɔdiɛn tɔ̱ kä ŋa̱t. Okay. Okay. Gua. A wä lɔc ɛn gat. Ŋän dee riɛt ni gat ci ŋa̱t kɛ dee cɛ rɛ lɛ ben disconnect. Okay, you can go ahead. Yeah. Yeah, kɛ nhiam dee nɛr yɛ ban kun diaal, man in nyari kɛ wä kɛ nyakar kɔ ni yɛ. Dee lar kɛ ti gɔɔl kɛ lat ni ko kɔn dee nɛr yɛ bi rɛy ba ni kun diaal kɔn dɔŋ ku yɛn daran ku yɛn represent diaal. Ɛ bi kɔn bi na tɛr mi kɔn bi kɔn bɛ jɛ ni mɛ kɛ canɛ thar lɔŋ rɛy ni wɛr diaal. Ko lia̱a̱ cɛ bi dhɔran lɔŋ, nɛy ti kɔn ɛ displace kɛ kɔn. Which mean mi tëëkɛ mi yɛr cieŋ, li yɛn ji̱kɛ li yɛn a bi jɛ mi dee cieŋ dun dee yɛn da̱a̱n lɛ, kä mi da̱a̱n dee yɛ kɔ dee yɛn kɔ da̱a̱n lɛ. Kɛ kui̱ ruac da̱a̱n ca nuŋ nhial kɛ kui̱ duŋ kɛ kui̱ dee cɔal Gɔlalew, Gɔlalew i̱ ram ci thia̱a̱c. Kɛ te mɔ ruac kɔn Gɔlalew tëëkɛ mandɛ. Nyuurɛ kä mandɛ ɛn thil guay wä. Mi cäŋ kɛ thia̱a̱c dee ŋa̱c kɛ ni kɔn ti cäŋ ni kɔn ti jɛ kɛ ni cäŋ. Dee ŋa̱c wä wut mi wut mi thia̱a̱c. Wä thil mi lat Baibol wä thil mi di lat rɛy muɔth bɛ kɛn ca mi ba nuŋ rɛy buɔy ba mi ŋa̱c ni thia̱a̱c. So ti kɔn kɛ ruany ti dɔ̱ŋ kɔn kan kɛ baŋ ko go̱r kɛ ni ba wut yɔt Gɔlalew. Ba kuth kiɛ dɔ̱ŋ go̱r kɛ ni wut ti thia̱a̱c mi cɔk ni ɛ rɛy na. So wut dan cɔl Gɔlalew ŋut te ni ka Nathɛr te mɔ ruac kɔn alo ŋut nyuur ka Nathɛr. Which mean mi tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ wä ruac i̱ ko̱o̱k Gɔlalew wä tëëkɛ mi Gɔlalew wä diɛw jɛ kiɛ lɛ dee ku lan wä nɔmɔ ɛ kac ni yɛn. Kɔn ji̱ Nathɛr dee mi kɔn guic kɔn ɛ dee majority ni kɔn ɛ näk lɔŋ kɔn. Ni kɛ mi tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ri kɛ pay diɔk. So mäni ni ciet te ŋuɔ̱t ɛ mi nak kɔn. Duŋ wut ɛ yual kɛ nyuth mɛ ma ti na kɛ ray ti wut ɛ lar wä kɛ nyuth a ci bä Nathɛr kɔ dhɔr yɛn dhɔr yual wun a kɛ mi kɔn ɛ ci lɛŋ kɛ ja̱ŋ kɛ mɛ wä rɛc kɔn kɛ. So jɛr kɛ rɔ̱diɛn bä kɛ rɛk thilɛ kɛ ŋuk kɛ ja̱ŋ. So te mi cɛ ben kä Nathɛr kiɛ cɛ ben kä Mandɛɛŋ kiɛ cɛ ben kä Kuɛrɛŋ a gua̱a̱r dee rɛy ni a dee kɛ bo̱k kawal. Kä mi ci rɛy ni a di nyɔk bo̱k mi cikɛ da̱k kä dho̱r da̱r rɔ̱d kɔn wä kä Mandɛɛŋ wä kä Kuɛrɛŋ. Kalas. Ŋuam mi cɛ da̱k rɛy rɛy ci nyi diɛ da̱n cɛ da̱k kɛ mi thilɛ gua̱a̱r dee lɛ ŋot la thɛp ko̱r dee gua̱a̱r da̱n ci thɛp mi jɛn jɛn Mandɛɛŋ kɛnɛ dhɔr yual i̱ Kuɛrɛŋ. So mi jɔɔc ɣöö kɔn pi̱c ɣöö lat kɔn ɣöö yɛn ɛ. Ɛŋu la ti diaal a bä na lat kɛ rɛydan ɔ ni kä bi riɛkdɛ bɛ ben jäŋ ni kɔn. Mi tëë tha̱a̱ŋ nath kɛn guɛl kɔn. Ba la yum dee kɔn jiö ɛ kac mi tëë. Kä tëë mi kui̱ yɛn ɛ tämɛ kɛn Canɛ lat ni ɣöö mi kui̱ kän rɛy lɔɔkä wä ni rɛy Bentiu. Ji̱ kiɛn diaal kual kɛn luɔr kɛn walɛ ni kiɛn kɛn yani mi lat kɛn Nuäärä mi a pa̱ny kɔn ɛ ilɛl kɔn ɛ lat la kɔn. Jɛn ɣöö kɔn canɛ waŋdan canɛ ilɛ lep. Ko tämɛ nɛmɛ tämɛ mi jɛn kui̱ yɛn ɛ tämɛ ca pa̱ny kɔn i̱ ŋi̱t a di̱n kiɛn kä wa ɛ kɛ na Nuäärä. Ɣöö ram mi jɛn te kacdɛ mi lɛl bɛ wä dhɔriɛn bɛ dun wä la dhɔriɛn kɔn ji̱ na thɛ can duɔth la ji̱ na thɛ cek mi te mi yɛr kɔn bɛ gua̱a̱ la kɔn mi te mi gua̱a̱ mi jɛ kɔn ban dun a lɛl la kɔn. So politic mɛ tämɛ ca lɛl lo kual naŋ thuk bil te kɔn te ma ya kɔn jɛn tha̱a̱ŋ nɔŋ yɔ. Jɛn ɣöö dee la rɔ ciɛrɛ kɛ yɛn man di̱i̱n ti la ruac. So gua̱a̱ lɔŋ ɣöö ruac yɛn ram mi guɛl kɛ mɛ la lat yɛn ɛmɛ ɛmɛ go̱o̱rɛ. Na thɛrɛ dan thɛlɛ gua̱a̱ tɔ di̱i̱n ban wä thi̱n kɔn i̱ ti tar jɛ ban ti ni̱n thi̱n cɛ gua̱a̱ ban ti ni̱n thi̱n. Ram mi jɛn i̱ lo̱k ɛ a wä kɛ mɛ naan guic. Kɛ ɣöö pa̱a̱t a i̱ wä te mɛ thɛlɛ mi lɛ rɛl kɔn ni mɛ kuɛ tuɔɔk ni wal te mi lɛ thɛlɛ mi lɛ. So kun a contribute kɛ yio̱w ti bä raar kɛ yio̱w ti bä raar ni mi ciɛ te ni contribution dɔ̱c kɛ dhaar kɛ kɔn kɛn ji̱ na thɛrɛ cik thilɛ ram mi dɔ̱diɛn ci min yuɔɔr mi dee ku wee te nuɔr mi dɔ̱diɛn ci contribute. So tha̱a̱ŋ a kun a contribute kɛ ŋa̱c kɛ jɛ na mɔ jɛn dhɔr mi wa jɔ däk thɛl gua̱a̱k na wä thi̱n. Ɛmɛ mi jɛn lɔcdun a kuec ram mi ci raan wä liŋ jiäk ɛmɛ go̱o̱rɛ. Ram mi jɛn lat kacdɛ ba gak kɔ ba yio̱m ilɛɛl mi ciɛ gua̱a̱r. So ni dee lar ɣöö ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ jɛn ɣöö wiak kuɔth nhiam ji̱ raan mi lätdi mi gua̱a̱r la ti̱i̱ kɛ ni ti nyier ji̱ wä. Cäŋ mi gua̱a̱r ŋa̱c jɛ i̱ mi gua̱a̱r mi lɛɛl mi la jiɛl du. So la ci kɛ thɛt tëëkɛ ram mi lo̱ŋ mi gua̱a̱r kɛ ram mi nhɔŋ mi jiɛk. So ni wiak kuɔth nhiam rɛy ruac mi kun kɔn ti yɛn thi̱n. Go̱o̱r ɣöö bia community dan bia kam nhial ɛn ni dee lar ɛ tɛn ruac mi. Thank you. Ciötdu cual i̱di? Ɛn cual ɛ ba fɛl. Okay. Okay. Ram ɛ guam a thiec tarir ji̱n thiɔk. And then can you explain it because we want to see ko min pay min bay ba pal mi pay ruac a dee ji̱ wä thiɔk a dee mi kulɛ gak ŋu mi guic ko ne cia jɛ ta cia jɛ la gua̱a̱d mi dee la dee. I think a jiö luaani ɛn ci kɔn a go̱r ko̱n ɛnɛ kɛnɛ kɔn kɛn nɛy ti cuali ka jiö kɛn diaal ko bikɛ tekɛ mi bikɛ jek. Mäni ɛ wut mi cuali kɛny ŋuth thilɛ reason mi dee a go̱r ko ba bän kuany la ŋa̱t di ko kɔn ŋa̱t na kɔ kɔn. They are playing with us. Kɔn ni ɛ wä bi wi̱i̱ yɛt kɛnɛ nɛɛkɛ bikɛ wä duɔl i̱ canɛ kɛny ŋuth bän kuany kɛny ŋuth mi a kuany a Kiir ko Kiir cɛ go̱r wä a wä bɛ delete kɛ liw. I̱ Kiir Mayardit. I̱ ba i̱ wä wä nɔ pay dee kɛ pay everywhere cikɛ dee bän go̱r wä. Niɛ puɔ̱nydɛ gat col rɛɛt ma gak ma kuecɛ lat ɔn duŋ wut ɛmɛ caŋ i̱ mi wä na kä thuɔ̱k. A wä na kä thuɔ̱k mi derɛ te ci na rɔɔdiɛn a luäk. Niɛ jɛ duŋ mi ciɛ gat mi ŋäc ŋɔak cäŋ niɛ kɛn. Derɛ nhɔk ɣöö dee ɛ dee ben kuany ala kuäär ɛn puɔ̱nydɛ dhol ɛ caŋ i̱ kä Nathɛr. Ɛn ɛn ɛ ba woc gat lualɛw. Derɛ nhɔk. Kɛ kuäär dhɔaran mi la guɔ̱lkɛ. Ciɛ mi la jiɛk ni gua̱a̱m mi ca kan ba cu wɛ ŋak inɛnɛ bi kuäär ɛmɛ bi ɛ guäl. Gat col puɔ̱nydɛ mi jɛn inɛnɛ ciɛn ɛ bɛ kɛk ɛ mi ci Nathɛr bi nöŋ riɛk. A jɛ ca latdɛ. Ciɛn latdɛ ciɛn ɛ bɛ päl. Pär i̱ ɣöö Nathɛr ɛn raan kuɛ pit thi̱n, pit ciek thi̱n kä pit wut thi̱n. Kɛ mi näk nakä ni diaal in tekɛ thilɛ ciek kä pal kɛ nakä kɔn kä Nathɛr ma gaat. Min dɔ̱diɛn ɣa̱c ɣöö mɛ nyɔt kɛn ɣɔw wɛ. Ni ɛn puɔ̱nydɛ ɣa̱c ɣöö mi wa lar ciɛ bi nyuur thi̱n ɛ Nathɛr ciɛ bi nyuur. Ɛ kɛn civilian te kä Nathɛr. Ciɛ bi nyuur thi̱n. Ɛ ciɛ dee lar ɛn gat col ruac ni wuni. Nathɛr ɛn tekɛ nɛy ti lätdɛ tin ku bi lɛ̈ɛ̈n ti tin ku contribute kɛ män. Kɛn luäŋ kɛn ruac kä media. Cieŋɛ ni yio̱w tin thol kɛ, tin thol kɛ mi wa gör kɛ ciö Nathɛr te ca ciö ran ca dee jɛ kä kɛ. I know. Yeah. Kɛn gaat tɔ̱ mi ca kɛ kän ca kɛ moc buɔ̱n nɛy ti la ka tui̱t kɛ ŋa̱ni kɛ män. I̱ yɔ bi raan bɛ ruac jiɛ ŋän wut. Wuni tin kɔn tɛɛr kɛ ko̱r tin ci kɔn tɔ̱ biet gal wa lɛw la wee ko̱r kɛ dhɔl kɛɛl kɛ ŋuɛn kɛɛl. Mi ram mi ci thiac wac wee waŋ ko̱r ɔ. Mi cɛ thiac gaat tëë kɔn tëë pay naŋ kä ŋa̱t tëë pay wä näk kɛ ben ɛ pay na ben dup ŋa̱t kä mɔ tëë buɔt aŋa naŋ kɛ kä köp ɛmɔ. Puɔ̱nydɛ wëë kɔɔr yɛn kɛ ɣöö jɛn ɛ dɔktor yɛn ɛ buɔ̱t kiɛ lɛl ɛŋu na guamɛ ruac ni na kɛ ŋa̱t ni bi ben contribute kɛ thokdu. I̱ tëë weny bɛ bɛ lat. I don't care. Kɛ rɛɛt a ruac ɛn mɛ nhɔk ɛ bɛ lat kɛ ŋämɔ. Ta̱a̱ kɛ thok bä ruac bä lat. Yeah, but ci bi kuɔth bi yɛn jɛn o jɛn dan dee kɔn a gaŋ a nɔmɔ mu wee duɔ lat. Mu wee duɔ lat ci kɛ rac ko bi ben corrupt too. Yeah. Kɔn yɛ puɔ̱ny nɛ gat col rɛ nɛ dan ɛ la nyit yɛ ɛ la guarɛ kuën la ka lueek ɛ la ka jiök ɛ wun kɔn ti ti thilɛ ram ta̱y dan. Kä ciɛ jɛn i̱ ciɛ ben jiök mɛ nani nyinkun dee kueth kɛ na kä kit gua̱a̱ŋ i̱ cuarɛ kä loc thi̱n. Bi nɛy wä rɛɛt puɔ̱nydɛ gat gua̱a̱ŋ kɛ wec. Bakɛ wä. Nyari. La wä kɔn ŋän dee lar ci ŋän dɔ̱ŋ tuɔɔk wi̱c video ni kuni kɛ dämɛn mi dɔ̱ŋ cɛ jɛny. Kä ta̱a̱ dan ɛ ci bi̱i̱ni ruac mi ruac mi gɔw ti dɔ̱ŋ luak na ken ci dɔ̱ŋ dee dhɔr dee gɛr. So ji̱ raan kɛ li̱w dɔ̱ŋ mi tëë mi lätdi. Ci ya päli ko dɔ̱ŋ mi tëë kɛ mi ca wi̱c wä liŋ kä raan. Dhɔr raan jɔal na thɛrɛ dhɔr raan kɔn liɛŋ kɔn i̱ ti da kɔn kɔn thin. Kä ŋot ɛ bä run cäŋ kɛ jiɛk ɔ dee kuɛn kɔn ni kɔn a ji̱k ca dee kuɛn raan diɛn bä bä. Which mean wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la tëëkɛ challenge mi ti ŋuan ti la tuɔɔk. Dee la ni ɣöö ni kɛ dhämɛn danɛ tuɔɔk kɔn a thɛ. Ni diaal ci contribute kɛn nyit na thɛ kɛn diaal bä ni kɛn diaal ci contribute kɛn kɛ mɔ. Kä mëë dan mɛ lat jɛ ni, lat jɛ ko nɛmɛ mi ci na ɣɔw kiɛ dɔm mi ci jiɛk lɔŋ a lɔ yɛr a dhɔk. So ni mɛ ci ŋuan kä na thɛ kɛ pa yan ni mal. So walɛ mi jɔɔc ɛ tëëkɛ ram mi guɛl kɛ ma naan a lath kiɛ dɔ̱ŋ ram mi dee ci nan dee nuŋ ɔ dee nuŋ nan. So kä yɛn ɛ dee kɔn ruac. Gɔaa lɔŋ ɔ dee raa ram gak. Ko ram mi yɛn gak ku wi̱c ciɛ personal case ti yɛn jɛ. Dee wi̱c ti ni ŋuan ko wi̱c ŋuan ti. Ti ni ŋuan ti. Ko te mi ji̱n ken jiɛn ken ran kɔt bat ruac ko dhɔran na te lazim bɛ tɛn kɛ bɛ tɛn. Bat ram ku jo käp ko dɔŋ jɛ ji̱n wu ku ji̱ dhɔran ku di bä te ram dee kɛn ji̱ dhɔr gua̱a̱r dan bi ti kɛ dee kɛn ji̱ di bä. Ko gua̱a̱r dan ca ida pi ɛ jɛn gua̱a̱r dan jɛn gua̱a̱r dan. Okay. Mi te mi ji̱ mi te riɛk mi dɔŋ ci gua̱a̱r ma jɛ kɛ jɛ kɛ jɛn nan ko dar kɛ jɛ. Ram mi guamɛ wä ko̱rɛ a nyari bi buɔl kin wä. Tarir. Mi ji̱ raan, mi ji̱ ni mi a lɔcdu yic a la raan a ɣöö ko thilɛ governor mi dee kuany thilɛ kumɛ. That is his mentality, is a mental illness. Because kan ni liŋ tëë kɛ governor mi ca kuany kä Bentiu wä tämɛ mi ku represent ni a ɣöö. Kan ni liŋ tëë governor mi ca kuany kä Macuali Jɔŋlei ɛ la rɛy lɔkä mi ku represent ni a ɣöö. No, kä Pangak. What is wrong with you guys? Ŋi̱dhun cɛ lät. Yet mi ca bä lɔk ɛ kɛc thilɛ reason bä Gatluak Lɛw thilɛ mäc mi cɛ lar kɔn ɛ nɛy kɛc i̱ cɛ bi ben kɔ Gatluak Lɛw kuɛ represent ni nɛy ti kɔn ɛ area Nasir. This guy kuɛ represent ni Junubin kä Makal. A wä kä Makal if he has a way to get there. Kan wä bɛ ben represent ni na kä wi̱c cual ma nɛn. You guys don't play. You cannot play like this. And we cannot let you do this too. If ca yɛ pal wä nɛnɛ, ca yɛ päl mëë dan a tha̱a̱ŋ nath, but this time we are watching you very close. And anybody mi move kɛ ɣöö nɛnɛ, i̱ bi nɛ ben a bä la̱ny ba ɣɔaa i̱ ɣöödiɛn ba ben tɛɛr wi̱i̱da thukni ɛ kɛn ji̱ kuany luath dhuan kärɔ̱kiɛn, kɛn ka jiök kärɔ̱kiɛn. Ciɛ mëë cikɛ ɣöö li̱w, mëë cikɛ ɣöö li̱w kɛ nyaŋ thilɛ a i̱ ɣöö mi ci wä li̱w thi̱n. Wä li̱w ni ɛ kɛn gat ji̱ keny ti kɔn kärɔ̱ gat jiök kärɔ̱kiɛn. Ɛ dee mɛ li̱w kɛn nɛ ti di bi ben bikɛ mak ti from pay kɛl wä pay diɔk tuni. Thilɛ a i̱ ɣöö yɛ thi̱n. Ɛ kɛn kärɔ̱. Mu a i̱ ɣöö tekɛ ɣöö ciɛ mi pay lat ɛ gat Gatluak ɛ tämɛ. I̱ kɛny ŋuɔ̱t i̱ jɛ wä bɛ wä kut dhɔɔl i̱ nhiam thɔk mi bɛ wä liep thɔk mi. Ŋuɔ̱t bä wä li̱w ni ɛ kɛn gat jiök. Kɛny ŋuɔ̱t kɛ dec mi dɔ̱diɛn mi ci ben la gat nuɔ̱t kɛ kiɛn i̱ jäl kɛɛl kɛ jɛ no. This useless game we cannot play. Mi guur kɛn ji̱ a i̱ ɣöö all the territory ti dee a i̱ ɣöö thi̱n kä kuny kɛ governor kä bi nɛ ŋa̱c i̱ ɣöö yɔt kɛn mac kä jɛn that area and then we will be okay. Ca na dee kuɛt ala kur nɛy di pɛl pɛl di ŋa̱c kɛ ŋuak dee kɛ bä lɛl ala dam for what reason? Get out here with your nonsense comment. Ɣän ca jɛn wër ŋu. Ciɛn pal tu. Ɣän tun tɔt very welcome. Malɛ. Malɛ. Ya, kama ko tarir kɛ rɛw tɛ tarir mɛ nɛn gɔr kä comment section kä cɔalɛ tarir kuay lo kui̱ ɣöö. Kä thi mɛ ŋän madä kɛ lat yɛnɛ. Thank you. Ya, mi nan dee mat sinɛ ma duŋ tit. Riɛk mɛn tuɔɔrɛ ji̱ känyɛ, yes, ŋɔŋ kɔn dial, but also yɛn nɛy ti tɔ gat ji̱ käny, kɛ gat Nasir, kɛ gat Ulaŋ, go̱rɛ ɣöö puc. Mu mɛnɛ duŋ ji̱ a i̱ ɣöö mɛnɛ mɛ la lɛ rɔɔdɛ la ɣöö nɛ mɔ ram. Tɔ nɛy ti bi jiɛt la ɣöö tekɛ kam mɔ, lialɛ diɛn yikɛ nɛy ti tekɛ kumɛ, kä mi yi wä nyɔk kɛ guey bɛ tekɛ kä kumɛ. And Ti kɔn thilɛ mëë ran mëë ya wur cɔal Tut Kɛw mëë ya kuany wur cɔal Yiëë Dak Yiëë Tut Kɛw Yiëë congratulate. Kä tɛk kä Addis Ababa jɛn ɛ rebel wan mënɛ. So yɛn gat ji̱ käny go̱r ɔ bia waŋdu lɛm mi ma thuɔ̱k. Kä ɣöö nɛnɛ tɛ ni te go̱r kɔn ɔ they benefit in this chaos ti tuɔɔr ɛ dhɔaar ti. IO mɔmɔ IO kä wä gua̱thni IO ti tɔ mëëdani kiɛn yi muɔrɛ cieŋ ni ti mi ba bi go̱r ɔ ba kuth kä ba ŋak lɛ no̱o̱ŋ. Ŋak mi nhɔk kɛ ca ba lo̱o̱ ba go̱r ɔ ba woc kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mumkin tekɛ different interest te rɛydiɛn. Ruacni ti kɔn la̱r ɛ ruacni ti thuɔ̱k. Ciɛ ŋäran government, by the way, kä nɛy ti kɔŋ kɛ ɣöö ram mi kä kɔn Nuääri mi yi IO yi lo̱o̱ la diɛw ni ɣöö ɛ ŋak mɛ dɔ̱ŋ ɛ ran kuŋä. But yeah. Yeah. So gɔaa wä nɛ puc wi̱c jam bɛ mä nɛy ti kɔn la ti la ruac ni ciaŋ la wä go̱r kɔ ba kɛ kulɛ nhɔk IO cäŋ tɛm mi tuɔɔk rɛy dhɔaar. Bi ran biɛt kɛ wä jɛn IO member, so ba kulɛ nhɔk IO ya bi wä nɛ ram jiɛk kä ma mi li̱w ni ji̱ ciëndu. Bɛ kulɛ ŋu mi gɔaa thi̱n. Gɔaa ma ji̱n member thi̱n kä bi li̱w ni ji̱ ciëndu. Ma gɔaa wä nɛ ba thuɔ̱k ba lar yɛ ruac ti kɔn lar ŋä ta̱a̱ liŋ kä comment section nä wän. Min ruac mama ni kä mani gua̱n di̱t nan kulɛ mi kuɛ ruac lɛ lar kɛ kui̱ mi nan kuɛ ruac lɛ ruac kɛɛl ni, for example. But guiɛ jɛ wä nɛ thil mi jiäk kä ruac nan la di kɛ ruac ni ti kɔn diaal ilar kä wä nɛ gaŋ nɛ problem kä wä yɛ bi bɛ rɛy dhɔran. Mä tɛk ni ti tekɛ gak kam ni kɛn kä guiɛ kä yɔw nɛ ba bi nän gat cieŋ ma lazim ba kä luee both side ba kä jiö nɛ mɔ lar mɔ yɛ gɔaa kɛ wä ba bi nän cieŋ dan wä lɛ. So kopi wi̱c na bɛ te gui̱th kɛɛl kä ɣöö nɛnɛ ba guic nɛɛni mi nani gak kɛ na. Instead ɣöö nɛnɛ bi IO leadership bɛ enemy bɛ nyɔk create within. Rɛy gan ji̱ käny. So jɛ nan ben kä nhial nɔ dee juɔ, thank you. Cualɛ Tarir Lony Ka̱a̱c kä dɔŋ ram ko dunä ka̱a̱c gɔrɔ ba gɔrɔ Tarir wanɔ. Okay. Jɛ gɔaa gatdä. Ala contribution mi ci mathin a gɔaa. Ala duŋ IO mɛ mi ci kɔn cuil. Ala thilɛ kumɛ mi dee te rɛy nath kä jɛn i̱ cɛ na luäk kuɔlɛ ka̱n i̱ yɛn gaat tin ti yɛn i̱ yɛn ci ku la dec ti tɔ. Cieŋ kɛc ŋuth ɛmɛ mɛ riɛr na kɛ jɛ mɛ. Berɛ bä riɛr rɛy ɣa̱li Mandɛɛŋ thilɛ dec ti thi̱n mɛ ruac kɔn in tämɛ. Te ni ɛn commissioner thi̱n kɛnɛ kɛn ŋuɛ̈tni tin ku wec la gaŋ. Ku kɛn cikɛ thiɛ dec diɛn yɛ riar. Ala la rɛ ti kumɛ la kɛn a tok thar jiath bɛ guur thar jiath. Mi kɛ dee lo̱k kɛn kɛ ŋä bakɛ cop a lueth duŋ kuany luath thɔn ɛmɔ ciɛn a nhɔk. Kɛ gaat tin thuk thi̱n gaat Nathɛr cikɛ thuɔ̱k. Ca kɛ dee ben wee mi kuɔth kɛ kɛ kam nikiɛn. Cieŋ pan mi ka̱n rial kä a ko̱r mi ca car mi däk ni jɛn ala mi ca car mi däk kuoth. Ciɛ dee ben lat inɛnɛ i̱ tëëkɛ wun mi cal jɛ riet mi ci riet i̱ ci lar ɣöö nɛnɛ mi ci lar ɣöö nɛnɛ ji̱n i̱ ci ji̱ raan ɣa̱c ɣöö la ja lar kɛ ji̱ raan kum. Ba i̱ wä kap kä gua̱a̱m mi ci te thi̱n. Wut ɛmɛ mɛ cial i̱ gal wal ɛ wɛ raan ɣa̱c ɣöö wut ɛ cial i̱ kɛc ŋuth ɛ raan ɣa̱c ɣöö kɛn ka̱n rɔ̱ diɛl liŋ tëë ni ti ka̱n rɔ̱ diɛl liŋ ti dee wi̱c jur gua̱a̱kɛ. Thilɛ nɔ ma jɛn. Okay. Ɛn puɔ̱nydɛ Mandɛɛŋ thilɛ dee ni ti ner ɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn gua̱a̱n te dee ni thi̱n ɛn la ɛn wec cial i̱ Makak kä kuɛl ɛ ba̱ny piny jɛn te dee ni thi̱n derɛ cu nyuur kɛ dee ni kɛ kɛɛl. Ɛŋu bɛ ben go̱o̱r däär ɣa̱l mɔ. Kä nyɔk bä ciɛ go̱o̱r problem ni. Ɛ area ni bä ŋuan kɛ area ni rɛ ji̱ käny ti dɔŋ dee ran nyuur thi̱n bä. Ɛn yɛ dee la Mandɛɛŋ kä rɔadɛ. Tɛ gua̱th diaal dee mumkin dee te dee nyuur thi̱n dee rɛ kui̱ thar jiath dee thi̱n as long as. But dee wä go̱r bä wä go̱r a problem kä bi wä mat gua̱th kɛ lɛn kɛn ti diaal ti lar kɛ kä nɛy ti te kä city ni ti wee tɔ rɛ bɔl kä rɛ bɔl dee kɛn te kɛ ko̱r nyi kɛ na kä wa duɔr hotel kɛn and all those. Ba wä lɛ lɛ pin na ni kɛn kuɔth kɛ na kä kamä mɔ kɛn pek tɔ. Ɛn ti kɔn, we are tired of IO gari lar kɛ so. So lakin no Nuɔri ŋut ɛmɛ they still believe this board ɛmɛ ni thun na ni ciaŋ. Ɛmɛ bɛ dɔŋ mi wä lat i̱ duɔr ɛnɛ nɛ yɛ mi pay right ɛdi tɛ bɛ tɛ nɛ dial bia ji̱ tɛɛr. Ba kɛ nyɛn ta̱a̱ nan ba ŋɔal ba ran lɛ kuɔmä. Ba wee ŋa yɛ ka̱y raar kä dɔŋ ŋa dɔŋ lɔcdɛ thilɛ thi̱n. So nɔ which mean ɛ pushing nɔ kuɔn ram ɔ yäŋ thil lɔcdɛ duɔr ɛn wä nɛ yɛ wur cɔal ɛ gar mɛ kula mɛ mɔ commissioner an te dɛ. Kä Mandɛɛŋ. Mä kiri ni la ni lɔcɛ yɛ nyieny kɛlɛ na ni mëë ku ko̱r tuɔɔ tɛ kɛlɛ ŋuɛni. Yani ciɛ ram mä pay wä mä nyakɛ ɛ puc ji̱ ay wä ɛn jɛn ta̱a̱ din la juɔc. Kä gat di da̱a̱ rɛw ni ɛn puɔ̱ny Riɛk Macar dee lo̱ny wut i̱ cɔal i̱ Ka̱a̱ŋ Makan ɛ kɛn ɛ jɛn wut i̱ cɔal i̱ Gal Walɛ wä. Ɛ kɛn i̱ tëë tɛɛr kɛ ko̱r kä Nathɛr ɛ mi ca kɛ jiäk kɛn i̱ diaal kɔn tekɛ jiɛl dee kä lony kɛ kɛ. Kä kuɔkɛ jɛ ɛn tämɛ cɛ thia̱a̱y nɔmɔ derɛ gɔaa. Raan ba ji̱ jiöc ci thia̱a̱y kä go̱o̱r kɛ ji̱ ɛ kumɛ thɔŋ mi tëë ram dee rɔɔdɛ naŋ kä jiɛl kɛ tet. Ɛn mama ɛn duŋ ay ɣöö ŋän a guic ɛn ni tɛ tha̱a̱ŋ na te bi jiäk ka nɛn kɛn ka decide kɛ ran ni decide ɣöö ba wee kä ja̱a̱ŋ kä ram in te mɛ ɣöö mɛ la ran ni diɛn mumkin ba bi jiäk la ɣöö kɛ ɣöö mi guic rɔɔdɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba inä guäth mɛn ji̱n nɛ ji̱ ram mi la ma rum yɛ kɛn kua̱r kɔn. Tha̱a̱ŋ na juɔc kä jɛn ko ba i̱ kuɔ̱m mi thilɛ lɔcdu mi män ɔ bi decision bi naŋ. Kä mä ji̱ ram mä mumkin mä tekɛ dhiel kän den bi ŋuɔ̱t mä rut yɛ, but bi yiëë ku bɛy lɔ̱ŋ. Ɛn ɛ riɛk mi di̱t, they get used to it, ɛ ji̱ IO, ɛ policy mä tekɛ kɛ. Family business mä tekɛ. Anyway, thank you, thank you. Ŋänä bä lɛ wä piny dɔ̱ŋ bi rat. Ŋänä bi rɔɔdu ku lak raar bä jiɛn bä ta̱a̱m bä wä lät. Ci lɔc rɔ tɛth kɛ ji̱ tɔ̱ yaŋ ta̱a̱ kɛ mi ci lat ruac ni kɛ mi cual ciöt ɛ ta̱a̱ riɛl wäl. Ciɛ ji̱n. Ɛn i̱ kɛn gaat din la gaat ji̱ käny ti ji̱ confuse gua̱a̱mɛ ti nhakɛ ni ɣöö i̱ ciɛ ŋi̱ a kua wife a ɔ dɛ bɛ thil ram mi bi duɔth thi̱n. 'Cause that is what they looking for. Kɛ ɣöö thilɛ governor kɛn mi dee kuany rɛy kumɛ kä IO i̱ jɛn i̱ tëë gɛ mi lëëbä lëëbä ŋu mɛ dee gui̱i̱ kɛ jɛ jɔw wec kɛ jɛ mäni. Ɛŋä lëëbä mäni ɛŋa bi ko̱r ɛ tɛɛr. Ɛn ni ji̱n bä ji̱n kɛc ŋuth. I thought you're a good guy before. Dee ci kuany kɛ mi thil thar ci yil a kuany Riek Machar bä. A duŋ dee la Riek Machar bä dee wee dɔŋ tiek mi nɛnɛ kuany kɛ ji̱ somewhere ram dhol ŋu. Dhol nɛn di cuɛl ji̱ kui̱ Jubɛ dɔ dhol Equatoria. Kui̱ jɛ ni lat a lat bi kulɛ wä gui̱ kuay la go̱r wä ŋa̱a̱n moor kun kɛn ŋa̱a̱n la gaat kuany lual thɔn di thuŋ ni kɛ pay diɔ̱k kɛ ci tuɔɔk ni kɛ ko̱r ɛ dan. Tëë ŋot tɔ. Thuk mäni mi ciet tämɛ ni mɛ cikɛ wä cieŋ ɛ dan guay cikɛ ko̱r kap thi̱n ci wä li̱w bä. Ci gat wä duɔth piny thi̱n bä tu as well. And then ba ji̱ ben nɔŋ guɔ̱mɛ. I̱ bɛ nyuri i̱ bɛ lim la lim la rɛ ti jiäk ji̱n. I respect you, but I only said here mi jiäk de la dunu, and let me take it back. De ɛn ɛmɔ ci gui̱i̱ de bi baŋ bi thi̱n. Go̱o̱r dɔ̱ŋ dee ku ben piny ɛ kɔ dɔ̱ŋ bi te ram dee. Okay, yeah, if you want to say something. Nyari noni Dominic, Dominic. Ɣän ciɛ ŋa̱di ciɛ thok. Dominic. Yeah, Dominic. Cɛ wä kɔn mi Dominic sɛ Europe. Cɛ gɔaa ci lɔcdä tɛth ɣän bi ku tɛm. Gɔaa mi dɔ̱ŋ dee lar Nyari ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ko ci bi raar walɛ. Dee lar ta luac di̱t wär kɔn nhiam rɛy läni ku te kɔn di̱t thi̱n kä bi Kuoth mal bɛ i̱ yo̱o̱k. Thank you. Ni ta luac di̱t. Ani thank you, thank you. Ci lɔcdä tɛth. La. Na kɔ ben kä final thing mi ci young man mi ci jiɛn yɛn ni kɔ ken comment kun pan kɛ ni. Yɛ la mɛrɛ la lar na wä lar ni wä dee yɛ block. Kun ɛ block bɛ ku la gäk dä bɛ ku ɛ dun kɔ lɛ kɛ riet tɛth. Nyandul ci gaari ci kɛ block. Ci kɛ wä kɛn wä. Okay, ya te guam ri thin sometimes na ba compute. Okay, war mi cie nɔŋ di na bä näk tok dee ju bä gäk, but the reality is kɛn ɛ ŋa̱t di tuany kɛn. Okay, jala ro call me. Yeah. Ɛn ama kuany ɔ guɔ guɔmɛ kɔn la gaat kɔn gaat kuany luath thɔn kɔn gaat ka jiök ti kulɛ peth ni ŋuak mɛn mi ji̱ tämɛ wi̱i̱ thiɛl ŋäc kɔn ɛ ko kɛ pay kɛl wä kɛ pay diɔk mɔ bikɛ ben kɛ nɛy tin kɛn ca ɣɔk kiɛn ca kɔn naŋ kɛ ŋu bikɛ ben. Ɛn wä bi kɔn ŋot kɛ ku kɔn believe ni this nonsense so called i̱ ko tekɛ IO. Guɛcä jɛ cɛ gɔaa mun a kä the reality. IO gua̱th diɔ̱k. Ɛ wa ram i̱ wä kä ŋa̱t wä kä Parkul ɛ IO. Raan Gatluak Lew ɛ IO. Raan kɛk cuali din cuali kɛc cuali kɛc ŋa. Kɛc ŋuth. Raan kɛc ŋuth ɛ IO. Cieŋ dee dek IO kärɔadɛ. IO mi te dec mi cäŋ go̱o̱r yɛn dec dec ciɛ dee jɛ kukɛ lɔl ɔ pay mar kɛn nɛy ti kɛl kɛl yäŋ ni kul. Cäŋ ni ɛn dec jɛ te kä burɛ bi ci kɛn dee tuɔɔr ar ci kɛ kɛ ci kɛn luɔ̱ŋ mi luɔ̱ŋ kɛn lua̱k kɛn kɛ youth. A jɛn dhɔr kɛn mi dee yɛn jɛ kɛ ba ben destroy wec gua̱a̱r. No. This time this IO bi nɛy wäk jɔɔdɛ ni kɛn gaat youth kɔn, we have to brainwash them. Thil ram bi kɛn support. Because ŋäc nɛ dämɛ yɛn, you guys, you want to finish us. And that is the only option kä yɛn. Mi ci duɔth go̱o̱r yɛn ɣɔn ɛnɛ i̱ bia nɛ kulɛ lɔ buliŋ i̱ ko̱ru nɛ tɛɛr yɛn kä ca tɛɛr dho̱r in wär wä kɛn i̱ ŋu. Ko what is going on to begin with? Ɛn ni yɔ ta̱a̱ thil yɔ liŋ yɛn mɔ. Nyandul ciɛ ɣöö gɛp ɛ kumɛ la wee kɔn kueny ni ram mi jiäŋ ben la ni ti jiäk ɛ duŋ mi. Gat ɛmɛ mi cɛ lɛ ben kɛ ciök ti gɔw wän tämɛ ɛ no̱o̱ŋ ɛn na tɛɛr ram dee ruac jɔɔdɛ. Ko thilɛ ŋa̱t mi tɛɛr kɛ. Kumɛ ɣa̱c ɣöö mɛ ca Kä thilɛ mec kä thilɛ kɔn kɛ ɣöö mec ni na na thilɛ ni mac ŋa̱t ri ni na ja mec kap piny ro̱ŋ dee la kap piny dee la wä ci a ɣöö tiɛk ɛ dec mi ci ŋa̱t kap piny mi ri ni kap piny. Ŋuɔ̱t ɛ bä cäŋ ci kɔn dɔ̱mac riɛn nhial tomorrow bi ɛ kɔk ni kɛn kɔn gaat kɔn dap kɛ gäl lɛn ɔ daan. Kä kuany luaak thuan mi ca wee te ci ɣa̱c ɣöö why we have to suffer by this government ko bɛ kɔn tɔ̱ jɛr i̱ because of the name of ɣa̱c ɣöö mi te mi lät ɛ ɣä kɔn. I̱ ku ɣöö kɛn i̱ bikɛ kun nyuur la tax collector. Tax collector. Ca yio̱w jakä ji̱ raar i̱ wa yuuth i̱ wa ɣä luäk bi kɛn kɛ käp kä on the way. Na wi̱c nyi na kɛ ɣöö kä mi tëë kɛ tɛk ni di jiäk kɛ Gatluak bä kɛ ka̱m kɛ kɛ kɛn kua̱r a ŋot inyuur kä a dith inyuur gua̱a̱n dith inyuur bikɛ rɔ̱ kɛn kulɛ bikɛ gɔal kɛn kulɛ wa support kɛ. What is wrong with you? You guys cannot be tackle. Jɛn a wuɔc kɛ jɛ ci Gatluak na liŋ. Ko tackle la kɛ ciɛ jɛn a reason bi yɛ ya ba nyari. Ɛ ruany. Ɛ ban kɛ wä kɛ muari bä rini. Ɛ kuriet ba cuɔ ban gak. Yeah. This is the reality. This is the reason that I wo kä na thɛr kɛ jɛ. They just collect all the tax. Youth diaal bakɛ thol kä Western world ba kua̱rkiɛn bakɛ kuany ala ji̱ ɣa̱c ɣöö bi youth ti kɔn tin kuk nɛy kɛ lɛ guic kuk ɣöö di na kulɛ luäk kiɛ bi na gaŋ kɛ riɛk bä kä na bikɛ ɣöö kä cik riɛl ti cup kä bakɛ luäk dup guɔ̱mɔ. Ɛ kɛn i̱ tekɛ ji̱ raan a ɣöö mi guam mi very important mi cakɛ jɛ guɔ̱mɔ bakɛ kuɛn män bi kɛn kɛ wä däk kä rɔ̱ kɛn, we are really tired. Kä ci nɛy go̱r dan nani kɛ ɣöö i̱ ba ben destroy a tax collector. Because you are not really helping us. Kɛ ɣöö yɛn ji̱ ay ɣöö mi ti yɛn kɛ luaŋ ci ciaŋ kɔŋ mɛni dɔ̱ mac ria̱c nhial. Ɛmi gui̱i̱c yɛn yɛ Makal dee kɔn ji̱ kɔɔrun. Kɛ ɣöö dee nɛ ji̱ kɔɔrun bɛ kɛ ɣöö mi gui̱i̱c yɛn yɛ dee yɛn kɛ kɔŋ mɛni dɔ̱ mac ria̱c nhial mɛni dɔ̱ mac ni thol bi yɛn ni dee lɛl di̱t ni kɛ ɣöö kɛ yɛn government. Ɛŋu bi government pa̱ny da̱a̱n nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. I̱ ba i̱ ɣöö cɛ move kä Bentiu bɛ kutɛ. I̱ ba i̱ ɣöö cɛ move rɛy Lɔɔkä bɛ kutɛ. Mi cɛ move rɛy Gawär kiɛ rɛy Pangak bɛ kutɛ. Dhɔra ciɛ lɛn ɔ bɛ ka ŋa̱t ni. Yuni i̱ ɣöö ba yio̱p ni bɛ wa ben ɣöö go̱rkɛ i̱ ba kulɛ ka̱m kɛ kuakä lɛ support i̱ kɛ ni̱n i̱ kiɛ ni go̱rkɛ. We are really tired and sick of you guys. Mi nɛ gat kɛ support. And we know that ko dem cia nin kɛ nin cia nin kɛ ta̱a̱ tekɛ nɛ ko we are really suffering now. Ŋi̱n ɛ gat kɔ bikɛ tekɛ riɛk rɛy mayɛ mɛ bä kä pay kɛn wä jɔk thɔk mi. Ciɛ pi̱el kɛ wen pi̱el kɛ yɛ kä ci yɛn ni raar kɛ ni kɛ ni raar tu as well. Ko you guys, you are the business people. But you have to get out here. Ka̱n wi̱c ca dee kuany from nowhere. Ciɛ kuany Kiir, ciɛ kuany ŋu. Riek Machar kä jiɛl. What is the reason for ka̱n wi̱c for ba kuany ala governor? If you define this word, you cannot get it. Ɛ dhɔr mi go̱r kɛ ni ba ben destroy. Ɛ kum mi cuɔl ɛ IO. Because how come bi raan kuany kä ciɛ kuany kuäärä kä kuany kɛ jɛ kuɛ kä Makal? Ɛ di ni diɛn tekɛ ɣa̱c ɣöö ɛn te wi̱c mi bi Makal wä käp. Why we didn't see your move, guy, from that day? It's not because you want us to own and banɛ finish kä lɛnda. Because kun te ma nya ma ciɛ ba dee kä ma rɛy leni. Go̱o̱k kɛn gari nyɛ tiɛni ti nɛ mani tiɛn. Ci yɛn video ni cia kɛ wecni. We don't see you cut this line down. Tɛlɛ mi lɛ tiɛn ji̱ yɛn ji̱ IO mi nɛ lɛ mi lɛ tiɛn. We cannot support this nonsense. And mi ti yɛn tɔlɔ ji̱ kɛ wä kɛn gaat la gaat jiök bikɛ rɔ näk rɔ. No. Bi nɛ prevent by all means. Because cikɛ mi nyiey kärɔ. Cikɛ mi nyiey kärɔ. Ɔ dee lɔcdu tɛth pan. Hey, wut bɛ ca lɛl ca dee wä kuany wi̱i̱ yath wi̱i̱ yath kiɛ wi̱i̱ yath kiɛ whatever, he's a ŋa a ŋa. Who is he to begin with? Ma kuany na kä jɛ mɔ cɛ puɔt kä Juba jɛ te kä Juba wee na kuany raar. Tëëkɛ mi diɛ no. What did she bring? Nothing. Nonsense. Ani jɛ thuɔk nyari. Okay, cɛ gɔaa ala ji̱n amɛ bi ruacɛ bɛ muɔ̱ny ni cikɛ 5 minute ci tam lat cɛ ben. Okay, okay. Yeah. I'm serious. I think this topic. Kä li̱w ŋa̱t bä. Oh, nyaŋ luɔt tëëdi malɛ. Tell me, yeah. I think this topic a topic mi gɔaa. I know. Yeah, thank you. A topic mi gɔaa lɔŋ. Kɛ wut mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw, Doctor Gatluak Lɛw. Ca wi̱i̱ ni than wi̱i̱ yat. Ca wi̱i̱ a kɔŋ cuɔr an lɛ̈ɛ̈. Kä mëë cɛ lar kä Nuɔr community ni cikɛ nyiey kɛn ji̱ IO kɛ 11 years ka yiëë ka ja̱ŋ ka juɔyɛ kɛn. A mëë a cuël jiɛ ya kueŋ kä court ɛ di la Salva Kiir Mayardit ɛ ta mɔ yɛ cuɔrɛ mi yɔl ɛ rɛɛt Gatluak Col. A mi mɔ na rɛɛt. Kä yɛ mi latdɛ. Ɛ jɛ rɛɛt Gatluak Col ɛ wur cieŋ waŋ. A kuɛn, but jɛn kuɛn nɔn ni däman thuc nyiman. A cɔ cäŋ nyiman ni wur ya kɛy ŋuth. Wä kɛy ŋuth inan ɛ cɔ nyiman rɛɛt Gatluak Col. Kɛ rɛɛt Gatluak Col ciɛ jɛn ɛ juɔc Gatluak Lɛw wä 1992. A kɛn ɛ Riek Machar. Wee yɛ nɔ luäŋ ɛ rɔ pa̱ny tɛkɛ IO mi diw ben ni ji̱n kɛy ŋuth ji̱n Gatluak ji̱n Gatluak Lɛw bia jiɛn. Wee ya lar Gatluak Lɛw tɛ wi̱n ɛ wur ya lɛ. A kɛnɛ ka̱ŋ ma a kɛnɛ ka̱ŋ ma kanɛ. Kɛ jɛn Gatluak Lɛw da̱a̱ nya kueŋ ICC bɛ ta̱a̱ Dinka. Jɛn yɛ nya wuc kɛ ciöt ti nyuɔ̱ŋ ŋän, but ŋän raan Gatluak Lɛw. Kɛ Gatluak Lɛw cɛ gat ya ŋu yɛ na. Guɛ yɛn nɔ kɛn gua̱a̱r ɛ Gatluak Col ɛn cäkdɛ ni Nyaluak kiɛ liɛŋ ɛ kɛn. Ɛ Majur. Majur. Majur ram mi nääk ëëdan ɛ di la Gatluak Lɛw. Ciɛ nyiec mɛ Riɛk Macar. Ji̱ wä ko̱r. Ca keth wi̱c jɔɔk Riɛk Macar a kueŋ wi̱c Gatluak Lɛw kɛnɛ Ka̱ŋ Makanɛ. A kä jɛ nɔn kuan mi nyɔɔc cuɔth ɛ rɛɛt Gatluak Col latdɛ muc na wuɔ̱n ŋu latdɛ. Jɛn ŋu ŋucɛ. Di la rɛɛt Gatluak ca gat däman ca ko̱o̱t duël ɛ Salva Kiir kɛ jɛn ɛ bodyguard Salva Kiir 1992. Aŋa yɛ yɛn ɔ. Ciɛ wi̱c ɛ kuɛn ɛ Nyaluak Kiɛɛr mɔ muɔ yɔ̱ŋ mi yi la kɔn pieth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ pieth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. No, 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 nɛy ti yi la kɔn pieth ɛ kɛ nɛy ti tɔ wa ta̱nyɛ diɛl Nyaluak Kiɛɛr ni tɔ wa kɔn bɛ rot. No, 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 no. Yɛn ya jama mëë ya lar ɛ Gatluak Lɛw kɛnɛ wi̱i̱ ya di̱n ɛ ma ruac ɛ mɛ dulɔŋ. Mëë ya lar ɛ Gatluak Lɛw kɛnɛ di̱n ɛ ma ruac. Ɛmɛ gɔaa. Di law kɛy ŋuth, kɛy ŋuth, di law ŋu, di law kɛy ŋuth. Nyanduɔr. Yes. Nyanduɔr. Wä. Ai. Liŋ yɛn. Kanɛ thɛ. Kanɛ ŋä ran Gatluak Lɛw. Ai. Okay, thank you. Cɛ mi a bath. Thank you. Wuri yalɛ kɛy ŋuth thilɛ raay. Thilɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ jɛ rɛɛt Gatluak Col na rɔɔrɛ ni wuri ya kɛy ŋuth. Ɛ jɛn ɛ cɛ nyiman nɛ raan ni than wiat ŋän ka mi la raan ni than wiat from day one. Nyanduɔr bi kɛɛr puɔr. Nyanduɔr bi kɛɛr puɔr. No, no. Yɛn ya jama cuɔr ɛn ŋuɔ̱n kɔ min yuɔ ɛ tuk lɔr baaŋ kɛ kalam fari kap. Ɛ wä ruac din. Aŋu la kä yɔŋ mɛ lar kɛnɛ ji̱ kiɛn. Lar kɛnɛ ji̱ kiɛn, lar kɛnɛ bi bä moc kuëth. Ti ni na ciaŋ, ti ni ma kac mi nini. Aŋu lat ɛ dee ŋu lat nyin kun lat ɛ ta pa̱ny go̱rä bia gaa jiö bia na ta pa̱ny gaa jiö mɛ yi li̱w mɛ dan ti lɔw. Yɛn lat ji̱n lɔ wän luk kɛ mɛ. Yɛn kuɔrɛ duɔ lat nyin kun ɛ buɔth ɛ tɔ cɛ lat. Nyaluak Kiɛɛr wun nan luɔ̱ŋ inan. Ku la wi̱c cäth mi ti mi ŋäcɛ Nyanduɔr. Ɛ ji̱n ŋa̱r a nyi ruac. Ku la wi̱c cäth mi ti mi ŋäcɛ mi la kac kä ma yɛn cäth. Ana. Ciɛ liŋ. Wi̱c ɛn ɛ ti ruac kɛnɛ ruacdiɛn tekɛ kueth mi tekɛ ni. Ŋäc ɛ ra̱a̱c mɔ thuk kɛ ga̱a̱c jiök yi̱ thuk kui̱dan kɔn ji̱ kuɛ cieŋ. Puɔth ɛ du. Ku liɛl ni woc. Ji̱n nya piɛp ŋu lat i̱ ciɛ yɛn dɔk ji̱n. Ku liɛl ni Nyanduɔr. Yɛn ya gatdu deport kä Africa, gatdu ya deport. Yɛn ŋu lat i̱. Nyin wun ɛ buɔth yɛn dɔk tɔ. Yɛn dɔk mɛ li̱w ji̱ käny da pa̱ny ci li̱w kui̱dun yɛn dɔk. Kuɔrɛ la bia ŋuani buth Nyaluak Kiɛɛr bi takum yɔ̱ŋ bi takum ya gat i̱ dian naŋ kɛ wa̱i̱ ŋu lat i̱. Ya jama nɛ bɛ na nɔ. Gat ya Gatluak Lɛw. Gat ya Gatluak Lɛw cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kɛ nɔ. Brother, yeah, yeah. Yeah, Gatluak Lɛw, Gatluak Lɛw ciɛ mi dee kɔn wee yɛ rɛɛt Gatluak Col. Nɔ, cɛ dee mɛ lat. Mi lat rɛ kɛn jiëël ɛ ya luɔ̱ŋ ŋän ran Gatluak Lɛw. Gatluak Lɛw cɛ ja̱a̱ŋ i̱ tuan i̱ pi̱th yɛ kɛ nɔ. Okay, forget about Nyaluak. Thilɛ nya piɛp jɛ thee wei. Nya piɛp kɛ thee wei. Nyin kiɛn li̱w na cieŋ ɔ li̱w na kɛn dɔk ca thuɔ̱k ca lat. Mëë yi ram kɛl wee kuɛ ku kuɛ yi many kuɛ yɛ mɛk. Ëë ba i̱ bɛ cuɔ̱ŋ piny ɛ gat dämaar, gat dämaar ta wee nuɔ̱ɔ̱ri yi li̱w. Di la rɛɛt Gatluak Col, rɛɛt Gatluak Col ɛ buɔt i̱ ga̱a̱c Salva Kiir. A gatdɛ ya koc cieŋ kä Australia Salva Kiir kä jɛ kä jɛ nɔmɔ yɛ Gatluak Lɛw bi yi 250 yɛn nä yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱diɛn bi yi 250 nä. Kä di la Jinub Sudan. Ba ta pa̱ny mi ga̱a̱c jiök wä ko̱o̱r bikɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal ba kä ba diɛn wä yiɛc kɛn diaal. Ɛn ca 1000 ga̱a̱c jiök ya kɛn nä. Yɛ ta̱k gui̱diɛn. Kɛ ɣöö problem ni tiɛn ɛ nyieth ɛn ɔ cä gɔaa nuɔ̱ɔ̱ri kɛn lueek kɛ rɔ̱diɛn. Ɣän ɛ ŋä raan Riɛk Macar 100%. Gatluak Lɛw ɛ randa. Thilɛ ɣöö dee wur ya kɛc ŋuth dee bɛ kuany la governor. Jɛn Gatluak Lɛw dee kuany la governor raan go̱o̱rɛ ɛ ja̱a̱ŋ kɛ di la piny in kä ya wun ca ciöt ɛ jɛn ɛ thol ɛ tɛ̈ŋni. A muɔc ji̱ ciöt ti nyin ŋuan. In kun tɔ yiëë gɔw yuɔrɛ duɔ̱ɔ̱p buth nuɔ̱ɔ̱rɛ dunan kɔn diaal. Ta pa̱ny ŋäni independent nuɔ̱ɔ̱r bɛ käp one day puɔ̱n nɛ 100 years cia iŋac. Puɔthɛ diɛn kä thɛy wɛy. Gatluak Lɛw thilɛ thil raan ɣak ɣöö dee ciöt Gatluak Lɛw wä muc mention. A kɛc ŋuth kuany jɛ ni than wiat. Kä ni than wiat tɛɛk dhal ŋän ciɛ pat ni wan ciɛ ŋä raan ni than wiat. Gat ya rɛ kä rɛt Gatluak Col ɛ raan ni than wiat. Ŋän yɛ ka̱r raar kɛ yɛ jiö thin ni than wiat mi no̱o̱ŋɛ. Riɛk Macar mi wee li̱w kɛ thil ɛ dun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋän bä nuɔ̱ɔ̱r diaal bä kɛ cum bä jiö thil ram wä kä politic no more. Puɔthɛ diɛn. Thil ram bi wä kä politic. Nuɔ̱ɔ̱r community banɛ da̱a̱k rɛw bi nuɔ̱ɔ̱ri bi li̱w lap dɔŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri di li̱w mänɛ yi li̱w kɔr Ŋundɛŋ Buɔ̱ŋ. Jɛn thil achievement. Ci li̱w kɔɔr wut yal a ga̱a̱c ku thil achievement. Ci li̱w kɔɔr di la bäny thɔn kuɛn ɛ jɔk thil achievement. Ci, but an yi li̱w kɔɔr yɔm a ciɛr, ci yɔm a ciɛr in dɔk kä thi̱jiɛn. Yɛ kä kɛn dɔk ca yi a ya Nuɔri ya kɛ dueek kɛ kɛn. Nuɔri yaŋ bath kɛ bä. Ɛ kɔn Nuɔri kep. Yɛn nɔnɔ yɛ gɔaa, Nuɔr community, Nuɔr community. This topic gɔaa. Rɛɛt Gatluak Col, an ɛ thok dɔm mi wee ŋamɛ wut yal Gatluak Rɛw, ŋän ta̱a̱ thi̱n, ŋän ta̱a̱ thi̱n. Thok dɛ bɛ nyɔk ŋamnɛ. Yɛn nɛ jɛ ruac kɛ Keny Ŋuth, Keny Ŋuth ɛ niɛ wä rac bol. Di la mi than wä ya thilɛ rac wä dɛ na bɛ kuany kɛ ya na kuany ɛ riɛw ma ciɔl. Gat ya Gatluak Lɛw cɛ mi gɔaa yɛ lar. Ŋän ran Gatluak Lɛw 100% mi ya lar Gatluak Lɛw muɔc yɛ support. Yeah. Cɛ gɔaa nɔ, ɛ puɔth ɛ diɛt Nuɔri. Rɛɛt Gatluak Col thilɛ hak ɛ ɣöö dee wut ya Gatluak Lɛw, Gatluak Lɛw kɛnɛ ka̱ŋ ba Canada pa̱ny ɛ muɔɔth warning people in the world. Kɛ ji̱ wut ya luma kä ma kuec luath cɛ di lap 10 million pound. Yɛ cɛ yuɔr piny kɛnɛ wut ya Dina Maruac. Dina Maruac ram kɛl tu. Ɛn gat ya Gatluak Lɛw mɔ wee wä kä jiɛl. Ba wut ya Dina Maruac ba pick up. Yɛ kɛn yun bi ta̱a̱ Nuɔr ti diaal rual kɛ car ti yi lat. A plus mi. A plus mi nyar yi dha̱a̱r ji̱ ram kɛl tu. Kɛ ra hac mɛ yi a cuɔ̱ŋ kɛl Gatluak Lɛw ti ram bi Gatluak Lɛw nyɔm wä attack. Rɛɛt kä rɛɛt Gatluak jɛ stay away from kɔr Gatluak Lɛw. Ɛ däman. Ɛ däman. Yɛn iri nhɔn ɛ cɔ caŋ nyiman. Kä yɛn ɛ däman ɛ kumɛ diɛn. Yɛn raan diɛn ɛ cieŋ waŋ. Ya, ci di̱t ɛ duk ya caŋ ɛna kɔn diaal kɛ kɔn ka dhɔaar kɛɛl. Yɛn ti dhɔaar kɛɛl da̱a̱c nä yɛn, yɛ, ciɛ nɛn ɛ liaal li̱w na kɛ di la 2 day ago. Yɛ kɛn ji̱ käny ɛ kɛn ɛ bɛ kɛn kua ji̱ käny ɛ wä nä. Ji̱ kuɛ cieŋ na, ji̱ kuɛ cieŋ lɔw na kɛ lɔw. Yeah. Ɛn ŋän, yɛ, ay, ŋän wur yam a ker, bä diɛl kɛ ker. Ay, cɛ gɔaa, this topic is good. Kɛ thil wee nya, yɛ, di la Elizabeth Joseph, jɛ thil wee, jɛ guur yam a cɛ rɔ nya kuen, ti ji̱ ni da yakä. Yɛn nɔn ya la yuak ɛ king diɛn ɛ gat ruac cɛ king wun dɛŋ nɔn ya la yuak ŋu kuan inyɔ go̱o̱r ɛ kɛn kä wi̱i̱ yɛ kä yɛn diɛn rok. I̱ wi̱i̱ ba diɛn ŋak kumɛ kulɛ ya la yuak kɛ di la pelɛ diɛn. Ɛ kä wi̱i̱ ɛ rɛɛt Gatluak Col ɛ kä wi̱i̱. Di la Gatluak Lɛw bi nɛ yɛ gaŋ, Gatluak Lɛw bi nɛ yɛ protect thilɛ kɛ i̱ ŋun mɛ go̱o̱r nɛ yɛ. I think this topic, ya jama, amshi gidam, this is a good topic. Ŋän cieŋ ran gar yal Gatluak Lɛw, ŋän do, dhɔ ŋän ran Gatluak Lɛw. Kɛ di la yɔŋ a cɛr ya kuën tha duel ɛ da yak kɔmɔ. Ŋän ran diɛn dɔ. Diɛn dɔ. But kɛ iŋuth ɛ jɛ luc nɛ dhɔr yɛn kɛn cieŋ ŋän wal ni kɛ jɛ tɔy. Yɛn ɛ kä thiɛ yɛn ɛ yio̱o̱k yɛn ya cam. Puɔth ɛ jɛ. Rɛɛt Gatluak Col mi wɛ thuk dee wä nyɔk ŋam bia cɔl. Bä diɛl ɛ rɛɛt Gatluak Col. Ŋam kui̱c ɛ rɛɛt Gatluak Col. 1992 yɛn ɛ juic kɔn, yɛ kɔn ji̱ IO. Yɛn duŋ thi̱n ɛ Nyaluak Kiɛɛr cɛ di ɛ ben rɛy Nuɔr mɔn walɛ. Nɛ Nyaluak Kiɛɛr did a good job too. Ciekdɛ. Ciekdɛ mi naan ɛ jɛn kurɛ. Ay jɛn ɛ kamɛ luɔr. This topic ba rɛɛt Gatluak Col jɛ stay away. Ba ciötdɛ kɛn i̱ ciaŋ kɛ mi wee duer wä dui̱r bi diɛl kɛ jɛ bi nɛy bɛ ruac bi nɛy cuɔ̱ŋ cuɔ̱k ɛ puɔthɛdɛ. Ay ɣöö ca dee bɛ lɛl thilɛ raan cieŋ waŋ mi dee wä nyuur raar. Ëë Gatluak Lɛw, kɛ iŋuth cakɔ yɛ go̱o̱r, di la wi̱c muɔ̱ɔ̱n iŋa̱a̱diɛn. You have to take side all the time. Side tɛ thi̱n, you have to make side. Jɛn ma kä ma raan kɛ iŋuth. Ay jɛn tawal yɛ thuɔ̱k. Anyway, go̱r bi riɛk. Anyway, go̱r bi riɛk. Is that okay? A ji̱ ŋa? Ɛn ma leny ŋuany. Okay. Is that okay, bi riɛk? A riɛk. Okay. Anyway, I don't know how. But anyway, ɛ nyaŋ duɔl le wu ruac ɛ ŋu latdɛ. Ɛ kuɛl da ta̱a̱ cä muɔ̱ny ji̱ kɛ ŋa̱t kɛ pay. Oh, okay. Kɛ ɣöö bä jiɛn bä wä. Okay, ca bi nyin yala nyin nyaŋ duɔl, but bä ku duni bä la ma thin, like, mostly yɛn diɛl ŋa̱c yɛn luɔtdɛ mi däk rol ka jiök, yɛn ka jiök, okay? Ko ti la rɛ luk na la rɛ piny kɛ telephone tɔ dak wei kɛn. It like device. Okay. Mä nyaŋ dut bɛ ruac mɔ ti lɛ ti kɔn ko guri alɛ web. I'm not gonna talk about it because I yo ŋa cɛ din ŋani. Cɛ lɛ ni ŋuan before on mɛ dee nathɛr. Cɛ ji̱ a yo tɛnɛ di ji̱ wee a ji̱ a yo kä cikɛ ji̱ a yo. They within, they between. Ɛnyɛ dee rul ka jiök minɛ walɛ. Ko ɛŋu pɛl ŋän pɛl ŋän. But mi wä binɛ wä li̱w na thilɛ kɛ thi̱n. That's the problems. Okay? So duŋni bɛ di lat. This, at least I got a chance now to tell you exactly what I feel and how I feeling and how ni ki lat ɛ ɣöö ma liŋ wä la kueth na kueth na lɔr baŋ a kueth lɔr baŋ. Takɛ right ɣöö bä na mi la di mi ciɛ gua̱dɛ kä thim gua̱d naŋ nothing. Yes, of course, ba i̱ lat mi jiɛk. Ɛn tin wɛɛ ji̱ dɔ̱r mɛ luaŋ mɛ bi wi̱i̱ wä ben bɛ ruac ti kɔn lɛt ɛ kɔn ji̱ kɛ lɛt. Tëë luaŋ nɔŋ bi ruac. Ciɛn a go̱r bɛ, ciɛn a go̱r bi na ben kueth. Ala ji̱n a. Well, ŋa̱c ciɛ go̱r, yes, ka kueth bä, ka kueth lan ni jɛ. Ka kueth lan ni jɛ. But ɛ wä thuɔ̱k. Bɛ lar mɛn go̱r i̱ wä di lar kɛ kui̱ ruac nan ruac na jɔɔdɛ. Ala. Okay. Duŋ dhil mɛ palä. Yeah. Kɛn duŋ gat a rɛw, run ka jut a rɛw ti Gatluak Lɛw kɛnɛ Ranayo. Yes. Ŋan tak, yes. Thank you. You bring the, like, I almost try to lose it. So, Ranayo, mɛ a kuany Ranayo, la kuɔr Ayo. Kä wa ga, a ram mi wum mɔ ran, mɔ jɛn Ranayo. Kä ga kuɔr mɛ a kuany di Ayo. Jɛn bä is the problem. Ɛn jɛn kuɛt wee nyin mi kɛlɛ mi ɛn ka jiö bia ni run kɔn ka jiö mɔ jiök ɛ tɛrɔ. Ɛn tɛr yɛ liŋ mi di̱t ma ruac ni wä ruac. Ɛ gat mɔ cua bɛɛk ɛ cua bɛɛk. Wi̱c min jɛn kuany na di̱t ma ruac ni. Kɛn ɛn ka jiö ri ji̱ lɔr kɔn dak wi̱c ka jiö kɛn. Te ka mɔ ya ŋɛ ji̱ kumɛ ca ŋɛ nuɔr wee ca ŋɛ ŋani. Ma that's the problem. Ɛn tɛmɛ puɔ̱nydu ŋu kɛ ɣöö go̱o̱r ni ba puɔ̱ny. Puɔ̱nydu ɣöö yɛn biɛrɛ mä thi yɛn kumɛ guɔ̱rɛ biɛrɛ. Cuɔr na ŋɔ̱ wuɔk. Bi kɛ bi bɛ luäk nɛnɛ i̱ ci nɛy bä ruac. Yes. Ji̱n a la ɣöö kɛ mä thia kumɛ dun mä go̱o̱r mä thia kumɛ dun liŋ liŋ. Listen, ka wi̱c cor ruac ka wi̱c cor ruac. Lan mä lan ka wi̱c cor ruac. Lan mi tɛk kumɛ dun mɛ jäl jɛ mi go̱rɛ. Cuɔrɛ go̱rɛ in Nathɛr. Lat jɛ bia lat Junub Sudan. A ba liŋ. A tɛk kɛ ɣac ɣöö mi tɛk kä Nathɛr in tɛk. Ɛ kä yɛn ya kɛ yuɔr a ruac. Ɛnyɛ lat mɔ. Ci nyɛ lat mɔ. Ɛ ji̱n ya kɛ yuɔr a ruac. Ɛnyɛ lat mɔ. Nyɛ lulɛ ji̱n a dee luny jɔk. Nyɛ lul. Tɛri. Ɛ ci luny jɔk ani ɛ duŋ Maley. Maley cɛ rɔɔdɛ moc kɛ ciötdɛ mi dɔ̱diɛn. Ma ŋuɔ̱n ɛ wuɔr ruac ɛ ŋu. Ɛ wuɔr ɛ ciɛ wuɔr na ruac ɛ Maley ni ci ben. Ba Maley ca bä lɔk wä te lat ɛ cieŋ kɛ nɔk. Kä ma ŋuɔ̱n mɛ lɛl ɛ luny ni jɔk Maley jɔk kä ŋuɔ̱n te. Ca kä ca bä lɔk ɛn Maley. But dɔ̱ŋ bɛ guɔ wä. Okay, nyari kä. Ɛ wä cie nɔ kuci ko Maley thil mi thok mi dee bä lat gölä. Ala wä cɛ rɔ moc kɛ niɛm nɛ ma dɔ̱ŋ ko mi yɛ ben i̱ ciöt ɛ Maley cieŋ den nɔ. Ba cia bä lo̱k ɛ wä dee gäk ɛ kan ma lat ɛ kan ɛ liŋ. Okay, ɛ cɛ gɔaa. Ji̱ ram mi ci ŋa̱t i̱ Martha ci jiök i̱ ci ɔl mɔ ala ɣöö tuany na mɔ. Ɣän ci duɔth ɣän kɛ gua̱a̱m tɔt bä jiɛn bä. Nya nya ba raar bä lɔ nyɔk ben ko jɛŋ rɔɔdä kɛ rɔɔdä kuäyɛ. Okay, kä wi̱i̱ raar. Ala ji̱n Elizabeth cɛrɛ kɛ wä Martha cɛrɛ mɛ cɛ wä Martha ruac. Martha di tuany ma ciɛ kɛ raan ɔ. Jɛn bi kulɛ ben. Okay. Nyalul cɛ rɔɔd inyɔk ben. An cɛ gɔaa ci ben. Okay. Ala ŋɔ ciɛ mal. Okay, yeah, it's good. Bä ko nɛ nɛ ciɛ ikɔn da ko bä ruac. But go̱o̱rɛ ɣöö bä min lat ɛ bä liŋ. Ŋa̱c jɛ thil mi gɔaa mi dee bä lat, but kɛ ɣöö cɛ bä rɛc kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn. Cä ni rɛc go̱o̱rɛ ɣöö dee min lat ɛ dee bä liŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thil cɛ dee bä lat ni mi gɔaa bä. Kɛ ɣöö Maley thil mi gɔaa mi la kuɛn. Mi na cak ruac ɛn in thul kä rɛc kɛn diaal mäni ɛn col thiɛp bä wee duŋ kä ɣöö ca lar inɛnɛ tëëkɛ yiey dak mi dak ɣɔw kä ŋa̱t kä Adith kɛnɛ Dee Bum. Ɛ jɛn in bee ben took ni ɣöö kuäth kɛ dho̱l ɛmɛ ci raan dee ben kueth bi raan cɔl i̱ cieth kä bidio raar adiɛn di raan dee yɛ rɔ thiap a ram mi gua̱n bidio. Jɛn in kɔc bä lɔk kɛ jɛ in col thiap. Min an ciɛ ruac mi gɔaa. Ɣän puɔ̱nydɛ cieŋ tëë mi cä lo̱k ciëŋ dee wek kä bidio dee wa kueth ni na kä bidio cuɔth ni ŋa̱t. An tämɛ bɛ la duun nya lul bä gäk ram mi a Martha cɛ wee nööŋä cɛ tɛ cɛ i̱ bɛ lɔk cɛ go̱o̱r bikɛ di nyɔk ni purɛ rɔ kueth jäŋni. Lɛl a bä gäk nya lul bä wä lät kɛ bä jiɛn wä thɛrɛ. Kä cɛ tɛ din tɛm bidio. Nya lul ci poroth. A ɣän i̱ cɛ gua bidio dä ba gäk. Ci bänä tam mi bä wä lät kɛ jɛ. A la ruacdä ma latdä jɛn i̱ cia liŋ. Nya lul ɛn duɔ̱ɔ̱r ku poroth kä jɛ kä cɛ rɛ mi gɔaa ɛn tɛmɛ bidio. Tɛkɛ problem kä ji̱. Nya lul liŋ ya. Liŋ ji̱ dɛ ciɛ liŋ dɛ. A ci liŋ. Ka di ko te taran kɛ dee ni kiɛn dee ni America dee kɛn thin ni guɛ kɛ guam ani ci kɛn wä riöp kɛn. Ŋɛɛkɛ. Däkɛn kɔmɛ ni wän ni wän kɛn ɛ kɔn tini. Malɛ mi naan jɛn wä cɛ ben kɛ ciötdä diɛn ciötdä ni ko thil mi thuɔk mi dee mɛ bä lat. Malɛ mi la kunh ni ti kɔn la gaat ji̱ käc mi cikɛ wä lat kɛn ruacdiɛn. Ɛ kɛn ni nɛy diɛl a palkɛ mi ca wi̱i̱ wut cuali ŋu cuali di wut kuec Jubɛ mi naan mi cɛ kaŋ cuali di. Wi̱i̱ yɛt. Wi̱i̱ yɛt mi cɛ mi ɛ kɛny ŋuth cɛ kuany ba i̱ kual. Because dhɔr yɛn mali, I don't know, maybe bi ben kɛ a kan mi dɔ̱diɛn. Dhɔrun ni kɛ dhɔrun ni dɔk cɛ kɛ mac wäth ca mɛ yɔt ji̱ kum thi̱n, mac wäth ca mɛ yɔt yɛn. Kuany mac wäth wath, mac wäth kui̱ yɛn dɔ̱ŋ mi ŋäc yɛn wi̱i̱dun kuɛcɛ. Mac wäth cia mɛ yɔt yɛn dɔk, cia mɛ yɔt kumɛ. Mɛn yɛn a go̱r kɔ dhon ɛn kɔ kɛn bikɛ te cuŋä. Lot yɛn ŋu. Min da̱a̱ mɛ i̱ tuɔɔk kɔ yɛn dhɔrun i̱ tua̱a̱c ɛ taarä thilɛ yɛ riɛk kɛ kumɛ pat yɛn jiök rɔɔr kɛ kumɛ kä yɛn dhor kɔ kɛn i̱ kɛ tɛk cuŋä kɛ kumɛ lot yɛn ŋu. Ɛ yɛn pɛlun ca bi jek. Kɔ mi ca mi bɛl kɛ ni gat ma ca thin ca na dee wä bɛl kɛ ɣa̱c wä bia kɛ nɛn bikɛ cun kui̱c mɛ cun ni kɛ nhial cun ni kɛ piny. Ɛ jɛn the same community ɛ kɛn. Ni kɛ ɣöö ba i̱ ba ɣa̱c wä ben ba protect dhur nɛn ni kɔ kɛn kä thilɛ jɛ dhɔr yɛn wi̱c mi cɔal i̱ dɔk. Dee gua̱a̱n ɛmɔ dhɔrɛ ci ji̱ kɛ thuɔ̱k. Ci ŋa̱t i̱ wi̱i̱ yɛt cɛ dee wä yur kɛ ŋuth. Kɛ ŋuth, my friend before I thought he's a very good guy. But ɣöö ram mi dee ji̱n ku la dam mi dee ji̱ kuany wi̱i̱ carä. I̱ thil i̱ rɛk mi wi̱i̱ thi̱n. Kɛc mi ca kuany i̱ bɛ wä kä Makal, Makal ciɛ Nathɛr kä ciɛ Mandɛɛŋ. Kä ciɛ ɛn wɛ ɛ area ciɛ läŋ ɛmɔ. A wä kä Makal. Because the kui̱ny ŋuan in ɛmɔni. Yɛn i̱ yɛn rɔ kun min yiëë ji̱ yɔm mi lat kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ riɛk a ci tuɔɔk dhɔra. Nhɔk yɛn ɣöö gaat dhɔra bikɛ li̱w kä gaat dhɔrun gɔwkɛ. Ɛ dhɔrun ɛnɛ tɔ̱ ji̱ kɛ ta̱a̱rä. Mëë ɛ la̱rä ɛ cieŋädiɛn cu a i̱ wä dhɔrun cukɛ nyieny kɛ na. Ɛ cieŋ ɛ mac wäth ɛ ca yɛ kiɛ bo̱k ni na kɛ päm. Can you highlight it that day? Kiɛ yɛn kɛn kɔn ka jiök bi nɛy dɔk kä ɣöö bi nɛy stupid ni. Bi ka jiök kun rɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ ti wi̱i̱ ŋi̱ethiɛn ca kä ɣöö cɛ thil luɔt tin. That is what you guys want. Ci nɛy ɛ lo̱k. Kä muk yɛn kɛn gaat kɔ dɔ̱ kɔn ni cualɛ ɣa̱c ɣöö dɔ̱ kɔn kɛn youth kɔn ku yɛn lɛ believe in. Nɛy kɛ brainwash kɛn diaal. Diaal ji̱ nɛy kɛn gaat jiök tɔ̱tɔ̱ ni half gaat jiök half human being ji̱ ŋi̱thiɛn cɛ paŋ cin. That is the language you guys want. Because that is the language you guys looking for. Nyari ŋä an karɔ rial kä bä dunu an jɔc ni wi̱du. Ci jɔc. Ɛn ta̱a̱ bä jiɛn bä wä lät. Yeah. Jɛn ɛmɔ jɛn cia ben mi bä naan in ciɛ kɛ wuɔr mi raan jɛ ben mi jɛ rɔ wä nuŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn mi ji̱ wuɔr wä nuŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn ba jiök ni ɛ ram mɛ rɔ kä bi cuɔ̱ŋ mi ruac na kɛ puɔ̱ny kumä kä bi na ruac kɛ puɔ̱ny kumä kä. Ci na bi ruac kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ci kɛn bi ben. But bikɛ wä ben bikɛ rɔ ko̱r la kä kɔn ɔr gua̱a̱m bi bikɛ ben kueth kä nyin nɛy ti kɔ̱kiɛn kä dhɔrun dhɔrun ɛn a kɔn nyin thi̱n wi̱i̱ wä na nyin thi̱n ba ŋa̱c dhɔr yɔ̱ŋ ma ca̱r ɛn an gat dɔk ɛn an nyin lo̱kɛ kumä thi̱n. Mi cia kumɛ lo̱k dhɔrun kɛ dhor ŋa̱ni kuk yɛn kɛ tɔ ba kumɛ lo̱k dhɔr yɛn tɔni kɛ ŋa̱ni cia jɛ kɛ la dam lo̱k kun tɔni. You guys, we will deal with you too this time. Kä gaat kɔn in yɛn cia control bi nɛ ma yɛn control ourselves. Ɛn i̱ raan kumɛ a i̱ wä mi jɛn ba yi yuth ala duar guɔmɔ bi thilɛ luɔt ba bar bɛ wä. Nonsense. Jɛn a go̱o̱r yɛn ɣän cien a go̱o̱r kɔn nɛ bi na ben kueth i̱ kuɛ na rɛ jek i̱ dhɔrun i̱ däk yɛn yɛn kärɔɔkun däk nɛ kɔn kärɔɔk kä di kä däk yɛn. Gör ni ɣöö gɔaa ni ɣöö ba bɛ liŋ kɛn ni ɛ riet inan cɛ la nhak jɛ bɔ. Ko bi kɛn liŋ kɛn gaat gaa jiök. Ni dhɔrun ni däk yɛn yɛn kärɔɔkun anɛ kɔn liŋ i̱ tëëk mɛc wäth ti ca duec wi̱c mɛ nɛnɛ but ka liŋ ni jɔwdiɛn ni kɔk kɛ mɛc wäth bäk rɛy duak i̱ duec jɛ kä kumɛ. When you guys do that, then we will accept it. If you cannot do that, then don't come and involve kä our problem here. Mi ɛ duŋ kä ji̱ gat culi gat Gatluak ni cɛ ben guɔmɛ ca ciöt ɛ kɛk ba ciöt ɛ kɛk tomorrow because go̱n ɛ dhɔra bi nɛ clean. Kä nɛ lo̱ŋ IO kɛɛliw but ca IO ca bi ben no̱ŋ i̱ ba kumɛ i̱ ba governor ben kuany rɛy gaa jiök. Kä thilɛ jɛ kä Bentiu ka̱n governor IO kuany kä Bentiu, ka̱n governor IO kuany kä Pangak, ka̱n governor IO kuany rɛy Lɔɔkä. Kä nɛy di ŋäth dee yak tun kɛ very long time. What is wrong with you guys? Do you think we are dumb? This time we have to play the game that you guys want. Bi nɛy kɛ yak kɛ ŋuɔth gan kɔ di kɔn diaal. Ɛn raan IO ba lät kä mɛ go̱o̱r ɛmɔni. That is what you looking for. Cäŋ lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ wee mi gua bia ri̱ŋ kä kɔn nɔr gua mi bi yɛn a ben jak kä ɣöö nɛy di thɛl luɔt i̱ däk yɛn dhɔrun wä rɔ ma ley ŋuany cieŋ yi mac wä kä wac mac wä kä wac kä dɔk. Mi yɔr yɛn a government län yɛn nɛy. And then mi nɛy accept bi ko̱ yɛn i̱ cia ko̱r ŋok but mi känɛ tuɔk dhɔt dɔak. Ɛ bia ben a go̱r ni ɣöö i̱ dhɔr gaa jiök nan i̱ jɛn bia guɔ i̱ jɛn bia ŋa̱t kä mi i̱ jɛn guɔ bia ko̱r. Ci nɛy bi nhɔk. We will work on this. Ŋäc kɔn ci kɔn tok from the beginning and we know how it's going now too. Mi go̱r yɛn ɣöö ɛn ɛ raan bɛ dhɔr yɛn bɛ wi̱cdɛ bɛ rɛn guɔc, we will do it. Ca na bi ben ŋɔŋ nɛy ti te kä social media guamɛ lat kɛn i̱ guiy guamɛ i̱ kua nal ɛ jak ɣöö dhɔra kɔn gaa jiök kua nɛy kuɛth ɛ tut kɛw mɛ cäŋ ɛ dan ci kueth is a very good word kɛ jɛn la na lo̱c ni ɣä ti ŋuan. I̱ mɛ dan i̱ pɛl i̱ yɛn i̱ kɛ nhiam mi te mɛ cia te ni jɔk. Ɛ kɛn yɛn nɛy ti nhiam ti gɔ̱a̱r ki kɔn ba nɛy bä lɛl mɛn nɛy ti cäŋ ni grade 12 kä raan ti. Bɛ na bɛ ni jiök kɛ yɛn nɛy ti thil luɔt na ɣöö yɛn däk yɛn dhɔrun yɛn kärɔ. I̱ kɛ ɣöö dee nɛy palä ɣaac ɣöö dhɔr ama bäkɛ jɛ kiɛr ca bäkɛ duŋ ɣaac ɣöö malɛ. Dhɔr a bäkɛ jɛ kɛ duŋ ɣaac ɣöö. And we hate this name and I don't like it and I hate it. If that is what you guys want. Mɛn an mi ca bä lat ɛ di ci ben contribute in a good way. Kɔn kɛ kɔn gaat Nuɛrä. Dee ji̱ no̱o̱ŋ ci mi nyaari ŋä no̱o̱ŋ cɛ go̱r ɣöö bɛ jɔw liŋ. Banɛ jɔw ba liŋ wa mi wee liŋ yɛ bi wee liŋ yɛ wee guut. Kɛ mi ca liŋ ni go̱r. Mɛn an mɛn an ta liŋ bä. A cäŋ ni dee nyaari dee jɔw ni woc ma liŋ yɛ kän ni kɔn ruac. Ŋä jɛ bɛ kɛ duŋ wur. Kɛ ɣöö wuɔ̱ɔ̱r mi lar jɛ ŋän ta̱k kɛ ɣa̱c ɣöö tekɛ Gatluak Lɛw ɣöö i̱ ci cuŋ kɛ Gatluak Lɛw ɣöö jɛ ni yɛn diaal a ben yɛn dɔk ni yɛn ben kä ŋa̱t kä stage. I̱ kɛ ɣöö ruac wuɔ̱ɔ̱r. Ɛn ran tëëkɛ ruac ciɛ mi cia ben rɛc ca yɛ nööŋ thil ram mi ca nyarik jiök i̱ wocɛ. But ciɛ na bi ben kueth kɛ kueth mi kueth kɛ kua guic yɛn kä Gatluak kɛn yɛn nɛy ti da̱k kɛ cieŋ bä tu kɛ ɣöö ran mi kueth yɛ dhɔrun rek kɛ yɛn. How do you feel now? Cɛ gɔ̱a̱ny a lul. Thank you. Ci lɔc na tɛth. Bä gäk bä wä lät ti gua lat cɛ ban. Ci lɔcdä tɛth. Nya lul cɛ gua ci contribution mi di̱i̱t cɛ lat kä ŋa̱t. Ala dhɔran ŋa̱c jɛ ɣöö ci kɔn nin nyuurä kɛ ci kɔn nin kɛ jɛ nin kɔn nyuurä. Ɣän yɛn i̱ diaal tin cɛ ciöl kä video da. Dhɔl in tiɛn i̱ da̱a̱ rɛw tɔkɔn ci ruac kɛ nhiam. Dee yɛ la thank you gaat kä jɛ nin go̱o̱r ciaŋä. Min dɔ̱diɛn ji̱ ram mi ciɛ jakä ŋa̱t mɛ dämi ci ta̱a̱mdä cɛ kuɛ alɔ̱ŋ. Thara ci ta̱a̱mdä cɛ kuɛ a min dee lar. Ta̱a̱mdä cɛ kuɛ alɔ̱ŋ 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 thɛɛr Jɔ̱ɔ̱n. Ciɛn lo̱ŋ ni ɣöö dee bä riet kä duundä ɣän jian a walat ci ben a gualat kä ŋä dee ji̱ cɔl. Min dee lar. Yɛn dhɔl da̱a̱ rɛw tin tiɛn ti kɔn ti ci bi lɛn ti yɛ gaatkä. Thank you kɛ ruanyni tin cia kuɛn. Min dɔ̱diɛn dee yɛ lar thank you yɛn i̱ diaal ti ti guic ti. Min dɔ̱diɛn dee ŋun dee nyɔk a lar gat col ciɛ kumɛ nɛn i̱ ciötdä. I̱ ciɛn ciötdä bi ciɛn bi nyɔk a kek. Ci jiök a ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ lat ni mi gɔaa rɛy dhɔaaran ciɛn ciötdu ciɛn bi kɛk. Mɛn dɔ̱diɛn kɔn ji̱ thilɛ mi ci kɔn mi rum. Ni ɛmɛdan ɛ la na gak ka̱n ciötdu ka̱n mi kɛk. Mi tëëkɛ mi duer mi lat di mi dee dhɔaaran dee jɛ mɔc kɛ riɛk ciɛn kɛ ciötdu du ciɛn bi pal. Alɔŋ. Lat di ni mi gɔaa mi dee dhɔran dee jɛ luäk. Mi jiök i̱ ɛ ɣöö nɛnɛ ci ɣän ruacɛ kɛ wuni. Tin lɛ ni kɛ rɛy dhɔran ca ni linyɛ wuni. Dhɔran ni ni nyuur kɛ riɛkɛ ku ni bi lan tiɛɛr thi̱n lɛ ni kɛ tet kɔ kä lɛ ni kɛ thokda. Mi ɛ dhɔr mi cia jiäk ɣöö bia kɔak kɛ ɣa̱c ɣöö banɛ guic. Ɣa̱c ɣöö mi bɛ takä Nathɛr banɛ diɛl guic. Ko puɔ̱nydɛ ɣa̱c ɣöö ca nööŋ cieŋ i̱ bɛ ben däk ni dhɔr. Kɔn pua̱ny kɔn ca kɔn cɔl kɔn i̱ tin cɔal i̱ gaat jiök i̱ ɣa̱c ɣöö kiɛ gaat tin cɔal i̱ gaat duany. Mi dee dhɔr ben däk kɛ jɛ. Ji̱n la nhɔk i̱ ɣöö la ruac ji̱ kɛ gɛbel i̱ ciɛ mëë kɔ mëë ci duŋ kɛc ŋuth mëë ciɛ ben ciɛ kɔn lat i̱ Gatluak Lɛw mi lo̱k i̱ ɣöö bä kɛc ŋuth ben i̱ go̱o̱r ni ɣöö bä gaat jiök i̱ ciɛ läŋ i̱ kɛn ciɛ waŋ kɛɛc. Cɛ mi naŋ ciɛ läŋ thi̱n kɛn ciɛ waŋ kɛɛc. Kɛc ŋuth ɛ kɛc ŋuth mi jäl kɛ ɣa̱c ɣöö Gatluak Lɛw ɛ Gatluak Lɛw mi jäl kɛ ɣa̱c ɣöö Gatluak Lɛw tëë kɛ rac kɛ ɣöö wec ɛ wecdɛ. Nathɛr ɛ wecdɛ. Ciɛ rɛ mɛn te wut in cɔal i̱ man piny tëë kä Wulaŋ, Wulaŋ a dhɔrɛ. Kɛc ŋuth ka̱n a kuany kä Wulaŋ kä ka̱n a kuany kä Nathɛr. A Upper Nile ca kuany thi̱n mi te yɛn kɛ luaŋ yɛn ti diaal ti te ruac ti. Ponikiɛn Maley ɛn puɔ̱nydu ji̱n Gat Col. Kuany riey nhialu. Bia yɛn ɛ kɛc ŋuth du Makal. Bia wi̱c nyieny kä Makal. Bia ni ti bia kɛ lip alɔn. Ala wi̱c mɛ cɔal in dhɔr gaat jiök ca däk a ɣa̱c ɣöö. Mi cia jiäk yɛn gaat gaat jiök. Tin kɔn tin ci jiäk in ɣöö nɛnɛ i̱ bia dhɔran i̱ bia däk kɛ ɣa̱c ɣöö. Kɔn gaat gaat jiök tin kɔn ci nɛy bi nhɔk. Ci nɛy bi nhɔk ba dhɔr ba däk bi na rɔ̱diɛn däk kɛ duŋ ɣa̱c ɣöö ci nɛy bi nhɔk. Mi wä kɔn jiäk ni jɛ kɛn gaat bi kɔn ruac kɛ kɛ. Tëë tha̱a̱ŋ gaat ti ci ŋɔ̱a̱ŋ ɛn tɛmɛ kɛ jɛ ni puɔ̱ny ciötdä mi cɔal i̱ ɣa̱c ɣöö ci kɛn go̱r i̱ liɛŋdɛ kɛn gaat tin kɔn ti li̱w. But tin kɔn tin te gua̱thikiɛn i̱ cikɛ wä nyuuth tin ca rɔ̱diɛn wä tɔ̱w. Bi ben nɛn raan bɛ ben päär raar kɛ bidio dɛ i̱ ɣa̱c ɣöö. Ɣa̱c ɣöö banɛ diɛl guɛc. Banɛ diɛl guɛc kä Nathɛr. Päär i̱ ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n ciek in cɔal i̱ Col Thiɛp. Yɛn ɛ Maley. Mi ɛ ɣöö cɛ wut ɛn cɔal i̱ Yiey Dak i̱ cɛ kɛk. Ko pua̱nykun yɛn ji̱ dhɔaar in cɔal i̱ ji̱ dhɔaar Riɛk Macar yɛn ɛ tɔ̱ jɛ dhɔrun cäŋ ɛ mac mi wɛɛ ta̱w ca liŋ thi̱n. Mi ca wee kɛk raan bia leny kä ŋa̱t bia leny kä mi diee ran ciɛ muɔr muɔr yɛ mɛn bi ben kueth ji̱n ciek cɔal i̱ Col Thiɛp ni ɛn ji̱n dee rɔ luɔth cäŋ ci gat anan cɔal i̱ wuɔr cäŋ ci mi jiɛk la dee lueek ciɛ mi lueek jɛ ɣän guan bidio kɛ ɣän ciɛ na nhɔakä bi na kueth kä bidio dɔ. Mi la na rɔ̱diɛn ɛ luth. Di cäŋ ɛ ɣän cɛ wä kä bidio du cäŋ ci raan ɛ kuɛth dee ben ɣän raar ciɛ raan dee kuɛth. Ni ɛn ɣöö bi ben kueth kä bidio dä. The same thing Maley. Ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ji̱ Nathɛr ɣöö bi ni jiök dhɔra däk ni kɛ kui̱ny ŋɔak ni da. Kɛ ɣöö ji̱n ni kɔɔr Riɛk Macar mi thim mi lel ni. Mɛmɛ cɛ gaat kɛ cɛ kɛ ben wuɔth piny today. Thɛɛr a ɣän ciɛ lo̱ŋ i̱ ciötdu. Thithɛr ɣän ta̱a̱m dee cɛ kuɛ ɣän jiɛn a wa lät ala ci ta̱a̱m dee cɛ kuɛ. Go̱r ni ɣöö bidio dee bä guuk. Ɣän lar ni jɛ yɛ ɛn ɣöö dhɔra. Ci nɛ la this time gaat kɔ ci kɛn bia dee Riɛk Macar tɔ. Ko la ram ma nɛɛnɛ mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaara ba rɔ jiɛ cuɔ̱ŋ nɛ. Bi bä ruac thi̱n kä gaat dho̱r tin kɔ̱ŋ jäl kɛ ni ciaŋ thilɛ mi lat kɛ kɛ kɛ. Banɛ guic kɛ ɣöö gaat kɔ ka̱n kɛ turuɛn. Thilɛ mäc ti ca nööŋ kɛ Riɛk Macar ka̱n kɛ jakä dee Riɛk Macar dhɔra. This time cɛ bia dhɔr Riɛk Macar. Ɛn kumɛ South Sudan loc ni diaal thi̱n ɔ mi loc ni kɔn thi̱n banɛ loc thi̱n. Kä la ni yɛ bi ni nyuur dhɔra mi naan kɛ nyuura bi ni nyuur kɛ nyuura mi thil Riɛk Macar kä thil ŋuŋu thil kumɛ South Sudan mi te thi̱n. Gaat kɔ ka li̱w ni kä rɔ bi ji̱th kɛm nuɔ̱ɔ̱ri diaal ka an tɔ̱ɔ̱cä i̱ yɔ ci riɛk tuɔɔk dhɔra ba buɔl kɛ diaal ben puɔ̱t ni diaal ci ni yɛ go̱o̱r this time. But Kuoth cɛ nɛy luäk pan kä jɛ thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaara. Mɛn dee la̱r i̱ brother Kɛc Ŋuth. Mi ci cak cop jɔk kiɛɛr ciɛ läŋ kä ci mi thuɔ̱k mi gɔaa ni jɛn ciɛ la̱t kä ɣöö ci jiɛɛn malä thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Raan mi go̱o̱r ɣöö nɛn ɛ bia kuäär, kuäär cia mac kɛ buɔ̱m. Ni ɛn ji̱n gat mi gɔaa mi dee mi gɔaa dee riɛ jek rɛy dhɔaaran. But ci raan ɛ go̱o̱r bi credit du. Kuäär mi jiäk ciɛ dee wä pär kɛ mi no̱o̱ŋ yɛ rɛy tɛkädu. Dee riɛ go̱o̱r ciɛ ŋɛ pandi yɛ ɣer ciɛ dho̱l ciɛ waŋ ɛ ciɛ lo̱k ɛn ɣöö kuany kɛ jɛ kuany jɛ gua̱a̱k Gatluak Lɛw kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c bi rual bɛ ben cäŋ cɛ lar ni ɣöö. Ni ɛn ji̱n kuay ilɛ kuany ilɛ duŋ ukä. Ɛ wi̱ni bi kulɛ wä la̱t ɔ. Kä kɛ bɛ nɔ la kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ ŋɔak bɛ kä la̱t. Kulɛ la̱t ni ŋu. Thilɛ wec lɛ ni biëël. Thilɛ yio̱w ti lɛ ni käp. Go̱o̱r ni rual ciɛ mɔ rual na ko̱o̱r mɔ. Kä ji̱n gat mi gɔaa. Rɛy tëëkädu mi ti thi̱n. Mi ci wä, a ci wä nyuur. Jɔk kiɛt ciɛ läŋ ci wä thi̱n a pa̱a̱ny. But cieŋni kɛ ta̱a̱du mɔ ci jiäk ɔ bi cieŋ kɛ jɛ. Cu rual cu ɛ nööŋ rɛy dhɔaaran, a gaat dhɔaaran ci rɔɔdiɛn nɛk guɔcnɛ ni duŋ jiäŋä. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r ja̱a̱n mi bia tɛr yɛn ciɛ läŋ thilɛ ciɛ waŋ kɛɛc thi̱n, kä thilɛ ko̱r jiäŋä mi ba tɛr ciɛ waŋ kɛɛc thilɛ ciɛ läŋ thi̱n. Cua rɛɛ nhɔk ɛ ba yɛ bi nööŋ riɛk ɛ ji̱ dho̱r ti kɔ̱kiɛn. Ni ɛn ɣöö nɛnɛ puɔ̱c kɛ ni ji̱ kɛ tet wi̱i̱ yɛt wa jiäk kɛ tet i̱ ba yi kuany. Cu riɛp ɛ nhɔk i̱ yiɛth ala ɣöö kua ilɛ ben jiäc thäc cɛ gat döök gɔak ba credit du ben ŋa̱r ŋa̱r. Ciɛ ma ruac na kɛ ciötdu mɔ. But yɛn ti diaal ɛ ti Puɔt Buɔl i̱ Dɛŋ Nyaŋ tin wur kɔr ɣac ɣöö mi banɛ jiäk banɛ la̱a̱t banɛ la̱a̱t ɛmɛn tuɔɔk cieŋ thɔŋ mi dhɔran kä Nathɛr. Gaat cikɛ gaat ɣac ɣöö kɛ gaat i̱ dap kɛ ji̱kiɛn. Ni ɛn Gatluak Lɛw mɛ jäl nɛy kɔɔrɛ, jäl nɛy kɔɔrɛ kɛ ɣöö jäl ɛ gaat tɔ̱ kɛɛl. Ɛ mi cuŋ ɛ la raan ɣac ɣöö thimɛ dee nɛy mat kɛ jɛ, but mat dhɔr in cɔal ɛ Nathɛr mat ɛ nɛy. Mi tëë ram ci jiäk bɛ kɔak ɛ Nathɛr ci nɛy bi nhök ɛ. Pa̱r ɛ ɣöö ji̱n gat col yiëë dee jiök ruacɛ kɛ wuni dap kɛ män kä wuni lät kɛ nɛy kä. Tiɛn dhɔr Nathɛr kɛ kɔn lät ɛ kä tɔ̱. Ci nɛy bi ben luɔk ni ruac wi̱c ca rɔ da̱a̱y da̱a̱y. Ɛ mi ji̱n i̱ jɛn ɛ bi kɔn nöŋ problem. Bi raar kɛ video ɛn ni thiɛŋ ɛ nhɔk i̱ bi la̱r ɛmɛ bä luɔc. Kä ciɛ go̱rä ban biɛt ban biɛt. Mi cia na ɣa̱ law kä Nathɛr yɛ ma yɛ lep ɣööŋ a pay ma ley ŋuany na ben kuɔth a tiath nɛnɛ te Nathɛr mi däk nɛy tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci nɛy däk ɣöö ci nɛy wä kɔɔr Riɛk Macar. You're right. A kua liŋ ɛ kɛn gaat Nathɛr. Kɛ nɛɛkiɛn in guur kɛn kɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ la ka guuri kä ba i̱ ben kuɛth ɛ kɛn. But we will see. Ram in bi duɔth thi̱n ɛ Nathɛr. Bi nɛ yɛ yiɛc ɛ Nathɛr a kɛ jɛn yiɛɛr ɛ ben mɛ bakɔ yiɛc thilɛ ɣac ɣöö mi duɔth. Bi nyuur gat mi cɔal gat Nathɛr mi ca dap kä Nathɛr. Thilɛ gat dhɔaar mi dɔ̱ŋ mi bä thi̱n. Bi nɛ yɛ la̱t kɛ ɛ min wɛy. Ni ɛn dhɔl mi wä ni lar kɛ thilɛ gat dhɔaar mi käny in dhɔr ɛn dan thilɛ ram bi käny. Kä Nathɛr thilɛ ram bi ben mi biɛ rɛɛt. Bä video dä gäk bia te mal yɛn diaal. Ani jɛn bye bye.